Já, góða kvöldið og velkomin á Frelsi TV í djúpköfun pælarana. Afsakið örtröðuna við heimabankan, það eru svo margir sem voru að kaupa miða. Það var smá svona Black Friday örtröð og enginn hafi tróðist undir. Og bara gaman að loksins að ná aftur í gang köfun á græjunum. En hingaði mættur Guðjón Reynberg. Þú ert að fara að búa til intro. Já, ég á nú eitt gott á Kathy and Newman sjó, sko. Já, það er mjög fínt. Það er það besta sem Harmageddon bræður hafa gert. Já, hugsanlega. Come on! Já, þú heldur upp á það. Ég held ekki upp á það og þeir ekki upp á mig. Ég held að þetta sé nú engin ástarþrýningar, sko. Nei, ég líka segi bara svona. Er þetta ekki bara business? Jú, er það ekki. Það verðast vera ótrúlega margir sem hafa áhuga á rausun í mér hjá þeim. Já, en þetta hefur líka komið mjög út. Ég er aðeins svona fylgt í myndaðinni og vonandi skemmir það ekki. Góða lagi. En náður að hlusta á allt liveið í gær, eða? Já. Já, ekki alveg fyrstu mínúturnar, svo gleymdi ég gleymdi svo sem ekkert að tekka það, ég hef bara ekkert haft tími í það. Nei. Þú varst aðeins byrjaður þegar ég kom á hana. Já, ég byrjaði bara á því að móðga alla sem ég hafði gleymt að móðga. Ég var náttúrulega ekki sáttur við að þarna voru einhverju plebbar á musterisbarnum að reyna að ná Íslandsmeistaratitli í móðgunum. Já, hefur býtt aðeins hérna náið býtt aðeins? Já. Mér sýnist þurfa að setja klíma og fór þetta allt í eyrun á þér. Já, allt í lagi. Ég er ekki að þér. Maður er svo aðeins svo kæruleg, sko. Þá þurrkaði hans að glera hún hjá mér í leiðinni, það var alveg komin tíma á það. Fyrir ekki að ég fattaði ekki að þú ert náttúrulega með þetta í eyrunum, sko. Þetta var ekkert það. Það skánaði aðeins myndin, hún var svo óskilin. Já. Maður er náttúrulega reykandi yfir þess alltaf. Heyrðu, hvað segirðu? Já, live var bara fínt hjá þér ekki. Þú skammaðir þjóðina svolítið. Já. Ekki veit ég það. Ég var náttúrulega ekki sáttur að menn reyna að ná Íslandsmetinu í að vera móðgari, sko. Já. Ég átti þarna nokkra hópa eftir að móðga. En þetta menn þurfa alltaf bara að gera þetta áður en þeir fara í pólitík, sko. Þeir bara móðga alla hópa, þeir fá svona lista yfir alla viðkvæma hópa landsins, þeir bara móðga á alla í byrjun, sko. Og svo bara runga þeir sér opinberlega fyrir fram að myndavélina og svo sofa þeir hjá konu, svo sofa þeir hjá kalli og smyrja sig með smjöri og þá eru þeir bara teflon húðaðir, sko. Já. Þú veist, þá bara, þeir þurfa þá að vakna upp með lifandi kalli eða döðri konu, eða ekki? Var það ekki? Bara byrja á þessu og þá er þetta bara, þú veist, hvað er þetta að negla þig fyrir það? Það var að móðga fatla, já, það er búin að vera að gera það í mörg ár, þú veist, come on. Já, þeir töluðu við stílum hana Freyju. Þeir býta þess að ég ætla að slökka þetta ljós þetta bara. Það er svo langt síðan við höfum kafað, maður kann þetta ekki lengur, sko. Þetta er skárra svona. Ég er bara, þetta hefur engin áhrif á mig. Nei, ég er að hugsa, sko, maður er náttúrulega svo meðvitaður það hvað fólk er viðkvæmt. Hvaða fólk er það? Þeir sem eru ekki að hlusta á Frelsi TV. Allir íslendingar, ekki íslenskir. Já. En það er gaman tímastampin á stimpillin á vídeóinu, sko. Ég held að NATO sé að messa í hausnum á mér, sko. Hvað var með tímastimpillin? Liveið í gær var wait for it 3 tímar, 33 mínútur og 36 sekúndur. Ég átti tímabili fyrr og hitti fyrir það sem ég skoðaði oft
hvað vídeóin mín voru löng og sagði, hvað merkir þessi tala? Og þá segir ég, Guðmund, þú ert komin aðeins yfir strikið núna. Já. En það var svo merkilegt, ég bara datt alveg úr sófanum, sko, og á mjúkt teppið. Þegar ég, þú talaður að þetta væri þeir sjálfur sem væri bara með í sæjoppinu, sko. Ég var alveg búin að hugsa. Já, ég heyrði þú myndist á það í live-inu í gær og ég sagði, já, er þetta ekki einmitt eitt af því fyrsta sem okkur dettur í hugst? Þú segir við sjáum svona. Já, maður reyndar, þetta er sko nýr level, sko. Áður fór maður ekki alveg svona langt. En þetta er svona þegar maður búin að brjóta upp samsærið, sko. Þá er þetta svona eitt enn, sko. Til þess að exa við í templateið, sko. Já, nú hef ég ekki hlust á upptökuna og ég ætla mér ekki að gera það. Það er svona bara prinsipmáli á hvað að gera það ekki. Út af því hvernig ég er búin að vera að tala um þetta og fannst mér svona ekki viðeigandi að fara að hlusta á þetta. Þetta er langar með að hlusta á það. Já, ég nenni alltaf þetta uppi, sko. Það er gaman að sjá hvort að einhverjum muni leka upptökunni frá því í gær til DFF og Stundarinnar og Kvennablaðsins. Live-inu frá í gær meina. Já. Nýrleiki á YouTube. Já, þú voru örglega heyrt af því þú örglega tekið eftir því ég var að tala um daginn. Þú veist, það kemur í fréttum að einhver skrifar eitthvað á Facebook en það kemur ekki í fréttum að Guðjón Hreimberg sagði að íslenskar hjúkur væru unnvörpum að drepa fólk á spítalunum. Já. Þú veist, þessi veröld hefur ekkert neinn tengsl við veruleikann lengur. Nei, og vændiskonur vilja núna vera kallaðar rungtæknar. Sástu það eitthvað staðar? Ég skrifaði það sjálfur. Já, ok. Og ekki lífur Axel? Aldrei. Nema þegar hann segir ósatt, þá. Já, en þá lífur hann því, sko. Já. Allt sem þér sagt er lygi og það er fyrir vikið, þetta er náttúrulega líka lygi. Lygi er hóks, sko. En ég tók eftir því að eru sameiginlegur vinur okkar biður að heilsa þér. Já, hver er það? Hann er tæknimaður ákveðin útvarpsstöð. Nefni engin nöfn. Já, einmitt. Ég veit hver það er og ég spyr að heilsa tilbaka eins og allir vita þá er ekkert hjá mér persónulegt. Nei, Guðmund góður, hann er aðdáandi þinn nummer 1 þá því sem ég best veit. Á eftir öllum hinum aðdáandunum, sko. En hann er svo eini af aðdáandunum sem ég tek eitthvað marka, sko. Létt spaug. Ég er í einhverju svona skapi í dag. En hvað með sagfræðinginn sem hann er að stilla takkana fyrir? Hvað segir hann? Ég hef ekkert heyrt í honum, sko. Við erum ekki Facebook-vinir. Það er nú bara mér að kenna. Já, Nei, ég Mér skilst að Markus er hættur með morgunþáttinn, ég hef ekkert verið að hlusta sögu undanfarið. Nei. Og ekki neitt sérstaklega ástæði, ég er ekkert að hlusta á neitt. Ég kemst ekkert yfir að hlusta nema á mig og þig, sko. Kemst ekkert yfir meira. Það er nú bara 6 klukkutímar á dag, sko. Og versli í matinn og fór út með hundana. Já, og bladra á YouTube. Ég stundum stend ég með því, ég verð að viðurkenna það, ég held ég að mér sagt það í nýlegu vídeo og stundum sest maður með YouTube og maður langar að hlusta á eitthvað áhugavert og það er ekki til, svo maður bara að býra það til. Já, það er búið að eyða öllu sem er að þenni. Ég er að fatta það núna að sko, ef þú vilt finna eitthvað þá ferðu núna á alternative radio stations á netinu og podcastinu. Það er, YouTube er dautt. Já, það er reyndar sko... Ég er með allavega eru mínar subscription alveg ágættar sko. Já, þú veist það er alveg eitthvað þarna, en þú veist, þetta er náttúrulega bara mín tilfinning. Mér finnst YouTube verið orðið svo sterilsera, það er bara dautt. Ég finn ekki lengur þetta áhugaverða efni sem að kemur mann í stuð og fær mann virkilega til að pæla og fær mann svona aðeins til að hugsa málið og fær mann kannski til þess að grúska eða hvort einhverju fleiri hafa sagt eitthvað svipað eða skrifað eitthvað svipað og
það enginn sem segir neitt lengur sko, sem að færi mann aðeins til að sjokkarast smá. Ég meina, við erum að sjokkarast undir fólk að því við erum svo vanar að fara hraustlega út fyrir rammann. Við þurfum líka stundum að hitta á einhverja gaura sem að hafa líka gert eins og við. Þú veist, eins og hann gaur þarna með siktið á hausnum. Mér finnst hann mjög hressilegur stundum. Sko. Hann frábær, sko. Það var bara, ég fann einhvern á YouTube sem mín að hlusta á. Svo deildi ég þessu og segi, ég þóra að veðja Axel verður ánægður núna. Hann svona 6-7 þáttagaur, sko. Eftir það maður bara, ok, þetta orðið ágætt. Já, það já. Hann líka svolítið, hann svona þokkalegur, sko. Já, hann ekkert með ljósin, sko, en hann svolítið mikið ennþá að jafna sig á reiðinni út af Twitter og hann svolítið upptekinn af því að hann Trump-maður. Já. Og hann trúir því að það sem Bandaríkin að gera í Líbíu og í Sýrlandi sé bara A-OK. Já. Það alltaf að hlusta á hann svona 4-5. Þættir, sko. Þetta eins og með Lionel Nation, ég hef alveg gaman á honum, en þegar ég búin að hlusta á 10-12 þætti með honum í sumar og vor, og fyrir það svona tekkaði á einum þætti kannski einu sinni í mánuði núna. Já, ég tók hann reyndar inn hjá mér aftur því að hann hefur aðeins breyst, sko. Já, ég hef ekkert verið að horfa á hann núna síðan í ágúst-september. Það eru töluvert ásum sem ég horfi alltaf á sem eru juicy bara all the time, eins og X22. Hefur þú hlustað á hana eða? Nei. Hún alveg meira áttar góð, sko. Eða sérst, hann tekur viðtöl við alveg rosa gaura, sko. Já. Og þar var ég að hlusta einmitt áðan að þeir eru að segja, sko, að þessar handtökur, eða þetta purge, þurfa að gerast núna í desember og síðasta lagi fyrstu vikuna í janúar. Eftir það bara lokast glugginn, sko. Akkur eru það að segja það? Það eru bara ákveðnar ástæður, sko. Pólitískar og alls konar. Þetta það stórt, sko, viðbröðin verða svo sterk, sko, þegar þú farið að sópa upp Obama og Clinton og öllu þessu pakki, sko. Ímyndaði þegar þetta fólk bara komið í military tribunal, sko. Já. Og það og svo þá fæði maður að velta fyrir sig, sko, samsæringun sem snýr alltaf í blaðinu, sko. Þetta klassið sem að menn vilja, sko. Stríðið á milli Sameinuðu þjóðanna og þjóðfélagana, sko. Já. Og og núna Trump búinn að vera að segja, sko, undanfarna mánuði, vandamálið ekkert efnahagslega í Bandaríkjunum, vandamálið Seðlabankinn. Alveg sama hvað ég geri, Seðlabankinn vinnur á móti því með vöxtunum, sko, alveg leið. Já. Og það sama á Íslandi náttúrulega. Leið og eitthvað gert, sko, fyrir fólki eða eitthvað, þá bara Seðlabankinn eyðir því strax, sko. Já. Eða eins og þegar hann varaði við þarna verkföllum í fyrra og hittu við og hótaði því að handstýra samfélaginu, taka það bara heili yfir. Já. En Nei, þú? Nei, bara þú veist, það var engin fúll yfir því. Nei, en málið sko að þeir hafa opererað og það reyndar eitthvað sem ég bara að opnast fyrir mig núna. Eftir þannig að þar síðasta útvarpsþátt með Harmageddon, sko. Þegar að... Ég hlustaði ekki að þann þátt. Ég var alltaf eftir að gera það. Ég var að leita á honum þegar hún gerði síðasta þátt. Svo fann hann ekki linknum. Ég er búinn að vera eitthvað svo busy í naflaskoðun undanfarið. Ég held að sé eini Harmageddon þátturinn sem ég hef ekki hlustaði. Sorry. Það þarf einhver að taka riggið úr naflanum, sko. Já, nei, ég horfði á hann og ég sagði, ég ætla að horfa á þennan. Svo liði ykkur í 2-3 dagar og ég var eitthvað busy, en ég haldi á hann. Ég voru að leita á hann og svo fann ég hann ekki. Nei, ég var að segja við á að, sko, að Clinton-mafían yrði sennilega handtekinn mjög fljótlega, sko. Og þá byrjuðu þeir bara, hvað minnur þetta, handtekinn? Og svo sagði ég, þessi globalistar verða bara handteknir flestir núna mjög fljótlega.
og þá byrjuðu þeir að segja, já, það brot á öllum prósessum og stjórnarskránni og jari, sko. Og það fór ég að hugsa svolítið lögfræðina í því, sko. Og það eftir því tekið að Kavanaugh, hann var spurður sérstaklega, eiginlega eini dómarinn sem hefur verið spurður, hver þín skoðun á military tribunal, sko. Og og hann segi, já, það og svo vísaði hann í eitthvað mál, sagði það ekkert vandamál með það, gagnvart stjórnarskránni. Og þá þetta fólk, og þetta mjög athyglisvert fyrir Íslendinga líka, sko, að þessar kanamellur og Brussels hórur sem í raun agentar fyrir erlend öfl, eins og Sameinuðu þjóðanna og BIS í Basel og alla þessa, sko, að þeir geta í raun ekki borið við stjórnarskrávarinn réttindi. Af því að þeir skýrgreindir sem enemy combatants og falla undir njósnalöggjöfina, sko. Og það sama gildir íslensku valdstjórnina. Þeir geta ekki borið við fyrir sig varnar ákvæði íslenska réttarkerfisins til dæmis. Fyrir það stendur allt saman bara á engu, sko. Fyrsta lagi full sannað í dag að allar kosningar falsaðar og stýrt af erlendum öflum og þá þessum sömu aðilum sem í raun landráðamenn, sko, eða landráða fólk. Og ef sko, þau ætla að halda einhvern útlenskan passa sem segir stikk frí gagnvart lögum landsins, en síðan ætla að nota lög landsins til þess að verja sig, það virkar ekki. Og það þetta sem að þeir að ræða þarna í Bandaríkjunum, sko. Og þessna spurðu þeir þennan hæstaréttardómara, hver þín skoðun á military tribunal? Og hann sagði, já, það bara eins og það allt í lagi að nota það. Það allt í lagi í þessum tilfelli. Og svo vísaði hann í prófmál. Og og það það sem að gerast, sko. Að þjóðríkin að taka yfirhöndina yfir þessari alþjóðamafíu, sko. Og þá spurning hvað alþjóðamafían á mikið púður, sko. Hver þín skoðun á því? Ég held að þjóðríkin séu ekki að fara að taka alþjóðamafíuna yfir. Ekki að taka hann yfir, heldur að slátra henni, sko? Ég held að það sé ekki að vera gerast. Nei. Ég hins vegar sé að það átök, sko, innan, hvernig ég að segja, ef þú skoðar hinn vestrænu ríki, þessi vestrænu ríki sem að fólk yfirleitt talar ef þú ert ekki inn í IMF, / Rothschild, þá verður þér slátrað og þú tekin yfir. Þetta svona þessi algenga samsæðiskenning sem ég hef ekki alveg fullkomlega kvittað fyrir. Ég sé hins vegar alveg hvað áttir við þegar ég horfi á þjóðríki, sem ekki með í Pentagon-mafíunni. Þegar ég segi ég kvitt ekki alveg fyrir þá yfir þetta, ég horfi meira á Pentagon heldur en endilega á IMF eða Rothschild eða eitthvað slíkt, sjálfur. Og ég held að nefnilega þessi samsæðiskenning Seðlabankana sé aðeins ofureinföld, en ég sé alveg hún virkar, ég ekki að segja hún sé röng. Ég horfi aðeins meira kannski á annan blæ á litnum, þú veist. Þegar ég horfi á þetta módel, það að segja módel þjóðríkja sem í eins konar samsteypu, það skiptir milli hans einhver máli hvort þjóðríkið með í NATO. Japan ekkert í NATO, en Japan undir Pentagon og hlýðir Pentagon. Alveg eins með Tævan, Spánn í NATO, já, og Frakkland í NATO, en það í samsteypunni. En það eru fleiri lönd sem í samsteypunni sem ekkert endilega í NATO. Ég held að Írland sé ekki komið inn í NATO.
það var allan utan við NATO. En það inn í samsteypunni. Það það líklega það Evrópuríki sem mest undir Bandaríkjunum í dag. Og þegar ég horfi semst á geopólitík sjálfur, þegar ég horfi meira á blokkina, samsteypuna, þá sé ég ekkert svo mikið mun á því sem að Alex Jones og þið kallir globalista. Það sem var hérna áður talað sem multinationals. Ég sé multinationals sem bara svona einn arm á þessari samsteypu. Þessi samsteypa haga sér ákveðin hátt og hún ekki ideológisk. Það stundum, ég sé stundum til dæmis gauðra eins og Ron Paul og fleiri sem eru svona ekki með neinum öðrum, ekki með mainstreaminu, ekki með marginal streaminu, ekki með conspiracy streaminu. Þá sé ég stundum að menn tala hvað var það nokkur? Það slapp úr mér orðið, það skiptir kannski ekki öllu máli. Þeir nota stundum þetta orð hérna að hitt og þetta sé ideológist. Að það sé svona ideológist konflikt á milli vesturveldana til dæmis og Rússland. En fyrir mig eins og að því þú veist að ég fer alltaf miklu meiri í guðfræðina og heimspekina heldur en að fylgjast með þessum málum sem þú varst að rekja. Og ég lít einmitt á þessum styrks þess hvað við höfum unnið mikið saman að við horfum ekki á sömu hlutina. Við erum ekki að fylgjast með sömu rannsóknum. Og þegar eins og þú fjallaðir Klausturmálið, ég fjallaði Klausturmálið, það var alveg gjörólíkt hvað við vorum að segja. En við erum samt í aðalatriðum sammála að það maðkur í misunni. Það bara spurning hvaða maðkur það er. Já, og mér finnst gaman að þessu Gramsci og Gruski og þegar ég horfi semst á átökin á milli rússnesku blokkarinnar og Pentagon blokkarinnar eða rússnesku samsteypunar og Pentagon samsteypunar, þá sé ég ekkert ideológist konflikt. Þú veist, þetta bara sama eins og Frankfurt-skólinn gerir, sko. Hann stelur tungumálinu og breytir merkingu þess. Og fólk tekur ekki eftir því. Það ekkert ideológist konflikt á milli þessara tveggja húmanista blokka. Og þegar ég horfi á þetta, alveg svo þegar ég var að fjalla ég hef ekkert farið neitt nákvæmlega í þetta því að ég bara í rauninni ekki netti, ég búin að tala þetta á ensku tvisvar, ég gerði upptöku í dag sem fer ekki á YouTube, fer á svona independent radio station á netinu. Það að þar sem ég var að horfa þess á fléttu sem hófst á Íslandi haustið 2015 þegar Kamerún kom til Ísland. Ég fjallaði það á sínum tíma. Nokkrum mánuðum seinna þegar Panamaskjölin koma, þá sá ég tengingu þar á milli. Í dag þegar það sem var að gerast á Klaustri og þegar þú bentir á þetta með symbolisman af því ég hef ekki hort á neina fréttir en ég veit ekki eins og hvernig logoið lítur út. En þegar þú bentir á tenginguna milli logosins á Klaustri og logosins á NATO, þá myndi ég eftir því þegar ég var að benda á tenginguna milli logosins á NATO og Mossack Fonseca í Panama. Og þú veist, þá fór ég og fullt og skrifaði hérna á Facebookinu, þetta hljóma nú meira eins og MI56 og ég ekkert búin að gleyma því að SDG menntaður í bæði í London og Oxford og Moskvu. Hérna, þú veist, gaurinn flókinn, hann er snillingurinn, hann er flókinn og við vitum í rauninni ekkert hvaða átök þarna bak við musteristjaldið. Heldur við sjáum bara einhverja hluti sem svona varpa á Klettaveikinn. Þannig þegar ég horfi á alla þessa hluti þá sé ég að það einhver valdaátök í gangi. Það sé ég. En ég ekkert endilega viss það að þau séu móralsk eða ethical. Að þjóðríkin séu að fara að losa sig við globalistana eða að það sé einhver svona siðferðilega átök í gangi. Ég sé valdaátök í gangi. Hverjir til dæmis ætla að stjórna vesturvaldablokkinni? Hverjir að fara að stjórna samsteypunni í vestri? Ég sé óbúslega sterk átök og ég búin að fjalla þetta alveg frá því að þetta sumarið 2016 þegar ég var að fylgjast með náið með kosningabaráttunans Trumps. Og ég mikill aðdáandi Trumps og ég kannski tala ekki oft þannig. Mér finnst þetta algjör snillingur þessu gaur. Bara svona þannig séð, ég ekki hvorki með honum eða mót honum pólitískt, ég sé alveg hvers konar snillingur þessu gaur og fólki sem á bak við hann.
Og þegar ég horfi á þetta, þú veist, alveg frá því sumari 2016 sem í rauninni bara á sama tíma og Panama-skjölin í gangi og verið undirbúa Brexit-kosningarnar, þá sé ég að það, og maður sá þetta í rauninni nokkrum mánuðum áður, maður sá þetta þegar Obama kom til Englands og varaði Englendinga við að kjósa Brexit. Og þá hugsaði ég mig, veitu, hvaða sálfræði var þetta? Þá má alveg búast við því að helmingur Breta kjósi sig úr Brexit bara út af því að Bandaríkjaforseti var að skipta sig af. Hérna er Já, ok, já, þetta er bara NATO, sko. En, þú veist, þegar ég horfa á þetta, þú veist, þá sé ég alveg frá, sem sagt, veturinum 2015-16, þú veist, í 3 ár aftur í tíman. Og hérna ég svolítið að reiða mig á að ég sjálfur búin að vera að greina fréttir líðandi stundar allan tíman. Þá sé ég óbúslega öflug valdaátök á milli þess hver á að stjórna vesturblokkinni og hver ekki. Og alveg eins og þú varst að tala áðan, ég var byrjaður að tala þetta, ég bara man ekki hvenær. Ég veit ekki neitt annan sem hefur talað þetta, ég veit ekki hvort þú hefur talað þetta, en ég er búin að vera að tala þetta síðan það leyti, ég man ekki hvort það var hreinlega áður en Trump tók við völdum eða skömmu eftir hann tók við völdum. Þá fór ég að tala það því við megum búast við miklum hreinsunum í Bandaríkjunum og það náttúrulega segir sér sjálft, þetta er Rómaveldi, það þýðir hreinsunum í Evrópu líka og víðar, og það verið að undirbúa miklar hreinsanir vegna þess að það verið að skipta valdahlutföll í þessari samsteypu sem við búum í. Og það er undirbúningur til lengri tíma fyrir heimsátök sem þarna í gangi. Þannig að já, að því þú sagðir, sko, ég veit að þetta er langt og flókið svar, en að því þú sagðir, hver er þín skoðun? Þetta er svona mín skoðun. Ég sé átökin, ég sé að það er verið að skipta út völdum og það er verið að undirbúa hreinsanir. Ég er alveg sammála því. Ég er hins vegar ekkert endilega sammála því að það sé af sömu ástæðu, sko. Það er eins og það sem Catherine Fitz hefur sagt, sko, að hún talar sko þessi black hole, sko, og við erum að tala 42 trilljón dollara sem bara vantar í bókhaldið. 42? Já, 21, svo er komin upplýsingar að það sé sennilega tvöfalt, sko. Já, 42, það er symbolísk tala. Já, ég áttum að því. Já. En þeir eru að tala, sko, burt sér frá því, þá er hún að tala sko, að þessi, og ég sé þetta líka að endurspeglast í Íslandi, sko, fyrsta árásin er financial coup d'etat, að þú yfirtekur allt fjármannalíf þjóðarinnar, sko, og bara sogar það út með ryksugu, sko. Þannig að þjóðin er fjárhagslega fullkomlega ósjálfbjarga, sko. Þetta er búið að gera hér á Íslandi 2 ára á 10 ára. Það hefur verið að gera þetta allstaðar í hinu vestræna heimi. Og síðan talar það, sko, næsta stig er að purgea alla út, sko. Hreinsa draslið út og sita þá sem áttu að stjórna in the first place, sko. Og það eru þessar sameinuðu þróttastofnanir sem að taka svona meira og meira yfir alla stjórnum, sko. Já, það er svolítið skemmtilegt að fylgjast með þessu vegna þess að, og þess sem ég vildi draga fram að þetta er ekki ideológísk átök. Ef við förum aftur og bak til 1960, 1975, þá hefðum við séð skarpari línur á milli sko hugmyndafræði í átökum, af því þá var Sovétríkin ennþá til og það var ennþá verið að tala einhverja hugmyndir á borð við marxisma og svona. En í dag er eiginlega engar ideológjur í gangi. Þess vegna hefur verið að gagnrýna það að fólk sem er að velja svona hægri fasisma sem er svona í miklu risi undanfarið. Og móti svo einhverju liberalisma til vinstri og svo gleyma menn því hvað er liberal, sko, er það hægri eða vinstri? Svona, menn bara vita það ekki lengur, því það er alltaf flökti, menn hafa ekki lengur skarpa sýn á mun á hugmyndafræði. Og ég hef verið að, eins og þú veist, verið að tala það eina ástæðan fyrir því er svo að hægri og vinstri sósíalismi er sósíalismi, þetta er hvorutveggja humanismi, það er engin ideológisku munur í grunninn. Það er bara einhver smá útfærsluatriði, það skiptir engu máli hvort út með fasisma og kommunisma, þetta er sósíalismi. Og sósíalismi er humanist extremismi. Og ég er búin að vera að furða mig á því síðan ég fór að tala á þessum nótum á síðustu 2-3 árum þegar ég fór að sjá þetta betur og betur. Hvað eru fáir sem sjá þetta? Allavega sé ég enga aðra að vera að tala um það. Og þá horfi ég á sko, hvernig átökin
til dæmis hjá fólki sem að svona skipta sér á milli hægri og vinstri eða fólki svo þarna í elitunum sem að skipta sér á milli hvort það með trampolíni eða Clinton, þetta svona orðnir stimplar sko. Þú veist, ertu trampolínimaður eða Clinton-maður sko. Og maður sér að það eru fylkingar. En ef þú horfir á fylkingarnar þá mjög lítill ideológiskur munur á milli þeirra. Það miklu meira svona methodological munur. Mussolini og Stalin voru sósíalistar. Mussolini vildi gera hlutina með bara svona áherslumun á milli þess sem að Stalin vildi gera. En báðir gerðu í rauninni sama hlutin. Og sko Mussolini byrjaði sem marxisti og var í rauninni alltaf marxisti. Svo breyttist hann yfir í að vera bara sósíalisti. Og ég benti nýlega á það fyrir nokkrum vikum að það Goebbels skrifaði bók það að barátta fasismans væri barátta gegn marxisma, því marxismin væri í rauninni öfugsnúin sósíalismi, að fasismin væri betri sósíalismi og þetta sjáum við ákveðnar fylkingar sem að voru sko, þetta svona svipað eins og að rífast það hvort Martin Luther eigi að vera æðstiprestur eða Páfinn ætti að vera æðstiprestur. Báðir eru kristnir, báðir trúa þrenningakenningunni, báðir trúa á fórnardauða Jesú Krists. En svo kemur bara svona útfærslumunur á það hvort að þú mátt hafa dýrlinga og aflátsbréf eða ekki. Það svolítið merkilegt núna í þessari fjölmiðla, eða þessari YouTube-byltingu eða internet-byltingu núna, eða þessari opnun á samskipti og í persónurótina, að það alls konar umrót í gangi og þessi læti, sko. En það sem kannski merkilegast hugmyndafræðilegi boðskapurinn. Og að fólk virðist meira og minna vera að endurskoða allt. Veist, jörðin flöt eða nöttur eða gallabuxur eða, veist, að það það sem mér finnst svo merkilegt að það eiginlega fólk bara heyrðu og þetta allt lygi sem var verið að segja okkur, bara heili pakkinn sko. Og hvað þá? Og þá náttúrulega líti á mig sem svona smá pioneer sko, með þetta að innheimta skatta með valdi og ofbeldi glæpur sko. Þetta raun alveg nýjar hugsanir sko. Eina sem stjórnmálaflokkar að velta fyrir sér sko, eigum að taka 30% skatt eða 98% skatt sko. Og þeirra velta fyrir sér eigum að skattleggja fávita eða heimskingja sko. Þeirra velta fyrir sér sko, hver á að drekka upp allan auðinn sko, það læknarnir með sína skipulögu svikastarfsemi, það bankarnir með sína skipulögu glæpastarfsemi, það lífeyrissjóðirnir með sína skipulögu, þeir eru bara að velta fyrir sig hvernig skiptum við svo kökun á milli mafíana. Ég tek alveg undir þetta vegna þess að annars vegar sjáum við svipað eins og það sem ég var að lýsa á þannig að elíturnar eru að takast á og það eru átök innan elítuna, elíturnar skipta sér í fylkingar, það engin ideológiskur munur á þeim. Ætlum við að rukka 20% eða 22%, ætlum við að setja svona reglugerð eða hina reglugerð. Og svo koma það sem við kallum út gólem, sem að, já, nei, ég vil að þessi stjórni mér, nei, ég vil að hinn stjórni mér. Og þar engin ideológiskur munur, en eins og þú ert að benda á, síðan kemur þessi mikla vakning hjá mjög mörgu fólki víða heim í dag sem að hérna áður þurfti að prenta dreifibréf og hittast á kaffihúsi, getur núna hýst á netinu og sendt pósta sín á milli og fylgst síðan með ákveðnum rásum, hvort sem á Twitter eða YouTube eða Gap eða einhvers staðar annars staðar. Að þetta fólk að skoða alls konar og pæla í alls konar og smátt og smátt að komast. Þú veist, eins og veist, bara svo við sjálfa mig, ég undanfarið ár búin að vera að segja líka við öðru hvoru vídeói allt sem þér sagt lygi. Og ég var ekkert að pæla hvort það væri fleiri að segja þetta, en ég búin að vera að sjá þetta undanfarnar vikur, að það út allt internetið að fólk að byrja að segja þetta. Ég veit ekkert hver byrjaði á að segja þetta, kannski byrjaði þetta fyrir 5 árum, en þetta að veldisvaksa. Og það þarna sem það kemur, það sem ég tek undir með að þú segir þarna kemur ideológiski munurinn. Það annars vegar þessi hópur sem að ég oft nefni gríni gargoyles, golems and ghouls, þessi samsteypuhópar sem að allir í einhverjum svona rottuklíkum, að baráttan snýst ekki hvort að marxismi eða fasismi að stjórna heldur hvaða mafía á að stjórna.
en það allir inn í mafíuhringnum. Og svo kemur... Það er 80, 16 og 3. Þetta vísindalega sanna. En svo kemur þú með þetta þitt skemmtilega tvist, það 80, 16 og 3 og 99. Nei, ekki svona samsæriskenningar. Og hver þá í þessu 1% sem útastend? Ég held að þetta var einhver samsæringastöð. Nei, þú voru að hegða þér hérna. Og svo sér maður svona rasistar að vera eitthvað að móðga víkinga. En það þarna sem kemur svolítið skemmtilega pælingar að sko, nú ég búin að vera mjög duglegur undanfarin ára að koma með alls konar pælingar sem eru nýstárlegar. Þú hefur verið að koma með pælingar sem eru nýstárlegar. Ég sé ekkert svo marg að gera þetta. Ég sé flesta sem að reyna að móta ykkur ideológjur vera að byggja það á einhverjum gömlum grunni. Það sem að sker mig og þig úr, svo við erum stundum á sömu línni og stundum ekki, en það sem að sker okkur úr, og við höfum talað um þetta áður, og ég ekki með neitt egoisma í því sem ég að segja, en ég tek eftir þessu að því ég horfi á svo marga, og hef hort á svo marga vitringa í gegnum árin á netinu, bæði íslenska og erlenda, að það eru mjög fáir sem að reyna að þróa einhverja nýstárlega hugsun. Það allir að byggja á einhverju sem þeir hafa lesið eða heyrt eða samsama sem þeir. Sjá eins og til hans Jordan Peterson þegar hann kemur fram. Það eru sárafáir að taka mark á honum í dag. Þannig að það var leið og það var búið að debunka hann og gefa honum, ég lenti því í gær. Ég þurfti að skrifa, ég var að gera lista því ég ætla að gera fleiri útvarpsþætti sem ég var að minnast á hann. Stutta svona 25 mínútur útvarpsupptökur. Og ég hugsaði, ég ætla að taka einn þátt sem ég ætla að fjalla Saint Jordanius. Og ég skrifaði þetta á textablað og hugsaði, býtu, hvað heitir kallinn eftir? Það tók mér smá stund að rifja upp hvað kallinn heitir. Og þá glotti ég. Þetta það sem ég kalla paper moves, það koma fram hinur og þessi með einhverja pælingar og voða vinsælir í smá tíma, svo dalar það fólk og segja, já, nei, þetta bara annar Alex Jones. Hann ágætur, öðru hvoru, en hann ekki það sem við erum að leita. Og fólk þeir sem eru svona, það sem þú kallar vaknaðir eða að vakna, það stór hópur af fólki sem önnum kafið við að hlusta á hinn og þessa og lesa hitt og þetta og að bíða eftir einhver komu og ná að segja sannleikann eins og það að hugsa. Já. You can quote me on that. En þetta finnst mér áhugavert. Ég veit ekki hvert þetta fer vegna þess að ég held að elitan átti sig að þessu. Ég held að ekki elitan heldur skuggavaldi sem stjórnar elitunni. Ég held að það séu þjóðfélagsverkfræðingar sem átti sig á þessu. Og ég svolítið gaman að vera að reyna að velta fyrir mér hvað ætli þeir sé að pæla? Hvernig ætli þeir sé á þetta? Já, þú talar náttúrulega að það sé ekki hugmyndafræði, það þetta ekki alveg rétt hjá þér, því að Sameinuðu þrjótarnir, NATO og Co, þeir eru náttúrulega með hugmyndafræði. Og hún þetta breakaway society. Þeir eru með svona Elysium pælingar sjálfan sig. Þeir vilja fækka mannkyni niður í 500 milljónir, sem cirka 90-95% fækkun, sko. Og það sem Alex Jones hefur náttúrulega sagt fyrir nokkrum árum reyndar, hann hefur ekki minnst það nýlega, hann hefur sagt, sko, að þessi elita ætla bara að loka sín neðanjarðar eða fara út í Elysium kontinentið sem þarna fyrir neðan Bermudaþríhyrninginn. Það sem við droppa eldflögunum í að og svo segir hann síðan alltaf bara láta róbótana hreinsa út jörðina, sko. Að þetta þessi peningar sem hafa horfið sem þeir breyta náttúrulega strax úr peningum í eitthvað annað sem þeir vantar, að þar hafið þið bara verið að byggja neðanjarðar borgir eða lönd eða í burtu í kontinentum. Og þá svolítið spennandi að sjá þessu gömlu kort af suðurskautinu, það sem eru kontinent fyrir utan suðurskauti, sko. Það spurning hvort að elitan sem búin að finna leið þangað, sko. Allavega einhvers staðar ætlaði að húra saman á meðan þau nota bara 20-30 ári að þurrka yfirborð jarðar af mannkyni, sko. Og það þessna sem þetta vinsæl
vinsæl kenning. Já, hún ekki bara, it's written in stone, dude. I know. Þú getur ekki rifist við steinin, sko. Ef það lagt þá það því að reyna að slökka antivírus þannig Okay. að tefja allt sem getur hægt á línunni. Á ég að lækka, getur þú á ég að Nei, lækka ég fínt sko, það ekkert langað fyrir, ég bara ákvaða þá að vera hægt að slökka og þeir eru búin að breyta því, það automatic update, þá er ég að skipta antivírus eftir. Já, ertu með Windows eða? Ég með Windows. Ég nota bara Windows sjálfan, þeir eru með Defender. Já, ég með eldri útgáfu. Já, þarna kom þess að ég vil leita. Svona. Nú erum við komin til Elysium. Já, ég ekki eins trúaður á þessar kenningar eins og þú, en þú veist, ég ekkert að gera lítið úr því. Ég veit Ósark neðanjarðarborgirnar til dæmis. Þær eru staðreind, það er búið að sýna fram á þetta. Og þetta, miðað við margt sem maður sér í hegðun elituna og hugsunarhátti, þá meikar þetta alveg lógísk pæling. Algjörlega lógísk pæling, ég ekkert að segja sér röng, ég hef ekki hugmynd hvort það með það. Varðandi United Nations aftur á móti, það sko United Nations mér svolítið svona enigma á vissan hátt. Á vissan hátt, það eru ákveðin spurningamerki við United Nations sem ég næ ekki að svara. Sko, í aðra röndina sé ég United Nations sem framlengingu á Vestfalía-samningunum, sem eru í kringum 1650. Og almennt talið, þú veist, fólk sem pælir það djúpt í sögunni og alþjóðastjórnmálum, þú veist, myndi taka svolítið undir þetta, að United Nations sé bara framlenging á því sem hófst í Vestfalía. Við hef oft minnst á þetta og það sem hófst Riccioli Cardinali var í rauninni svona aðal hugmyndafræðingurinn þarna bakvið en í rauninni hefði hann ekki geta gert það sem hann gerði ef Martin Luther hefði ekki rifið, sko, hann í rauninni var óarkadýrið sem að reif sko kirkjuríkinni niður. Og það er svolítið merkilegt hvað mikið að kristnu fólki fattar ekki hvað Martin Luther var í rauninni sko mikið ekki kristinn því að hann í rauninni gerir trúna að property konungs, þjóðríkisins. Það er hann sem að breytir í rauninni trúni, sem breytir þjóðríkinu yfir í hina nýju trú. Og maður sá þetta ekki sjálfur, ég sá þetta ekki fyrir en ég las Henry Kissinger bókina World Order. Þegar ég lesa hann og fer að pæla hans í þessu, þá allt í einu fatta þetta og náttúrulega því maður var byrjað að fatta humanisman og alls konar svona pælingar og að þú veist, ríki er hugmynd, ríki er trúr, ríki er hugarástand. Þú veist, maður byrjað að sjá það og maður var búinn að sjá að það sem við köllum secular democratic west er humanismi, maður var búinn að finna nafnið á þetta. Þá, já, heyrðu, þetta er það sem Martin Luther var að gera og maður fór að sjá hvernig sko þráðurinn vatt upp á sig. Þá fór maður líka að sjá hvernig hinn upplýsti nútímamaður hefur ekki hugmyndu það hvað við erum að tala þetta. Ekki hugmyndu það. Samt býr hann í þessu kerfi og heldur að það sé einhver sannleikur. Sameinuðu þjóðir eins og ég sé þær eru sko eins og til dæmis sko þegar þær eru stofnaðar með minnir fyrst í Kaliforníu og svo fluttar til New York. En Eisenhower og Churchill voru byrjaðar að tala þetta og Roosevelt byrjaðar að tala þetta sem The United Nations strax 1942. Á fundinum sem að sko Churchill og Roosevelt áttu fund á miðju Atlantshafi, ég man ekki hvort á veturinn 40 eða veturinn 41. Þar sem að þeir gera samning sín á milli það hvernig Bandaríkin munu eiga innkomu í stríðið og hvað Bandaríkin fá frá Bretaveldi í staðinn sko meirinn ári áður en Bandaríkin kom í stríðið. Og það er enginn að pæla í því hversu mikil spilling var þarna á ferðinni. Þannig að þarna eru þeir í rauninni ákveða það hvernig þeir ætla að skrifa söguna. Það er Churchill sem skrifar fyrstu söguna síðari heimsstyrjöldina. Í 10 ár eftir síðari heimsstyrjöldina það eina sem þú hafðir aðgang af var það sem Churchill skrifaði. Og þeir sem skrifuðu síðari heimsstyrjöldina næstu 20 ár þar á eftir, þangað til David Irving í rauninni sko í kringu 63-65 braut þessa eggjaskurð
sem að menn fara að sjá að kannski var Churchill ekki alveg að segja satt. En enn í dag, 2018, þó fólk kannski hafi ekki áhuga á einhverju svona gömlu eins og síðari heimsstyrjöldina, fólk veit ekkert að heimurinn, þessi samsteypa sem við búum í, var búin til þarna. Og fyrst þegar Sameinuðu þjóðirnar eru stofnaðar og Íslendingar eru svo stoltir af því að hafa verið stofnfélagar í þessu viðbjóði, að Stalín vildi ekkert vera með í þessu. Stalín var bara með því hann komst eiginlega ekki hjá því. Og það er svolítið merkilegt til dæmis að 10 árum eftir að þetta gerist, þegar 1950 til 1954, þegar Kóreustríðið í algleymingi, að á þeim tíma sem að Bandaríkin fá leyfi á vegum Sameinuðu þjóðanna til að fara í stríð við Norður-Kóreu, á þeim tíma voru Sovétmenn búin að vera að boykotta Sameinuðu þjóðirnar og öryggisráðið. Það er þá sem að ég man nú ekki hvort Stalín, af því hann dó nú 53, ég veit ekki hvort það var hann sem tók ákvörðun eða hvort það var Khrushchev sem tók þessu ákvörðun, að þeir ákveða að snúa aftur inn í Sameinuðu þjóðirnar. Og þá náðu þeir að vinna í því að þetta stríð var í stöðvað. Það sem ég er að segja er að Sameinuðu þjóðirnar, fólk lítur á Sameinuðu þjóðirnar sem sameinaðar þjóðir. En Sameinuðu þjóðirnar í rauninni stofnun ákveðnar valdablokkar. Og þessi valdablokk Pentagon. Það þú veist, á meðan fólk kallar POTUS forseta en ekki keisara Rómaveldis, þá skilur fólk ekki þessa valdablokk. En reyndar þetta sko, ég var að horfa á AD seríu á Netflix sem tekið sko eftir krossfestinguna. Já. Og all pólitíkin og rosalega fróðlegt sjónarhorn sko. Og í raun voru póstalarnir bara svona hálfgerðir pólitíkusar sko. Mörgu leyti. Var ekkert minnst á eina bestu samsæriskenninguna mína. Sem það voru þessir 11. Já, þeir krossfestu Júdas. Er þetta ekki flott samsæriskenning? Þetta er bókarann sko. Vandinn að ég fann að trú henni. En málið þar sko, þar sérðu bara þjóðfélagi í dag. Þess að ef þú ert að horfa á það með svona krítiskum augum, þar þarna, hvað Kefas, sem að var gyðingaleiðtoginn sko. Kæfas, já, í musterinu. Já. Hann eins og háskólasamfélagi sko. Það voru Kæfas og annars. Já. Æðsti presturinn og formaður sannhætturinn. Já, það eins og háskólasamfélagi sem með þessa trú á netti og space sko, sem ég hef lýst yfir að hoax, það ekki til í dæminu sko. Síðan ertu með landshöfðingjan sem var Pontius Pilatus og það ekki? Jú. Og þar sérðu að hann sko svona eins og ríkisstjórnin eða valdstjórnin. Og síðan ertu með Rómaveldi sko, sem eins og NATO og CO, sem Sameinuðu þjóðirnar og NATO og Alþjóðabankinn og allt þetta sko. Og og það hefur ekkert breyst sko. Það bara nákvæmlega þarna eins og það var sko. Já. Og ef þú horfir á starfsemi þessara aðila sko, að þeir voru allir að heimta musterisgjöld og skatta og það snerist allt það. Og það bara nákvæmlega eins í dag. Eina sem búið að gera að það búið að skipta nafn og kennitölu. Já, og ég sé þetta mjög skýrt og hef oft talað svipaðar hluti í vídeóunum mínum og ég sé engan mun í rauninni á hvort það breska heimsveldið eða bandaríska heimsveldið og Rómaveldið og hvernig þau voru skipulögð. Og þeir sem að skipuleggja ameríska heimsveldið að byggja á hugmyndafræði sem var byggt á í Bretlandi og svo hugmyndafræði sem þar var fyrir valinu, var svo hugmyndafræði sem að menn mentuðu sig í frá rómverskum fræðum. Og þetta kerfi svínvirkar. Svínvirkar. Og eins og þú veist, þá ég búin að vera á þeirri skoðun að fólk sko, sé aðeins oft dugulegt að telja sjálfum sér trú að það sé eitthvað að vakna og byrja að fatta. Það alveg rétt að það eru milljónir manna allan heima að vakna og
til einhverjar vitundar að allt lygi og allt hefur einhvern veginn verið soðið saman í hausinn á þeim. En sem hlutfallið að 7 milljörðum þá sé ég sko, þegar ég sé bara eins og þetta klausturmál, þegar ég sé einhver slefbera upptaka sem skiptir engu máli einhvern fyllir í þessu raus sem skiptir engu máli, setur halva þjóðina á annan endan einhverju tilfinningaham sem á ekkert skil við rökhyggju eða raunveruleika. Já, þú meinar heimskingina sem að valdstjórnin búin að kalla þið ekki þjóðin, sko. Ég ætla að sýna þér hérna eitt sem að ég minnst nokkuð ofta á, að það hérna Turkey Purge, Erdogan Purge, sko. President Purge in Turkey. Og þá sérðu hvaða stofnun eru teknar. Það var náttúrulega treytorar í military, í hernum, sem eins og sérsveitin á Íslandi, sko, sem dæmi, og ríkislögreglustjóri. Það þessi stofnun hérna. Það lögregla og dómsvaldið. Það eru stjórnmálin. Það sem sagt ríkisstofnanir eða civil service, það bara ríkisreksturinn. Hið opinbera. Já, og svo menntakerfið og síðan fjölmiðlarnir. Og og síðan bara canceluðu þeir 50.000 passportum hjá alls konar agentum, sko. Þetta er template á valdstjórnina, sko. Já. Þetta það sem Erdogan gerir hér, snillingurinn sem hann og þetta template sýnir bara þetta lið á Íslandi líka sem í þessum drullumalli, sko, að þetta þarf bara að pörtsa, sko. Og eins og þeir segja í þú heyrt menn fulltrúa NATO og Kó, sko, segja bara já, sko, ef maður að drepa einn mann er sorglegt, sko, en ef maður drepa milljónir manna þá það nú bara eitthvað tölfræði, sko. Þeir eru bara að segja þetta sjálfur. Þeir hugsa bara að sprengja lítil börn í Líbíu nú bara tölfræði, sko, þótt þau séu sofandi. Og þá, eins og ég var að tala um í gær, að snúa vopnunum í höndu þeirra, þá segi ég bara það nú bara tölfræði að drepa þessa valdstjórn. Ég bara nota þeirra eigin hugtök og orð, sko. Já. Ég meina, það bara tölfræði. Bara, þetta lið liggur allt bara í blóðið sínu í tjörnina á morgun og það bara tölfræði. Þau segja það sjálf. Já, það sem að ég var að leggja upp með að þó að þetta sé gert í Tyrklandi í dag, þetta var gert víða út allan heim á 20. öldinni, aftur og aftur. Líka á 19. öldinni, aftur og aftur. Það eina sem gerðist, það var ekki hreinsað til og hreinsað til sem sagt, burt með spillt fólk og inn með eitthvað síðafólk eða síðavand fólk eða síðavandað fólk. Það var bara verið skipt valdahlutföll á milli mafíu. Og þó að það eitthvað hreinsað eitthvað staðar út í dag, það væri þá bara önnur mafía. Ég get ekki séð að hinn almenni maður eða elitan eða neinstæðara sem ég lít sé neitt siðferði, það sé neitt íhugun, það sé neitt dýrfneinstæða á einum eða einum. Það sé bara tilfinningarsemi, dramb, skammsýni, þröngsýni og fyrst og fremst dramb. Við höfum þetta mörg ár í skóla og þessum erum við vitur. Þetta náttúrulega spurningin, sko, það alveg hárrétt hjá þau, sko. Þetta alltaf grundvallar spurningin hvernig manneskja vilja manneskjur vera, sko. Þú veist, ef að fólk vill vera sitt eigið, eiga sína fósturjörð og lifa í einhvers konar jafnvægi eða vera í tengslum við grunnrótina í sínu flæði, í sínu træpi, eða hvort að fólk vill bara vera að láta setja smjör í raskatið á sér og glymjandi píanótónlist daginn út og daginn inn, sko. Og that's life, sko. Þú ert bara þjónusta smjör
þess að láta ríða þér í raskatið og píkuna með smjör slengjum á allt þitt líf og svo bara deyrðu sko. Og ok, þú fær fullt af píanótónlist og partí og fylleri og alls konar dæmi, skilur, and that's your life, skilur, that's it, sko. Og þá ertu í raun algjörlega fallin undir skýrgreiningu Black Law að þú ert monster, sko. Já. Og það þýðir að, ok, þess vegna ég alltaf sagt, sko, ég meina 90%, 99,9% af Íslendingum eru þarna, sko, þeir eru bara monster. Já. og ég get ekki sagt sko, ég meina hvers virði þessi lífur? Jú, ok, segjum að hvort það Sameinuðu þjóða klíkan sem ég líti á sem Pentagon klíkuna, ég meina eins og sást Bretar voru í rauninni í fyrraveitur að biðja Bandaríkjamennum að hjálpa sér að ýta Rússum út úr Sameinuðu þjóðunum sem bara viðurkenning á því að Rússar hafi í rauninni aldrei verið hluti af þeim eins og ég var að útskýra það. Og ég náttúrulega margbúin að tala í mínu vídeóm fyrir þá sem að áhuga á þeim það sem ég búin að vera bent á Collective Security Treaty Organization og Consortium of Independent States sem eru Sovétríkin og Varsjárbandalagið sem eru í rauninni Sameinuðu þjóðir. Þarna template fyrir aðra Sameinuðu þjóðir og fólk að horfa, já, Rússar vondur, Pútín vondur. Veitu, hvaða rök hefur fyrir því? Já, af því að eitthvað, prump, sem að merkingarlaust fjás. Og oft í fólki sem ekki hugmynd hvað búið að vera í gangi síðustu áratugina, hvað þá síðustu aldirnar. Af því ég búin að rekja það vel sjálfur hvað búið að vera í gangi síðustu 4-5 aldirnar, ég sé alveg að sömu mafíurnar. Og það sem mér finnst svolítið áhugavert í þessu samhengi, þú þekkir þetta bara frá því þegar við vorum í barnaskóla. Og þú labbaðir inn á leiksvæðið í frímínútunum og það voru 2 klíkur sem stjórnuðu öllum krökkunum. Og klíkurnar voru báðar jafn vondar eða jafn góðar. Það var engin ideológiskur munur á þessum klíkum. Það ekki mín reynsla reyndar. Já, ok. Það kannski, ég hafði kannski sérstöða því að ég var sterkastur í þeim skólum sem ég var í, þannig að ég var kannski svolítið bara kóngurinn, sko. Og ég var ofta að greiða úr svona deilumálum, sko. Bara með nefnum. Bara alveg strax í 7. bekk, sko. Þannig að ég var greinilega mjög góður leiðtogi því það var, ég meina, ég steig meira sér inn í, ef það var einelti að vera að fara illa með eitthvað, þá steig ég inn í og setti mig hliðin á þann sem var verið að leggja einelti, sko. Þannig að ég kannast ekki alveg þess að 2 hópa. Ég hef séð þetta og við sem að fleiri hafa séð þetta, en það skiptir kannski ekki máli, ég ofur einfalda. En það rosalega góð staða í skóla að vera sterkastur. Það bara luxus, sko. Mávalist, ég hef ekki hugmynd, ég var það ekki, sko. Nei. Ég þurfti líka skrítin í barnaskólan, sko. Já, þú sér að ég þori ekki til þess að slá mannesku með fullu afli með hnefunum. Ég með svo rosalega þung högg, sko. Og það bara þannig frá náttúrunnar hendi, sko. En talandi annað, sko, það náttúrulega eins og Jesú var að gera, hann var náttúrulega að leiða fram, hann var að boða ljósið, sko. Að fólk svona, já, ok, ég get bara tala við pappa minn á himni, ég þarf einhverja umboðsmenn og tollagjöld og taka helmingina sauðunum mínum til þess að fá einhvers konar fyrirgefningu á því sem að þessir umboðsmenn eru sekari heldur en ég sjálfur, sko. Að það var einhvern sem bara, já, heyrðu, það var svona bara upplifun, sko. Og það það sem að gerast núna, að musteristjaldið að rifna í dag. Og hefur verið að rifna núna undanfarin ár. Já. Og það nú þessna sem ég til dæmis stofnaði Víkingaflokkinn og fór með þér og Bjarna á milli öndvegissúlana að boða forseta framboð mitt, að það opið. Það eitthvað slatta fólki sem hefur skráð sig í flokkinn þótt að ríkið valdstjórnin vilja ekki skrá hann, sem náttúrulega alveg rosalegt alþjóðlegt hneyksli.
að þá þar leið og ég það gerist bara á einni nóttu að aðstæður breytast sko. Og eftir sem að fortjaldi rifnar meira og meira og meira þá málflutningur minn og þinn meira raunverulegur sko. Að hann færist þetta rugl þvaður í okkur að það eru fleiri og fleiri bara heyrðu, wow, þessi gaur bara nær raunverulegur heldur en okkur annar og þá geta myndast mjög skart alls konar bylgjur sko. Og þá gott að vera með einhverjar græjur tilbúnar þá allavega komin nafnið vikingaflokkurinn.is, þarna allavega vettvangurinn og svo allt bara fer allt á kolu og allt í vitlis og allt í hrunum en vilja bara fara þessa leið sem ég hef verið að tala fyrir og þá það bara opið sko, það bara tilbúið og þá kannski kom einhverju fram sem segja já, ég tek þetta kjördæmi og ég tek þetta kjördæmi og svo bara förum við inn og við snúum við verðtryggingunni, þannig að allir verið skuldlausir á 5 árum og allum leigusamningum í landinu verið breytt í eignasamninga og þetta eru hlutir sem mjög margir eru örugglega spenntir fyrir sko. Það getur verið. Það eru sjálfsagt til fleiri leiðir. Við vitum, ég meina, eins og þú veist þá við sjálfur skapa leið sem að fólk getur nota, sem mjög einföld og mjög vel framkvæmanleg. Já. Og ég ætla ekki að vera að metast það sko, hvort þín leið sé betri mín eða mín sé betri þín, ég nenni ekki ekóisma. En það alltaf bara betra að sé fullt leiðum heldur en bara ekkert sko. Já, það bara fínt sko, vegna það sem ég ætla að benda á að víða í Evrópu eru umræður sem að fjölmiðlar tala ekki og jaðarfólk talar heldur ekki Það eru annað atriði, ég veit ekki til þess að neitt nema, ég hef minnst á þetta að það sem við vorum að móta í þjóðveldinu, nýtt land.is, mjög svipað mörgu sem að menn að gera í Sharia hverfunum í Bretlandi, Frakklandi, Hollandi, Þýskalandi, þetta að gerast alla Evrópu, að fólk sem aðhyllist aðra heimsmynd, það segja heimsmynd Íslam, að það vill setja á fót lítil þjóðveldi í hverfunum sínum og búið að gera það við það. Alveg tugir svona smáríkja, micronations í hinum á þessum hverfum, í hinum á þessum borgum út alla Evrópu. Og ein af ástæðunum fyrir því að ég hef verið að minnast á þetta svo að ég hef verið að segja, þar sem 2 eða fleiri koma saman og segja, heyrðu, hér erum við með þing og setjum okkar eigin lög. Þar með ertu búin að brjóta þig frá musterinu. Og þá festast menn hins vegar í því að fara að rífast já, nei, ég ætla að fylgja þessum manni eða ég ætla að fylgja þessum manni eða ég ætla að vera í þessum flokki eða hinum flokkinum. Og svo fara að bítast á já, nei, það koma nú ekki svo margir með, það þyrfti nú að vera fleiri með og eitthvað svona. En það það sem það hérna sem að gerist ákveðin fallasja, að það skiptir engu máli. Alveg svo þú ert réttilega bent á að hér ég og þú, við erum búin að vera, sko núna desember 2018, ég veit ekki hvort þú áttar þig á því að við byrjuðum að hafa djúpkáfanir í október, nóvember 2014. Það 4 ár. Já. Ef við eitthvað verið að, ég hef allavega ekki verið að velta í fyrir mig hvort það sé einhverjir fleiri með eða ekki. Manstu ég stofnaði þetta grúppu sem ég kallaði íslenskar samsæriskenningar, ég veit ekkert hvað margir í henni, ég fór úr henni fljótlega því ég nefndi henni ekki. Af því ég sá engan mun á samræðum þar eða samræðum niður á Lækjartorgi í næstu mótmælum. Ég átta mig hins vegar á því að þegar eins og bara þetta ég fór að borða einhvern tímann í fyrravetur á einhverjum stað þar sem trukkabílstjórar koma. Sest maður við hliðina á mér sem hafði ekki hugmynd að vera til og fer að tala við mig djúpkáfanir. Og þetta er fullt af fólki, þetta er svona pípulæfningamaður sem skrifaði mér og sagði bara vildi láta þið vita að það einhver sem kann að meta vídeóin þín þegar ég er 90 mínútur að keyra í vinnuna á morgnana og þá ég byrja alltaf daginn á að tekka hvort þessi komið ný vídeó hjá þér og ég tengi síðan það við podcast fítusin í útvarpinu mínu, í bílnum mínum. Eða eitt sem var að skrifa mér bara fyrir hálfum mánuði síðan og sagði, mikið í fegin, ég rakst á þig. Ég rakst á þig á tilviljun út af einhverju kommenti sem þú skrifaði einhvers staðar. Það enginn sem fer jafn djúpt og þú.
Þetta besta hól sem ég fæ, ég fengi svona hól frá fleirum, það enginn sem fer jafn djúpt og þú. Ef að einhver kemur og segir þetta við mig, þá, já, ok, ef ég að fara djúpt og það einhver sem kemur og segir, heyrðu, ég hef gaman að fara í þessa dýpt með þér og hann segir, heyrðu, það eitthvað sem að ég get verifæða þarna. Veist. Þegar þú ert komin sko, eins og þú þekkir örugglega sjálfur, þegar þú ert að pæla í einhverjum hlutum sem enginn annar að pæla og þú ert að fara í ákveðnar dýptir og leika þær aðeins með hugmyndirnar sem þú finnur og hnoða þeim saman þannig að þú getur sett þær í einhvern svona segjanlegt form, þá veistu oft ekkert hvað þú ert með í höndunum fyrir þú færð feedback. Og þegar þú svolítið færð feedback frá einhverjum og segir, heyrðu, í þessari dýpt þarna, þetta ekkert svo far át, þú ert ekki í kviksyndi, þú ert ekki á sandi. Þú ert að finna klett af einhvers staðar undir. Og þá, já, heyrðu, ég veit, bara, þú veist, við erum það búin að læra það mikið í lífinu í gegnum áratugina, við erum alveg svo gamlir, að þú veist, það ákveðin hluti sem við höfum lært, þú veist, þegar maður var 18 ára eða 28 ára, þá lærði maður eitthvað sem var nýstárlegt fyrir manni og maður fattaði það kannski ekki til fulls fyrir kannski 5 árum seinna, en það reyndist klettur. Og maður veit á reynslu að það sem þú finnur klett, það munu fleiri finna það þegar þú ert búin að draga, þú veist, ná í kastljósið, og draga kastljósið á rafmagnsþræði niður í djúpið og lýsa á þetta og segja, sjáðu hvað ég fann hérna niðri. Þetta perla. Og þú veist að það munu fleiri finna þessa perlu. Og þarna skiptir engu máli þó að sé 1.000.000 manns að dansa skottis upp á yfirborðinu, þeir alveg saman. Þú veist að fyrir eða síðar lendir þetta fólk í því að ballið búið og það verður öngþveiti og þá veistu að einhver, hvort sem það varst þú eða einhver annar, mun segja, heyrðu, það perla þarna niðri, bíða þess, ég ætla að ná í hana, við getum notað hana. Og þetta finnst mér svolítið skemmtilegt. Ég horfi á, eins og þú veist að tala með AD, Jesú og Júdas besta vinans og samsæringana 11. Og Maríu, ekki gleyma Maríu. Já, ég man eftir henni. En Maríu Mellu. Þegar ég hugsa þetta fólk, þegar ég hugsa það menningarverðmæti sem þetta fólk bjó til, hvað ég búin að græða mikið á því að hafa tileinkað mér þessi menningarverðmæti og sett mig inn í, ekki að muna orðin eða geta vitnað í einhvern ritningastað heldur, að fatta, þú veist, bara eins og dýpt fyrirgefningarinnar. Bara dýptina sem þarna bakvið, sem í rauninni ekkert hægt að útskýra, þú þarft að finna hana sjálfur. Fatta blottið. Þú veist, það þarna menningarverðmæti sem að, já, þarna var ég 19 ára gutti og ég lendi í einhverju og fór að skoða þessar hluti og svo núna 30 ára seinna, þá ég búin að fatta eitthvað þarna. En svo horfum við fyrir 2000 árum, þá fattaði þetta fólk þessa hluti. Það var hópur af þeim, þau menntuðu sig í þessu, þau þjálfuðu sig í að útskýra þetta, þau fóru út allt, ég meina einn af postulunum fór alla leið til Madras og Indlandi. Ég man nú ekki hver það var lengur, en þeir fóru út alla trissurisugauðar og þetta fólk. Og þú veist, þetta rækilega útskýrt, þetta borðleggjandi, þetta case closed, hver gullkistan hvar perlan og hvernig má nota hana. En núna 2000 árum seinna, þá erum við að rífast það hvort að það sé Trump eða Clinton eða hvort við eigum að vera með Putin eða NATO eða þú veist, hvort við eigum að runga okkur með vinstri eða hægri. Og veröldin í dag hún svo klikkuð, bjúrókrati orðið svo viðbjóðslega ofvaxið og afmyndað. Það komið inn í öll afbrigði þíns daglega lífs. Ekki bara með reglugerðum og rökkunum, heldur með sjálfvirkum tölvukerfum og alternative intelligence. Sem þau sem að nota það, þau hafa ekki einu sinni vald á því sjálf. En það má líka segja, sko, að við, sérstaklega þú, spámaður Guðs,
og ég sem einhver svona hugmynda, ég veit ekki hvað myndur þú kalla mig, ég nú alltaf spámaður eða? Ég meira svona Ég ætla að taka screenshot af þessu hérna. Ég meira svona Svipnu sem kom á þig. Ég meira svona spáð í þetta maður ekki spámaður, þetta spáð í þetta maður það sko, þetta líka kannski að við spáð í þetta menn höfum brugðist sko Okay. að sko eins og segir sko We are the lost prophets. Hvernig var þetta aftur orðað að sem sagt, ef að predikarinn ekki predikar þá tapast hjörðin, hvernig var þetta? Nei, ef spámaðurinn spáir ekki þá tapast hjörðin eða eitthvað svona ég ekki eftir hvernig sem það var að þá hugsalega ábyrgðin hjá aðilum eins og okkur að við erum ekki að fullkomna verkið sko. Ég held að við eigum að ná í gegn fyrir rest sko. En þess vegna ég með til dæmis fyrir bara eins og víkingadóm og ég mun hugsalega fara að ýta meira á slíka hluti og hugsalega eru þá fara að myndast hverfi eða samfélög það sem víkingadómur sko. Og þá fara að myndast svona Raufarhöfn hún bara hersetin af víkingum sko. það bara einhver sýslumaður, einhver fáviti þar bara, verður að góða að fara að gera eitthvað á Raufarhöfn sko. Bara good luck hann finnst bara í fjörunni sko. Viku seinna sko. það fyrir mér ekki það, ég alveg á móti ofbeldi, ég held að það sé hægt að gera þetta allt saman án ofbeldi sem með að snúa verðtryggingunum við og allir eru skuldlausir innan 5 ára og en ég að tala ég vil taka það fram að þegar ég tek svona ofbeldistæmi þá ég að ýkja, ég ekki að tala fyrir ofbeldi, heldur þetta bara í dæmi til þess að leggja óbúslega mikla áherslu á dæmisöguna að sko, ef að það myndi gerast að sýslumaður að fara að rífa húskofan og einstæðumóðurinni með 18 börnin sko þá finnst það bara í fjörunni sko. Og þá bara, hvað sýslumaður ætlar að fara næst sko? Jói, ætlar þú að fara núna? Gunnar, ert þú til í að fara þarna og selja ofan að einstæðumóðurinni? Það hlýtur einhvern tímann að þurfa að koma einhver vörn, einhver staðar sko. Þetta lið segir það sjálft, fulltrúar þessara kaþólsku kirkju 2.0, þeir segja að drepa 1 milljón manneskjur bara statistik. Þeir segja það bara sjálfur. Getur maður ekki sagt bara, að drepa sýslamenn bara statistik. Það ekkert engin sorg, það ekkert verið að drepa einn mann, það bara tölfræði. Ég veit alveg gott að pæla, ég pæli oft í þessu sjálfur. Maður veltir fyrir sér alveg furðulegustu hlutum, sko, eins og fyrir bara sjálfan mig. Nú ég í einhverju hlutverki sem að ég setti mig ekkert í þetta hlutverk. Ég heldur ekkert að segja að Guð eða englar eða örlög hafi sett mig í það heldur. Heldur það bara, það gerist eitthvað. Það eitthvað sem gerist. Ég veit ekkert hvað það að, þegar ég 10 ára til dæmis, ég sit í bekk í Víðistaðaskóla og Ásdís kennari sem hún látin blessunin og blessuð sem minning að hún var að kenna okkur kristisögur, þegar var sami bekkjarkennarinn og bekkurinn fór saman í gegnum öll fög og hún var að kenna okkur kristisögur og ég tók sérstaklega eftir því í bókinni að neðanmáls að tala var að gyðingar hefðu trúað því að nafn Guðs var Jahve, punktur. 4 ára seinna eða 3 ára seinna þegar ég í fermingarundirbúningi þá tek ég eftir því að krakkarnir á mínum aldri sem hefðu farið í gegnum sama nám, þau mundu ekki eftir þessu. En ég hjó eftir því hins vegar í Biblíunni sem að Þjóðkirkjan gefur út að við fyrsta staðir í Biblíunni það stendur Drottinn, þar var stjarna og neðanmáls skrifað stendur í upprunalegu ritningunum stendur hér Jahve. Og svo fór maður og lærði seinna að í kringum 8.000 tilfelli af Drottinn í Biblíunni þar átti að standa Jahve eða Jehóva eða Jehóva það.
Og ég ekki endilega að segja að þetta skipti máli, þetta með þú veist hvort á að vera nafn Guðs í Biblíunni eða ekki, eða hvort mann að nota eða ekki, og það margra alda gamalt deilumál. Heldur, sumt fólk tekur eftir einhverju. Mér dreymdi draum þegar ég var 6 ára. Og þetta var fyrsta martröðin mín. Þú veist, ég vaknaði grátandi, leið óbúslítli draumum á og segi mömmu drauminn og segja, þú fyrst martröð. Hvað martröð? Já, það þegar ég dreymi svona illa og vakna grátandi og líður illa. Já, ok. En frá 6 ára og til 9 ára aldurs, næstu 3 árin, þar sem meðan ég bjó í þessu hverfi, þá leitaði ég upp í götuna sem að mig hafði dreymt í draumum. Síðan, og finna hana aldrei. Ég var svo sannfærður að þessi gata væri til. En síðan í kringum fertugt, þá var tilviljun bý ég í þarnasta hverfi, seint kvöld, bíllaus, tek strætó, stoppa, þannig á stoppustu og þurfa að labba í gegnum gamla hverfið mitt og labba fram á götuna, þá hafði hún verið byggð 20 árum seinna. Og ég var að horfa þarna, já, þetta 15 ára gömul gata, hún lítur nákvæmlega eins út. Ég var búin að hugsa svo oft drauminn, ég var svo oft búin að leita að götunum, ég horfði á þetta og segi, veist, holy cow. Veist, maður tekur eftir einhverjum svona furðulegustu hlutum og svo staplast þér saman. Spilin einhvern veginn, kapallinn leggst upp og svo allt í einu, þú veist, þú sagðir einhvern tíma frá því, þú varst að hlusta á Alex Jones alveg öskrandi, veist, þátt og svo allt í einu þá raðaðist upp ykkur kapall af hlutum sem þú hafðir lært í gegnum árin, reynsla fólki, bók sem hafðir lesið, etc. Og allt í einu, bara eins og myndin sem ég sett á Facebook í dag. Hvað mikið af fólki sem vissi að við ætlum að hittast þarna fyrir framan Öndvegishúð? Fólk sem ánægt með vídeóna, þú veist, ég lendi því, þú veist, bara, þú veist, oftar en einu, oftar en tvisvar, ég stend fyrir utan veitingastað eftir að hafa fengið mig pizza, hamburger, að fá mig smók og að labbar að mér einhver ókunnu manneskja og segir, heyrðu, ég vil taka í hendina þér og þakka þér fyrir vídeónu. Þú veist, einhver að hlusta á vídeónu? Þú veist, allt í einu, það voru tugir fólks, kannski mörg hundruð fólk sem vissi að við ætluðum að hittast þarna. Fólk sem að, þú veist, hversu margir var hringt í mig þú veist, þegar ég var að gera vídeón mín sem duglegastur og svo hefði mig langar að hitta þig, hitta á kaffihúsi, koma til inn í kaffi og spjalla við þig einhverjar samsæriskenningar. Og ég var duglegur að segja bara í vídeónum mínum, ekki hringi mig, ekki skrifa mér, ég vil ekki hitta neitt, ég hef þessu verið sjálfan mig. Og ég svona meira að minna að það verið friði í dag. Fólk ber verið ykkur fyrir þessu. En þarna vorum við báðir búin að auglýsa að við ætlum að vera þarna. Þarna var frábært tækifæri fyrir fullt af fólki til að koma og hitta okkur. Og það fullt af fólki sem að, þú veist, gæti hitt mig, ég bý á Íslandi, en Axel var á Íslandi. Kom einhver að tala við okkur og hitta okkur. Það er þetta fenómen. Þú veist, það er stundum einhvern fólk á hverri kynslóð sem tekur eftir einhverjum hlutum. Svo allt í einu gerist eitthvað, Jung kallaði þetta númen. Veist? Í engiðistrún þetta kallað að vera spámaður Guðs. Fólk fer í gegnum svona uppljómunar, enlightenment eða illumination fyrirbæri. Þú myndist nú á, þú veist, ljómun í læfinu þín í gær. Það gerist eitthvað svona, allt í einu kviknar á öllum kertunum. Allt í einu fattar skuggamyndirnar á hellavegnum og þú getur ekki annað en tjáðu um það. Þú getur ekki annað en útskýrt það og það er einhvern veginn allt meikar fucking sense. Og þú fattar garð gólimana, gargólana og gúlana. Þú sérð myndastýrtunar. Og þú reynir að ná til þeirra eins og þú veist að þau eru dauð. Að þau lifa ömurlegu lífi. Þau lifa í rosalegri þjáningu. Og það kemur eitthvað svona kærleikur í þig. Þú boðar fagnaðarerindið, so to speak. Hey, þið þurfið ekki að lifa í þessari þjáningu. Þjáningin er blekking. Og þú segir, sko, þú veist, á að vera víkingadómur eða á að vera sjarjalög eða eitthvað annað. Ég held sko við sem að, þú veist, svona, allt í einu raðaskapallin upp, við kvikna á kertunum, við förum að tjá okkur, við höfum tekið eftir einhverjum skrýtnum hlutum eins og nafni Guðs í kristnisögu í 10 ára bekk. Og hvort sem það skiptir máli eða ekki og tókum við eftir því og það einhvern veginn fellur inn í heildarmyndina. En ég held, Axel,
að við höfum rangt fyrir okkur allt. Það nefnilega málið. Já, ég sem var búinn að finna tilvísun í það sem að svona baksönnun fyrir því að ég hafi haft rétt fyrir mér í einni kenningunni enn. Já, við höfum rétt fyrir okkur fullt af hlutum, en við gleymum því að við búum inn í fantasíu. Hérna ætlaði að sýna þér og einmitt... Má ég bara koma einn punkt, bara einn lítinn punkt, svo að ef að fólk að pæli því sem ég að segja. Þetta kemur best fram hjá Móse þegar hann fer með Jósúa Nónsson upp á fjall og segir, hér kveðjumst við. Ég fer ekki til fyrirheitnalandsins. Og það þarna sem ég fattaði, já, spámaðurinn hann fær ekkert að sjá fyrirheitnalandið. Það sem ég á við. Vegna þess að það verður aldrei eins og hann sér fyrir sér. Hann mun aldrei geta sætt sig við það. Hann getur bara varðað leiðina svo aðrir getur fundið það. Það þetta sem ég á við. Sorry, búinn. Ég alveg sammála þér, sko, að og það það sem að til að koma aðeins inn á eftir með þegar Satan bauð Jesú allan heiminn, sko. En hlustandi sendi mér einmitt þessa klippu það er að vaksa upp svona 5-10 hlustendur sem eru svona heimildasafnarar og senda stundum til mín alveg bara snilldar svona linka, sko. Og á þessari morgunvakt 7. september 2018, það getur flettis upp. Slóðin. Ég skal setja þessa slóðin á Facebookina mína. Að svona svarar musterisreglan, sko. Þetta alveg fullt að jari blaðri, sko, svo falið aftast, sko. Guðmundur Halldórsson. Skilur, dettur allt inn einhver sagnfræðiprófessor, sko. Og já, ég kannast þetta. Nei, og þessi sagnfræðiprófessor staðfestir hér í þessu viðtali það sem ég hef sagt að háskólinn sé í raun dönsk musterisregla, sko. Og hann talaði einmitt það, þessi sagnfræðiprófessor, að við þetta fullveldi eða sem við köllum lígveldi fyrir 100 árum þá, að þá var háskólinn inn í þeirri blekkingu. Háskólinn átt að stýra, háskólinn stýrir valdstjórninni, dönsku, og var hluti af stofnun elituma-fyrirtækinu á Íslandi sem svona dótturfyrirtæki Dana, sko. Ja, við höfum oft talað þetta og kannski ekki alveg svona berort, en við höfum sneitt utan á þessu laukíðið trilljón sinnum. Já, ég ætla að setja linki núna inn á Facebookina mína ef menn vilja hlusta á það. Við höfum talað þetta áður, ég alveg lauk sammála þessu. En þú sér að þeir sita svona aftast í viðtal, þá eiginlega valdstjórnin að segja, já, þið hafi rétt fyrir ykkur. Djúpgöfunar kleppar. Vottatir gera þetta líka. Ég talaði þetta í vídeónum þar sem ég var að fjalla Úlfahópinn. Og nasistar gerðu þetta líka. Að það að stofna sínar eigin akademíur. Já. Og þegar að þjóðveldisfundirnir voru virkir á sínum tíma, þá var ég með óbeinum hætti að reyna að stuðla því að það yrði stofnaður think tank sem myndi verða vísir að akademíu, ekki til að kenna einhvern sannleika, heldur til þess að vera tól til þess að fletta ofan af öllum legunum. Og það var tilraun sem misheppnaðist og það allt í lagi. Það betra að hafa prófað og misheppnast heldur en aldrei hafa prófað. Já, mikið rétt. Og það ekki neitt áfellisdómur yfir neinum, þetta bara, þetta var allt gott fólk, en það bara, náði ekki að stilla saman strengi sína og spila symfóníu. Já. Og þetta er til þess að fólk átta sig ekki á því til þess, fólk talar hvernig náði Hitler að dáleiða 80 milljónir manns, hann gerði þannig ekki. Hann skipulagði flokksstarfið sitt á árinu 1919 til 1933, þá í 14 ár. Þeir gengu hús úr húsi eins og vatnanir.
Og það fyrsta sem þeir gera þeir ná völdum þeir bönnuðu vottunum að gera þetta. Eins og rússar að gera núna, eða Putin. En það sem var áhugavert við það hvernig og ég komst þess algjörri tilviljun vegna þess að ég var viðloðandi á sínum tíma húmanistarhreyfinguna Silo, argentínska heimspekingsins Silo sem stofnaði Samstöðu og Flokk mannsins og þetta. Og rétt að ég taki fram að því að tala svo oft humanisma, ég ekkert á móti þeirra humanisma, þetta bara allt gott fólk sem ég kynntist þarna. Og þetta hreyfing sem hefur stundað það að ganga svo húsi og á sínum tíma þá fannst mér svolítið áhugavert að ég var að taka þátt í hreyfingu, svona menningarhreyfingu og ég hafði mjög gaman af því og ég lærði margt af því að taka þátt í þessu og kynntist mínu fyrirverandi sambýliskonu í gegnum þetta í Mílanó. Þegar við vorum það var 1000 manna Flokkur mannsins í Mílanó var 1000 manna hreyfing og ég kynntist því fólki og mjög skemmtilegt. En það var algjör tilviljun að ég var einhvern tímann að velta fyrir mér og ég fór að grúska nánar. Ég sagði, mikið þetta sérstætt að ég er búin að vera í trúarsöfnuði sem gengur hús og húsi og ég er í pólitískri hreyfingu, menningarhreyfingu sem gengur hús og húsi og mér finnst ekkert mál að ganga hús og húsi eða tala við fólk út á torgum, alveg ófeimin við það, eðlilega eftir alltaf þessar skólur. En svo fór ég að grúska í hvernig þetta byrjaði og svo komst ég að því að eftir einhverju grúski að Silo sem var Argentínumaður hann lærði þetta af landflótta nasistum í Argentínu. Þeir kenntu honum þetta. Það var þar sem ég fann þetta og þá fór ég að kanna betur hvernig SA-menn unnu það sem þeir gerðu, sem var mjög áhugavert. Þegar þeir fóru, hvort sem það var út á torg að tala við fólk, eða hús og húsi, þá fóru þeir ekki með bæklinga til þess að boða inn fagnaðarerindi. Það var ekki það sem þeir gerðu. Þeir dánleiddu fólk ekki. Og það var það sem ég talaði líka þetta í Úlfahópsvídeónum mínum. Það sem ég útskýrði þessa aðferð. Aðferðin er nefnilega algjör snilld. Það byrja 2 menn sem segja, við viljum stofna hreyfingu. Ekki gera vídeó, ekki gera bloggreinar, afliði hins vegar upplýsinga. Myndið akademíu, afliði upplýsinga og komið þeim skilmerkilega frá ykkur, hvort sem það er í riti eða í einhvers konar database. Og það er áhugavert að ári eftir ég síðan eyddi 5 klukkutímum í að útskýra þessa aðferð skilmerkilega og hún er skilmerkilega útskýrð í safninu mínu. Af því ég vildi að hún væri einhvers staðar til á netinu skilmerkilega útskýrð fyrir fólk sem hefur áhuga á því að setja sig inn í þetta. Að ári seinna koma 2 heimsreglugerðir á vegum Evrópusambandsins til þess að banna það að fólk geti gert þetta. Og það finnst mér áhugavert. En þegar þeir gera þetta, þá eru þeir ekki að boða fagnaðarerindið. Það sem þeir gerðu er að þeir fóru hús og húsi, fóru út á torgin. Jú, þeir sögðu hérna við erum í þessu flokki og flokkurinn vill gera jákvæða breytingar í samfélaginu. En aðal fókusinn, 80% af vinnunni fólst í gettunum hverju. Hvað var 80% áherslunum þegar þeir voru að tala við fólk? You tell me. Ég veit það ekki. Hlusta á fólk. Já, Hlusta á fólk og búa þannig til vináttu við fólk. Burtséð frá því hvort fólk var í hægra megin eða vinstra megin, að hlusta á fólk og láta fólki í grasrótinni móta það hvað flokkurinn myndi gera og hvaða aðferðum hann myndi beita. Hitler dáleiddi ekki 80 milljón manns. Hann gerði það sem að 60% af þjóðinni vildi að hann gerði. Og þegar fólk sá hann stóð við það, fólk var tilbúið að láta slátra sér frekar en að hætta að standa með hann. Já, en Þetta hefur engin pólitísk hreyfing gert fyrr og síðar. Þetta er aðferðin sem að getur breytt heiminum. Þetta gerði Jesú. Já, reyndar boðaði Jesú ekki hópisma. Hvernig veistu? Hvernig veit ég? Hann opnaði á persónulegt samband á milli manneskjunnar og Guðs. Það er engin milliliðir. Hann sagði ekki komið saman 10 og þá mun Guð fyrirgefa ykkur. Það er engin hópisma fræði í boðskap Jesú Krists. Og það sem að allar þessar hreyfingar, Hitler með sitt,
pólitíska starf og Stalin með sína pólitík eða allar pólitíska hreyfingar sem byggja á hópisma og innheimtu á sköttum. Hitler til dæmis hætti ekki að innheimta skatta sem þýðir að hann ég sagði ekki að Hitler væri með ljósið, ég sagði það ekki. Ég sagði að hann beitti aðferð sem virkaði. Já, sem snýst það að skipta það hver að stjórna stólinu auðnum, sko. Það stríð, ég veit það. Og það þetta sem að sko, ég þarf stundum að býta mig í tunguna til þess að vera réttum megin við þetta strik, að það svo auðvelt að falla í þetta bara, já nú bara Víkingaflokkurinn, núna stýrir hann bara ríkissjóði, sko. Og ég fæ bara 3,5 milljón á mánuði fyrir að vera þingmaður út í horni eitthvað staðar á Alþingi, sko. Eitthvað svona. Og þarna ertu bara að endurtaka sama leikinn, sko. Þarna ertu bara, þetta bara svona drullan og skíturinn að rífast það, hver á að ríkja, sko, í klósettfötunni, sko. Að fyrir mér þetta allt sama drullan, sko. Það sem ég var að reyna að gera með mínu pæli að ná sjálfsveldi einstaklingsins. Að hver og einn sjálfsvalda og ef hann ekki monster, þá nýtur hann erða arfs forfeðra sinna. Og monster, samkvæmt skýrgreiningu Black Law, þeir hafa fá engan arf. Og þar inni öll valdstjórnin á Íslandi. Fyrir mér þau öll monster. Og þau hafa enga kröfur eða erðir frá Íslandi. Einfaldlega að því að þau eru monster. Ég er alveg saman því. Og til þess að drepa monster þá þarf maður að reka það beint í hjarta, eða ekki? Með silfur rýting. Það segir Sigurður Fáfnisbarni allavega. Já, ég er bara svona að fara vítt og breytt og skoða eins og hluti. Ég er ekki alveg sammálaður varðandi þetta með hópismann, þetta svona fíngerður áherslumunur með hvað hópismann og hvað ekki. Og hvort hann góður eða vondur eða ekki, ég er ekkert viss að það skiptir svo miklu máli. Ég er náttúrulega að vísu, sko, ég er náttúrulega í þeim vandræðum undanfarna mánuði og ég veit ekki hvenær það byrjaði, en það kom svona einhverju tímapunkti þar sem að mér fannst eiginlega bara hvort sem vídeóin mín verður með eitt á morgun, já, það skiptir ekki máli. Erum við að gera djúkáinu ekki? Já, það skiptir ekki máli. Verður það Clinton eða trampolíni? Það skiptir ekki máli. Er lígveldi eða ekki? Mun fólk fatta það eða ekki? Skiptir ekki máli. Af því að maður svona byrjar átt að sjá því að sko, þetta ástand sem mannkynið í, það hefur ekkert að gera með í hvaða mafíu þú ert. Og ég held að, sko, og eftir því sem ég horfi meira á, þá, þegar ég horfi eins og ég voru að tala með vinina 13 í Palestínu fyrir 2000 árum, sem voru að gera alveg frábæra hluti að mínum mati. Alveg sama hver sveik hver. Það skiptir mig í rauninni engu máli hver sveik hver. Vegna þess að sko það sem að, eins og The Saker segir, rússneski greinandinn sem ég hef svolítið dálæti á. Þar sem 4 koma saman, þar sem 5 koma saman og mynda hóp, eru 4 útsendarar. Og þú bara getur treyst því. Og það er ekkert endilega víst eins og það sko í fræðum eingyðistrúarinnar að þessir útsendarar vita þessu útsendarar. Það er ekkert víst þeir vita það sjálfir. Það getur vel verið þeir sjálfkjölu ómæðu þetta. Og það er þessi, eins og þú talar sjálfsveldi, þú ert öllum stundum, það eru bara til 2 vitundir í mínu lífi. Það er vitund mín sem að ég held að sé til og vitund skaparans sem að ég trúi að sé til. Og ég vil þessi orð vandla. Ég veit ekki einu sinni hvort mín vitund sé eitthvað veruleiki.
Ég get ekki sannað það. Ég er svona leitt líkum að því, já. Og ég átta mig á því að vitund alheimsins eða vitund örlagana eða tilviljunarinnar eða hvað sem það er eitthvað sem ég trúi að þessu. Ég get ekki sannað það, ég get ekki afsannað það, það getur enginn sannað það eða afsannað það. Ég veit ekki hvaðan alheimurinn kemur. Ég veit ekki hvort það sé til multivers eða ekki multivers. Ég veit ekki hvað er fyrir utan lofthjúpinn. Það getur enginn sannað en ég afsannað það hvað er fyrir utan lofthjúpinn. Ef það er þá bara yfirleitt lofthjúpur. En hvað veist? Ég veit ekki neitt. En ég held alveg helling. Jú, ég veit að ég eldaði í læri í dag. Ég reyndar ekki læri heldur bók. Ég keypti bók. 2 kíló bók og ég grillaði hann í 2 tíma í ofninum mínum í dag. Kældi hann svo niður í aðra 2 tíma og hann er núna í ísskápnum svo ef ég skildi nú ég skildi þurfa að fara afsíðis og loka að mér og þá vil ég ekki einhver hundur fara að stela honum, þú veist. Ég hef einu sinni lent í því að Bóur var upp á borði og svo gleymdist og labbaði hann að herbyggi í hálftíma og þegar hann komið tilbaka og Bóurinn komin á gólf og hálfétinn. En Bóurinn verður síðan brytjað niður og settir og þú veist, gerður að settir í fristinn. Þetta veit ég. Ég veit að ég á þennan bó og hann er full eldaður og hann verður brytjað niður og settur í fristinn. Þetta veit ég. Það er mikið söknuður hér eftir íslenska lambinu, sko. Þetta er norska lambi mjög gott líka, sko. Ég veit ekki til dæmis, núna í 2019 verður byrjað eftir mánuð. Tæpan, mánuð. Og ég er ekkert alveg sáttur við þetta ártal. Ég held að mér finnst alveg fáránlegt að þessi heimur sé að nota þetta tímatal. Ég er mjög ósáttur við tímatalið. Ég vil að það sé tekið upp hebreska tímatalið og að því sé breytt úr lúnar tímatali yfir í sólar tímatali. Þá bara gerir þú það. Almanakssjóður er bara með einkaleyfi á lúnar. Þú getur gefið út sólar. Já, ég segi svona, þetta er bara svona mín skoðun að mér finnst að þessi þekkingar og visku heimur sem við búum í en sé svo sturlaður heimskur og steinrunnin að það hálfa væri hellingur. En allan að það er 2019 byrjar eftir nokkra daga og veröldin er í margfalt verra ástandi menningarlega heldur hún var árið 1919. Margfalt verra. Og þá voru menn með opna byssukjafta út allt að drepa milljónir manna. Bara 20. öldin er eitt blóðhaf. Það er reyndar svolítið merkilegt að það skuli ekki bara allt vera í öllu Evrópa sé ekki bara drepandi hvern annan og það sé ekki bara allt í stríð út allt. Það er reyndar ákveðin jákvæð merki, sko, því ofta áður í veraldarsögunni væri allt komið bara í blóðbaðið, sko. Þannig að það eru reyndar sennilega einu góðu fréttirnar að það er aðeins einhver hemill á sturluninni, sko. Ég veit ekki alveg hvort að það endist eða hvernig það verður, en... Já, þetta heitir Mexican Standoff. Það er búið að vera Mexican Standoff síðan 1945. Já. En þetta er samt, sko, náttúrulega síónistarnir hafa verið að græða mjög vel á þessu öllu, sko. Það er bara Rothschild-bankin í Ísrael er bara, þú veist, getur ímyndaður auðæfin sem liggja þar, sko. Og þeir hafa náttúrulega, þú veist, og svo er þessir aðeila, sko, bæði Sviss og Ísrael, þeir draga til sín alla tækni, sko. Intel-örgjörafnir eru framleiddir í Ísrael, Sviss hefur stólið alveg fullt af sérstaklega chemicals stöffi, sko. Og þeir bara draga til sín allt og þeir eru náttúrulega með alveg gengdarlausa njósnastarfsemi allstaðar, sko. Og eru bara, þú veist, þeir eru ekkert að finna neitt upp, þeir eru bara að stela uppfinningum annarra, sko. Þetta ástand er alveg svakalegt og við náttúrulega erum búin að hafa marga djúkkanir og við erum búin að fara út og víða með öll að greina hvernig ástandið er og mér finnst ástandið ekkert skárra í dag 2018 heldur en var 2014 og maður er svona svolítið að þú veist eins og með mig, sko, ég er ekkert að fylgjast með fréttum, ég er ekkert að fylgjast sérstaklega með heimsmálunum
ég hættur að sjá munin á því hvort að var eitthvað nýtt að gerast í Sýrlandi eða eins og þú varst að tala í liveinu að meiri sprengjur í Afganistan í ár heldur en það hefur verið öll árin á undan og þeir gætu alveg eins verið að gera þetta í Mið-Afríkulýðveldum. Þeir eru líka sprengjur, en svo annað sem að gleymdist alveg hjá fjölmiðlunum að æsa sig yfir. Það var eiturvopnaárás frá Vesturveldunum inn í Sýrland. Já, það enn eftir. Ég hættur að kippa mér upp þessu hluti. Það sem ég sé eru 7 milljarðar af steinrunum myndastéttum með rosalega heilagar skoðanir og enn heilari tilfinningar sem vita ekkert og skilja enn minna. Og það búið að vera sama ástand í 2000 ár, 4000 ár. Eini munurinn hvað eru margir drepnir í einu með hversu stórvirkum drápsvílum og þessi afflúenski konsumista heimur, þessi móralski, melodramatíski gólema heimur sem við búum í inn í svona bakvið öryggisskýringu NATO. Það sem fólk getur leyft sér að ég bara, þessi stjórnmálamaður bara segja af sér að því að hann tala við illa þarna einhverja stelpu í hjólastól. Já, þetta náttúrulega átti ekki að vera að tala illa fatlað fólk, það alveg rétt. En who cares? Eigum ekki frekar að ræða til dæmis hvernig síðustu forsetakosningar ítrekkað og allar forsetakosningar brjóta stjórnarskránast. Það engin virk stjórnarskrá, eigum ekki að ræða það. Nei, það bara eitthvað ítlis í þér, við bara færum til hefðinni. Já, ég meina, stjórnmálamenn tala illa maður stjórnmálamenn, það ekki hefði líka? Það verða allir brjálæður út af einhverjum hlutum sem í rauninni skiptir engu máli. Í raun þarna einmitt eitt dæmið enn það sem öll snúið á hvolf, sko. Í raun ættu fatlaðir selir að vera mjög stoltir yfir því að verða móðgaðir, sko. Til dæmis þessir gaurar voru ekkert að hafa fyrir því að móðga mig. Hvað jafnrétti það? Af hverju fæ ég ekki móðgun líka? Eru þeir bara að hunsa mig og þeir eru að móðga fullt á öðru fólki sem vill ekkert vera móðgað? Ég þarf aðeins að taka sambandi. Ég heyri það. Já, haltu áfram, ég heyri það. Ég ætlaði bara að kalla hana Birtu til mín. Já, nei, ég segi sko það náttúrulega fullt af kettlingu sem voru móðgaðar. Ég meina, akkur ekki samsæringar eins og ég? Ég meina, hvers hefur við samsæringar að gjalda? Ég að þrýfa eyrun á henni, þess vegna þessi læti hérna bakkum. Já. Hún með læti þegar það að hreinsa á hann eyrun. Já, hún hættir þeim ekkert fyrir en ég gefst upp. Já, einmitt. Nei, þú veist það ég að segja að maður komin svona, ég hef náttúrulega búin að ég nenni ekki verið að gera sömu hlutin aftur og aftur. Þú veist, ég nenni ekki að gera sömu hluti aftur og aftur. Ég nenni að elda mér mat, kannski elda sama matinn, kannski nokkur sinnum á ári. Svona 7 uppskriftir sem ég kann. En þú veist, ég nenni ekki lengur að, þú veist, hvað að gerast í Kína, hvað að gerast í Tævan. Jú, það gaman að velta þessu fyrir sér, en það breytist ekki neitt. Það verður engin framför, það verður engin þroski, það verður engin vitundarvakning. Það eru bara allir að berja steinrunum hausnum í steinin og ég nenni ekki að taka þátt í því. Mig langar að pæli, þú veist, hvað það sem eru vatnaskil í mínu eigin sálarlífi? Já, það verður nú að hafa svona smá trú á að orð séu til alls fyrst, sko. Það er mjög merkilegt í raun í gegnum Harmageddon bræður, þá til dæmis fékk ég að koma minni skoðun á framfæri á föstudeginum, sko. Og það er svolítið nýmælega þegar yfirleitt eðlilegar tarteringar hjá mér var að ég kæmi á þriðjudaginn, sko. Það er svona sama eins og að vera með, þú ert með áróðusfréttin alveg heilsíðu eftir heilsíðu eftir heilsíðu og svo ert þú að blaðsíðu 3, sko, með 5 línur þegar að partíið er búið, sko. Það er við tölum við þig, þú veist. Já, það er ágætt. Það er greinilegt að þessi málflutningur sem að við höfum farið fremstir í flokki fyrir á Íslandi, að hann er aðeins að brjóta stífluna, sko.
Það eru svona einhverja pínulitla sprungur allavega að myndast. Já, kannski. Og og þeir eru með þessi hættir að kalla mig geðveikan. Já. Mestalagi ganga svo langt að kalla þetta ranghugmyndakerfi. Já. Það er orðið svona miklu dannaðri aðferð til að ég segja að ég sé hugsanlega geðveikur, sko. Þannig að það er aðeins, sko, ég meina eins og í Jerikó, sko, þú þarft að þramma 6 ringi, sko. Og 7. hringin var ekki, þá hrundi allt draslið, sko. Og eina sem voru með voru hljóðbylgjur, sko. Þeir voru bara að senda út hljóðbylgjur, sko. Bara, þú veist. Og svo bara, það hrundi allt draslið skyndilega, sko. Já, ég sé ekki, sko, lítum á til dæmis hálendisreglugerðirnar, lítum á hvað fólk á Íslandi, það er engin reiður yfir því að vera að gefa hálft landi tíuna, sko. Já, það er allt saman ólögmætir gerningar, þannig að það eru skipt engu máli. Já, það getur verið. Það var samt fólk sem að reyndi að draga þetta fram, þú veist, fólk sem ekki marka á í stjórnmálunum reyndi að taka birta. Já, þess að fyrir Ísland ekki. En þess vegna er náttúrulega mikilvægt að halda þessum málflutningi gangandi að, ég meina, ef við hefum ekki minnst á þetta, þá væri sennilega enginn að pæla í þessu at all, sko. Já, það getur vel verið að skipta inn í máli. Ég hef ekki lengur eina trú á fólki, eins og það heyrir. Ég er ennþá að tjá mig, jú. Ég svona tjá mig stundum einhverja hluti, ég er gaman af því og mér er eiginlega meira gaman af því að hver skipti sem ég gerir upptöku þá er ég í raun að glíma við sjálfan mig. Ég er að glíma við nægi núna að hjúpa það sem ég er að hugsa og nægi að gera á því flugi þar sem ég er að leyfa hugsunin að koma fram fyrst. Ég er ofta að glíma bara við þetta og svo hlusta ég á upptökuna og svo fer ég að pæla eitthvað í framhaldinu og fattar svo eitthvað nýtt. Mér er gaman af þessu en það skiptir mig ekki lengur neinu máli hvort einhver hlustar á það ekki eða hvort einhver fattar það ekki. Það skiptir mér engu máli. Mér langar að fá skeggjum þetta aftur. Mér finnst það skipta máli. Mér finnst ekki, þú veist, það kostaði mig eitthvað vesen að vera að gagga yfir heiminum en ég tapaði skegginu mín á því og ég bý ennþá í einhverjum kofa og einhverjum vindahöf. I've had enough. It stops here. Já, það er sjálfsval. Og mér er drullu sama hvort Sameinuðu þjóðirnar ætlar að stúta 90% af fólki eða ekki. Mér er drullu sama hvað Sameinuðu þjóðirnar gera við einskisverðar myndastyrtur. Já, í raun, sko... Ég er á 60-aldri. Ég er búin að vera í 10 ár í helvíti fyrir út af sjálfsheiðilegu liði elitunar á Íslandi. Það er ekki séns alveg saman hvað ég gerir til þess að ég fái þetta viðsnáningi í mínu lífi. Það er búið að rústa mínu lífi og eyða því. Og allt sem ég hef gerði þar á undan er orðið bara, er auðn. Og þessi menning er ekki þessi virði að þessi settraður einn stafur til hennar meir. Vitnisburðinu mínum er lokið. Og mér er drullu sama hvort fólk fattar eitthvað eða vaknar eða verður til viðsnúningur eða einhver uppgjör eða hvort fólk fer að skilja eitthvað sem að þið var vandlega útskýrt fyrir því fyrir 2000 árum og er borðleggjandi og ofur einfalt. Mér gæti ekki verið meira saman. Þess vegna ég verið að benda þér á að flytja til Svíþjóðar eða Danmerkur. Til hvers? Í reglugerðar tölvukerfið þar? Já, það er miklu minna kerfi hér, sko. Það sem hundarnir mínir fá tics. Já, það er alveg fullt af hundum hérna við hestaheilsu út allt í kringum. Sko. Nei, ég vingar hann að því að flytja til Svíþjóðar. Nei, ég meina, það var sama hjá mér á Íslandi, það var ekkert auðvelt fyrir mig að vera þar með fjölskyldana mína baktalanda mig út allar sveitir. Og valdstjórnina að rústa lífi minni bara við hvert tækifæri sem þeir gátu, sko. Það er alveg það sama, en ég held að það sé... Nei, sko, ég er Íslendingur og ég á meiri heimtingu á því að búa þessu landi heldur en nokkur annar lifandi Íslendingur. Ég er líka Íslendingur, sko. Og ég ætla mér frekar að vera hér heldur en að fara eitthvað annað. Það er náttúrulega, þá þýðir ekki að vera að væla yfir afleiðingunum, sko. Ég var ekki að væla yfir þeim. Ég var ekki að væla yfir þessu. Ég var bara að segja, hérna er kalt mat.
Þetta kalt land. Ég ennþá grúski heimsbyggi og ég að tjá mig hana og það hérna einhverju 20-30 manns í heiminum sem hafa gaman að því. That's enough, I'm happy with that. Bara cool, en gaman, æðislegt. Ég á það. Ég á arkið mitt sjálfur. Ég á allt sem ég búið til. Og það eru dagsetningar á þessu dóti en eða ef einhvern annað fólk fer að vinna með svipaðar hugmyndir þá, já, ég var enda búin að tala með þetta líka. Ég get kitlað aðeins mitt eigið ökun. Mér það alveg drullu saman. Stríð í Sýrlandi ekki, trampolíni að fara að gera hitt eða þetta, verður þriðja heimsstyrjöldin ekki, I really couldn't care less. Að koma nýtt efnahagshrun núna í janúar, I don't give a shit. Það náttúrulega afstaða, það ákveðin afstaða. En málið sko að ein fallasegja sem þú átt að segja þann sko, sem að ég tel og sem að ég passa mér rosalega mikið á. Mér líka nákvæmlega sama hvort að það engin eða milljón sem að horfa á mig sko. Það skiptir mig engu máli af því að ég ekki að vinna í kjötheimum, ég að vinna í hugarheimum sko. Ég tel mína starfsemi eða það sem ég að bralla í keppni á markaðstorgi hugmyndana eins og alltaf það sagt sko. Eina sem ég var áhuga á að koma minni hugmyndafræði á framfæri sko. Já, ég ekki lengur þar. Ég hafði áhuga því að koma minni hugmyndafræði á framfæri. Ég hafði gaman af því að greina nýjar hugmyndir, hjúpa hugmyndir, skilja upp á nýtt ýmsar hugmyndir og grúski. Ég búin að missa áhuga á þessu líka. Ég hef áhuga á því að elda þennan bók í dag. Hvað sér Eldaði lærið. Já. Framparslærið. Ég var áhuga á því. Já, ég meina þegar ég stend upp eftir þessa djúpgöfun þá ég bara farin að njóta fjölskylduna. Sko. Ég var áhuga á því að ég á pantaðan tíma á einu verkstæði þar sem breytti jeppinn minn að fara í smá viðhald. Ég var áhuga á því og hann verður tilbúin í snjóin ef það kemur einhver snjólegur. Eftir hann kemur út aftur á verkstæðinu. Ég var áhuga á því. Ég hef ekki lengur áhuga á neinu öðru. Ég hef ekki áhuga á skilningi, ég hef ekki áhuga á þroska, ég hef ekki áhuga á visku, ég hef ekki áhuga á landsmálum, heimsmálum eða neina öðru. Ég búin að fatta þetta allt saman. Já. Og ég ekkert að segja hérna, já, halleluja, ég búin að fatta eitthvað. Nei, það skiptir mig engu máli. Ég búin að fatta, ég bara Guðjón Hreimberg, ég fæddist 1966, einn daginn mun ég deyja að vera drepinn og mitt líf reyndar in ruins og worthless. Það allt í lagi, ég get lifað, ég get alveg lifa með því, það allt í lagi, en eftir 2000 ár þá verður ennþá til mannkyn. Jörðin verður þá búin að stækka talsveit mikið því hún að stækka, hún lifandi eins og ég búin að sanna og það bara flott, það bara cool, æðislegt, en gaman, það gaman að hlusta á fína músík, það gaman að fá sér gott að borða, það gaman að skræpa í sund, skræpa í bíltúr, eiga jeppa og svona, ég búin að þrífa eyrun á birtu en hún stundum heldur áfram að röfla í 10-15 mínútur eftir að eyrun hennar eru þrifin sko. En hún búin að vera með þetta, hún fær í eyrun, hún búin að vera þannig því að hún fekk eyrnabólkur sem kolpur greið. En þetta einmitt það sem gerast alltaf í pólitíkinni sko. Og fólk með einhverja svona hugmyndir og einhverja pælingar sko. Svo endar alltaf á því sko að það vil fara sko að stela af öðrum þannig að það geti haft það gott sko. Þetta eins og með þarna það til svona sjávarlífvera eins og krossfiskur eða eitthvað svona í þeirri ætt sko. Og með svona fálma sko. Þessi lífvera þannig sko að hún fæðist með heila sko. Og síðan svamlar hún í sjónum sko, þá finnur stað sem hún metur sem sagt með heilanum, það sé góður fiskistaður sko. Þá sem sagt plantar hún sér á einhverja klöpp eða eitthvað á sjávarbotninu sko. Og svo bara hérna fullt af mat sko, finnur hún með þreifaranum og þau búin að koma sér fyrir, þá étur hún úr sér heilan sko. Og þannig finnst mér voða mikið bæði háskóla fólk, mentafólk og allt fólk sko. Það með heila og að ræða alls konar hluti sko, að fara sjóun og finna eitthvað sko. Síðan bara planta þessi niður og þá éta þeir úr sér heilan sko. Og þá snýst það bara allt að draga inn með fálmörunum sko, skattapeninga og næringu sko.
Já, og þau vilja halda því áfram. Það verður elita ennþá eftir 2000 ár og hún verður í alveg spilt eins og hún núna og almúinn og elitan og allt þessi pakki verður í að klikka og spilt eins og núna eins og það búið að vera síðustu 500 ár. Þú veist, á einhverjum tímapunkti verður skrúfað niður í þessari tæknibyltingu. Það er alveg hugsanlegt að mun eitthvað gerast til þess að við erum komin á þann stað að við erum að drepa sjálf okkur og drepa, við erum ekki að drepa. Við erum að hætta að eignast börn, við erum að hætta að geta að éta hollan mat, við erum að hætta að geta að hugsa heilbrigðar hugsanir, við erum að hætta að geta átt samfélag, samfélag, menningin er dauð. Og hvað svo sem gerist, hvernig svo sem, annarkvort mun þetta mannkyn eyða sjálfu sér á næstu árum eða áratugum, eða það mun eitthvað gerast, hvort það er alheimurinn eða plánetan eða náttúrulífið eða eitthvað gerist sem vindur ofan að þessu og setur okkur aftur á byrjunarreit sem hefur gerst áður og við vitum að það hefur gerst áður. Og ég nenni ekki að dýbeita við fólk þessa niðurstöðu. Ég nenni ekki að útskýra fyrir fólki hvort það skilur munin á manneskju og mannveru eða ekki. Ég hættur að nenna að útskýra fyrir fólki hluti sem eru svo rökfastir og augljósir þegar maður pælir í þeim og setur sig inn í það og eru upplýsandi sem hjálpa mann að skilja betur mannlífið, skilja betur sjálfan sig og taka framförum. Þannig að maður kunni betur að meta jeppann sinn og lærið. Við erum náttúrulega lífvera, hundurinn minn myndi alveg elska það að fá bita af lærinu eða partur af ástæðinu við því hvað birta í pirruð. Það er ekkert ósjaldan sem ég hef gefið hundunum mínum kjöt sem ég hef eldað og þau eru búin að vera að upplifa lyktina af elduðu læri síðan klukkan 3 í dag. Það skiptir þeim engu máli þó lærið sé í lokuð íláti núna í ískap. Það er alveg sterk lyktin af því fyrir þau. Þau eru með 140 svona sterkara þefskinn en við. Ég veit ekki, gott fjölskyldulíf, gott samfélag, góð vinátta, góðar ástir, hugsa heilbrigt og sjálfan sig, átta sig á lygina sem í gangi kringum hann, átta sig á því þegar fólk að reyna að ljúga manni, stjórna manni, rukka mann í topp, þröngva manni og svo framvegis, eða þegar maður horfir á affluenspakkið sem býr í stóru 200 og 400 fermetra einbýlishúsunum og er kvartandi og kveinandi til hægri og vinstri annarkvort af því að mitti sig í tánni eða að því leið illa í tilfinningalífuna því að það hlusta á einhverja upptöku á einhverju þingmanni eða whatever eða því að flugvél var of sein þegar flög síðast til Mallorca. I don't give a shit. Þetta er upp til hópa, mannkynið er upp til hópa skítapakk sem er einskis virði. Þetta er bara kalt mat. Mér þykir vænt fólk, Ég þekki fullt af góðu fólki sem mér þykir vænt Þú ættir að ganga í Club of Rome, Þetta myndi falla vel í krami þar. En talandi GMO og matardraslið og allt það, þá er þetta mjög til dæmis athyglivert dæmi. Þar sem að hérna er fyrirtæki sem að er með alveg rosalega strangar kröfur í sambandi við heilsufæði, og þeir eru með þetta nýja módel sem þeir tala P2C, beint frá framleiðanda til neytenda, og þeir eru með línu af bara það sem að mestu heilsufrík veraldar myndi bara segja, já, þetta er alveg ljómandi gott, og þeir eru með mjög góð verð, þannig að það er líka rosalega mikið í gangi sem er óbúslega jákvætt, sem að menn eru að nota nýjustu tækni, þetta er brandless.com, þar sem að menn eru að nota nýjustu tækni til þess að, og þau eru líka öll í þessu... Axel, ertu að fara að koma með eitthvað hérna ekki alveg missa alla trú á öllu fólki. Svona jákvæð. Mér líður ekkert illa yfir því sem ég var að segja, þetta er bara kalt mat. Já, en samt líka verður maður líka aðeins að nota ef það eru eitthvað staðar góðar bylgjur eða öldur, þá verður maður bara hlaupa með brimbrettið sitt þangað og ná einnig góður öldur. Ok, ég bý í kofa, en ég er skuldlaus, ég það er ágætt. Ég er ekki með neitt fólk sem ég þarf að hafa áhyggjur af við að bera á höndum mér ef eitthvað kemur upp á. Ég bara síðan sjálf á mig og hundana mína.
Veist, ég er að hlakka til þegar ég fer að breyta gamla 20 ára gamla breyta jeppanum mínum sem að leika mér í snjónum í vetur, sko. Já. En maður má líka ekki alveg fara út af kortinu í neikvæðinni, sko, held ég. Já, þetta er ekki meins í neikvæðinni, ég er búin að meta ástandið, ég er búin að meta fólk. Þetta er niðurstaðan. Ég hef engar tilfinningar yfir þessu. Don't get subjective on me. Já, þú getur meira að segja að bakka þessa skoðunina með staðreyndum að það er bara verið að hella dóp í lítil börn og sjálfsmorðstíðin er bara bein lína upp, sko. Það er allir svo frábært þjóðfélag, það er allir bara að drepa sig, sko. En ég þarf ekki að segja þér hvernig ég kemst að þessum niðurstöðum. Þú ert búin að hlusta á vídeón minn, ég er búin að vera rökstytt þetta hverjum degi. Ég er búin að varða leiðina þessari niðurstöðu mörg ár, en það er engin tilfinningar sem þetta. Ég held að ég hafi nú líka verið svolítið harður, sko, ég kalla alla heimskingja þannig við erum alveg sammála það að taka hart á heimskumanna, en mér finnst að maður aðeins gera greinamun á sko heimsku fólks og eins og Jesús sagði, sko, faðir fyrirgeðum að þeir viti ekki hvað þeir gjöra. Að sko þótt að fólk sé fullkomlega heimst og algjörlega í þessu, ég held að eins og ég hef sagt, sko, ég held að 99,9% Íslendinga eru heimskingjar, sko, að ég meina þegar slíkt fólk gerir einhver voðaverk þá er ekkert sem maður getur gert annað en að fyrirgefa það, sko. En síðan verður maður náttúrulega, ég meina eins og í skák, sko, þú bara ég meina, ef þú mætir í skákleik þá verður að kunna manngangin og aðeins að tefla, sko. Getur ekki mætt bara með bridge-taktik í skákleik, sko. Þess vegna er eitt af mínu uppáhalds er náttúrulega ljóðan Stein Steinarr. Það segir að heiminn eins og spila á spil og þótt þú tapir að gera ekki til, það var nefnilega vitlaust gefið. Já. Þegar ég er í núna hvíld frá því að greina, hvað er að gerast í alþjóðamálum undanfarnar svona, 3, 4, 5, 6 mánuði, ég hef ekkert verið að pæla í þessum hlutum. Sko, ég pældi mikið í þessum hlutum, sko, fyrir 25 árum. Þegar ég var svona á aldrinum 14 ára til svona 18 ára, þá pældi ég opbúslega mikið í alþjóðamálum. Svo rak ég mig á það, sko, 25, 6, 7, 8 ára, ég var færum að halda upp í samræðum við fræðimenn á þessu sviði. Ég vissi nógu mikið, ég vissi náttúrulega ekki jafn mikið og þeir hafði kannski ekki réttu niðurstöður alla hluti, en maður gæti haldið upp í samræðum við fólk sem var sérmenntað á þessu sviði. Síðan líður 20 ár, ég menntaði mig í tölvunarfræðinni, ég setti mig í Jungsálfræðina, ég lærði að reka fyrirtæki og alls konar hluti og lærði það, rak mig á það er ekkert einfalt mál að fara út í sambúð, og svona maður svona rak sig á ýmislegt og lærði ýmislegt og svo fór ég að setja mig aftur inn í alþjóðapólitík, alþjóðamálin og ég fattaði allt í einu á 20 árum. Hérna er fjölskyldan. Halló. Emily. Hi. Very beautiful little baby. Very cute. Hello. Hi. And everyone is healthy? And everyone's fine? Hello. Hello, how are you? Yeah, good. Yeah, Yeah. come here. Everyone is, We got Are you- a baby boy. yeah? So it's now been a week? Okay. What you say? Yusuf. So it's here. now a week since you gave birth? No, just yesterday. Oh, it was only 2 days ago. Yes. Yeah, Come And here. and everyone is healthy and feeling fine? yeah, everybody's good. Hi. Everybody's good. No big deal. Yeah, That's great. the fourth baby. Hi, Kenya. Hi. Who is here? Emily? Yeah. Stand up. And they all have the hair like the two of you. Yeah, Change place with Emily there. Okay. there are That's very many nice. now. I'm very happy for you. Stand up, Emily, on my feet. Yeah, Not so many, but I'm very happy for you. Nice to see that everyone is healthy. yeah. Sit on my That's knee. the Yes, best. Hi, Kenya. You wanna talk to him? Here you go. Hi, Kenya. Þetta er fínn hópur.
Hey, no Peter. Peter has to stand. Oh, Pierre was Number right. 1, 2, and 3, and 4. Yeah. He said to remember the numbers. Halló, Hello. ætlar að búa til vídeo með mér? What'd you say? What'd you Are say? you gonna make videos? Are you gonna make video like Daddy? Yeah. Videos You're now? gonna change the world with videos when you grow up. We're not gonna take the videos. You don't understand what I'm saying? Yes. Big boy stand up. I'm just Bullabara. Big boy stand You up. know Bullabara? What'd you say? No, you don't know Bullabara. Okay. I'm Bullabara. Thank you. Say thank you. Bye-bye. Thank you. Bye bye. Bye-bye. Bye Bye-bye. bye. Bye-bye. Bye bye. See you. It's enough now. Bye bye. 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 Það er myndalegt. Myndalegur hópur til hamingju bæði tvö. Access on family. Cool. Bye. Bye-bye. Þetta er Pétur. He's a big See boy. you. Halló Pétur. Yeah. Big boy See stand ya. up. See you. Hvað er myndalega? Oh, man. Haha. See you. See ya. Hello. Okay. Bye-bye. It's okay enough. Bye Bye bye. bye. Bye-bye. Bye Bye-bye. bye. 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 Okay, it's not too hard. Bye. Okay. Bye. Take licks in my hand. Hey, it's your hand. Hello. Okay. See you guys. Yeah. Yeah. Okay now. Bye-bye. Shut. Yeah, go with mama. Bye-bye. Go to mama now. He's not going anywhere. Já, þetta er mikil. Það Já, er bara gaman að krökkunum. já, gaman að þeim, sko. Já, þau eru ekkert að fara neitt, sko. Mannakvolpar. Það eru yndisleg, sko. Það verður smá svona yfirráðastríð hjá litla, sko. Hann er svona aðeins að sætta sig við minnsta núna. Já. Nei, ég meina það er þótt að eins og gerist í mínu lífi, það var gjörsamlega búið að rústa mínu lífi, samt málið er bara hætt aldrei, halda bara áfram. Já. En ég bara segja, þú veist, fólk miskilur þegar ég segi þessu hluti, heldur að það sé eitthvað tilfinningar í þessu, fólk verður svo viðkvæmt yfir því að þú veist, það skiptir engan máli hvort þingmaður talar illa um Freyju eða hvort ég lýsi bara eitthvað köldu mati að fara allir í eitthvað drama. Það er eitthvað svona subjektiv tilfinningasemi. Það er engin tilfinningasemi hér. Nei. Bara kalt En mat. ég er náttúrulega mörguleiti sammála þessu hjá þér, sko. En Þú veist, þegar Mósef kemur þér á fjallið, þegar ég sé að lýsti fyrir kvöld, þú veist, hann fattar þetta. Heyrðu, ég búið að gera alla þessu hluti einmitt af því að, þú veist, ég hafði skoðun á þessu og meðúð með þessu og afstöðu til þessa og þú ferði í gegnum ákveðna svona vél eða í svona, þú veist, mannstu þetta gömlu keflunum sem þvottakonurnar notuðu til að vinda þvottin. Að þú ert búin að fara í gegnum nokkra svona, þú veist, svona valsanir. Og þú kemur út sem harðfiskur og verið anskoti góður en þunnur It's okay. og seigur. Þunnur, seigur, bragðgóður og harðfiskur. Og það er bara þannig og þá fattar að heyrðu, já, þar sem ég byrjaði, þú veist, þetta er nákvæmlega sem að Voltaire skrifaði um í Byrtingur sem fór í gegnum svona valsanir út allan heim og hann enda á því heyrðu þú þarft að hugsa garðinum. Já. En það þýðir ekki, sko, en hann varð að fara út allan heim og bjarga öllum heiminum og messa yfir heiminum og gera allar þessar hluti til þess að kunna meta garðin sinn. Já. Og þegar hann kom heim í garðin, þá voru líka menn búin átt, þú veist, eins og sko 7-9-13 og aldrei þessi aldrei og allt það, en það við náttúrulega báðir konur líka fann stað að maður er búin að svona aðeins sko komin á annan stað í huga fólks heldur maður var þegar maður byrjaði.
Já, maður aðeins komin sko í gegnum Vesta Disassociation gubbið sko. Það er aðeins að breytast mórallin í kringum þetta sko. Já, og maður, eins og til dæmis í dag, sko, svo ég var að segja frá þessari útvarpsupptöku sem ég var að gera. Hvað það segir, útvarpsupptöku? Ég vil ekki segja of mikið í live-inu, eða í djúkuverðinni. Okay. En sem sagt, að ég veit líka, ég hef inside info, ég veit að hérna, þú mynd fá að vita fljótlega meira þetta. Já, góður lagi. Ef það er ekki búið. Og hérna, en það ég gera þessu upptöku, ég er að vinna þarna með einhverjum gaur. Já, einmitt. Ég til ég að vinna með honum að ég veit að þessi gaur er sjálfur búin að fara í gennum Alzheimer. Já. Hann er ekki bara hérna, hei, ég var að fá góða hugmynd, ég var að gera eitthvað saman, bíddu, farðu út á leikvanginn, farðu í gladiatorbúninginn, farðu út á leikvanginn, hafðu svo samband við með þetta nokkur ár fyrir að kemur tilbaka og er búin að svona klastra á örin þín. Já. Þá kannski gerum við eitthvað saman. Þú veist hvað ég á við það ekki? En ég finn reyndar aukningu á að fólk að hlusta á það sem maður er að segja, sko. Já, það bara fínt, sko, en ég er komin á þann stað, slíkt skiptir með einhver máli. Það skiptir með einhver máli hvort að miljón manns hlusta á mig eða einn eða enginn, sko. Það er bara svona smá raunveruleika tjekk, sko. Já. En segðu mér hana, bara að forvitni. Ég bara, þetta í hug, hvernig er staðan í þjóðveldinu? Er það ennþá bara allt í gutti eða? Já, frá mínu bættur að segja það. Já. Þú veist, ef þú ert að meina mannfjölda, þá er það svona frekar svona lóg eins og er. Já, og starfsemið á líka. Eða? En virknin í þeim sem eru virkir er bara fín. Já. Og við vorum með héraðsþing og allsherjarþing í október. Og það verða héraðsþing í janúar og það var ákveðið í október að undirbúin ákveðin vinna fyrir janúarþing. Það er sem þetta alla áfram. Já, þjóðveldið er til, þjóðveldið lifir, þjóðveldið er búið að vera virkt frá því júní 2013. Stundum hafa verið fleiri, núna eru frekar færri. En afstafa okkar sem erum í þjóðveldinu er svo að mannfjöldin skiptir engu máli. Það sem skiptir máli er hvað við erum að gera á þingum og hvað við gefum út á nýttland.is eftir umræður á þingum. Ég var man ekki hvort ég skrifaði það í síðustu skýrslu því að það er mitt hlutverk að sjá á nýttland.is að ég áttaði með að það er eiginlega allar kosningar sem hafa verið í þjóðveldi hafa alltaf verið 100%. Það hefur alltaf verið þannig í þjóðveldi að það hefur verið, þegar hafa verið kosningar, ef það hefur ekki verið einhuga kosning, að þá hefur oft verið lagt fram eigum að taka þessu kosningu fyrir seinna og þá hefur yfirleitt, ef það er eitthvað svona, menn finna þetta sjálfur, ef menn ekki einhuga, já þá frestum við því. Og þá er það bara, svo er kannski minnst á það næsta þingi eigum að taka þetta upp aftur, nei við erum ekki orðin einhuga, við erum ekki komin að. Þetta er eitthvað sem Russell Means talaði mikið þegar hann var að tala Lakota Republic sem meirið að minna lagði stað þegar hann dó 2015 og hann og John Trudell sem voru svona mestu menningarvitringar Lakota þjóðarinnar síðustu áratugina þeir dóu báðir úr krabbameini á sama tíma. Já. Báðir einhverja stærstu raddir í rauninni grassrótinni í Vesturheimi. Já. Og menn sem að ég tek mikið mark á og ég hlusta mikið á. Og mér fannst það merkilegt að þeir voru teknir út þarna á sama tíma og líka stjórnarskrá þjóðveldis var staðfest á sama tíma. Og við vorum þá að undirbúa það að hefja samskipti við Lakota þjóðana. Já. Og það var það bara teknar út eða hvað? Ég er náttúrulega bara svona að gefa þeir skyn en þú veist það er bara svona tilviljanir koma upp á sama tíma. En þjóðveldið er, sko, að þú sagði hvernig er staðan í þjóðveldinu, í mínum augum, þá er þarna ykkur hugsun sem er mjög gömul, sem er mjög skýr, hefur verið endurskilgreind á síðustu 5 árum og það var aldrei metnaðarmál hjá mér að þetta yrði gert.
þetta einhvern veginn fæddi sig sjálft. Ég var bara gaurinn sem varð fyrir Mjölni, þú veist. Ég var bara gaurinn sem að, ég var með hendina á lofti og Mjölnir kom í hendina á mér af einhverju tilviljun, eða einhverju ástæðu, ég veit ekkert hvers vegna. Og ég tók Mjölni og fleygði honum áfram og svo kemur bara í ljós hvað hann gerir. Og svo ég noti nú ásatrúna, voran sið. Var ég búinn að sýna þér hérna á Skardi eða? Já, þú varst einhvern tímann búinn að sýna mér það, já. Já, hérna, the Space Republic, the Space Nation. Þannig að það greinilega ýmislegt í gangi víða ýmislegt verða að pæla, sko. Ég vil að sýna þér hérna. En ég ætla að vona að fólk sé ekki misskilja mig út af því sem ég var að segja, en ég ekkert að barma mér. Þú veist, það ekki... Nei, ég var bara aðeins að púsa begg, sko. Já. Já, nei, bara fínt, ég vil ekki að þetta sé misskilja það sem ég var að segja. Já, hérna er þetta konungsdæmið á Skardi. Beta, þetta er svona betaland. Ég finnst þetta svolítið skemmtileg pæling. Já, hérna er þjóðin. Veit ekkert hver á bakvið þetta. Það er NORAD ID. Þetta er þjóðsöngurinn, sko. Bara svona fyrir YouTube, this is fair use. We are showing the Icelandic people what they are doing with our Ásgard. We could claim copyright on Ásgardia. Hérna er þjóðsöngurinn þeirra. Mér finnst þetta, eins og þú segir, mjög flott. Heyrirðu tónlistina eða? Nei, ég er ekkert að heyra mig. Nei, ok, það er ekki tengt þannig. En fólk getur farið hérna og spila þjóðsöngin þeirra og hlusta á Igor Asjúru Bailey og hérna fræðist Ásgarðinn. Þetta er náttúrulega globalista pæl, sko. En þetta er samt bara svona í þessu samhengi, sko, það sem við höfum verið að pæla, sko. Að þetta er bara miðað við það sem við höfum verið að pæla svona almennt, sko. Eins og með þessi mikróríki og náttúrulega þjóðveldið og allt svoleiðis. Become major, heyrðu, þarna er sendiherrastaðan sem ég var að leita eftir. Þú tekur Keflavík, ég tek Svíþjóð. Yeah, I'm a major of Ásgardia, man. Þú fer þarna bara, það er svo stutt hjá þér út á Keflavík, þú tekur bara, situr þarna hlið og tekur Ásgarðstóll. Og ef að menn eru með eitthvað kjaft, þá kemur bara laserskot frá himnum. Nei, það er sko sterkasta vopn þessara hreyfingar sem er að verða til í heiminum og er í dag, hefur enga ideológi og hefur enga leiðtoga sem er mjög jákvætt vegna þess að, og ég sé náttúrulega ýmsar þreifingar, þú veist það sem að menn er að, við sjá til þessu Stefán Molyneux sem er búinn að vinna mjög mikið verk, nú þó ég sé ekki hrifin á honum, þá ber ég alveg virðingu fyrir honum, sko. Sem að hefur unnið heilmikið verk í því að reyna að verða svona með ákveðin leadership fyrir ákveðin hópa af þessum landleysingum sem er að verða til. Og það var margir gert eitthvað svipað. Ég meina Alex Jones er alltaf að gera svipað hluti og hann á stóran hlustendahóp og stóran aðdáendahóp og hann á það alveg skilið. Hann er alltaf búinn að gera marga góða hluti, hvort sem hann er síonisti eða frímúrari eða ekki, mér er alveg sama í rauninni. Og ég lýsi því yfir að hinir og þessi geti verið í hinum og þessum hópi. Já, ok, ég meina, vertu bara í þeim hópi sem þú trúir á að, þú veist, ertu síonisti, já, gott af þér, þú veist. En þú veist, heimurinn er ekkert að farast eftir því hvort að Ísrael sé til eða ekki, eða hvort það var rétt að stofna eða ekki. Þú veist, við vitum alveg hvers konar svikastarfsemi og lygi var á bakvið það. En við sjáum alveg að sá heimur sem við búum í vill frekar lygi heldur en áreiðanleika.
og það bara ástandið. Það ástandið. Það allt saman lygi í þessum heimi. Nema lægrið mitt og rjómatertan sem ég bjó til. Ég bjó til rjómatertum. Já, ég fattu allt í ekki búið rjómaterti í 1-2 ár sem ég bjó sér til rjómatertu. Það fullveldisdaginn? Já. Já, segðu. Ég að renna hérna yfir kosningar, ég sé engan frá Íslandi. En það sem maður löngu búin að fatta að sko, þegar þú veist, við erum að upplifa þetta ástand þú veist, þegar ég kem og segja menningin í dag dauð. Þú veist, ég segi þetta að fólk og já, ég sé það alveg. Já, það alveg augljóst. Self-evident. Everybody knows. Ég er svona að bjóða mér fram fyrir Ísland. Já, ég mæli með því. Ef þú ætlar ekki að gera það, sko? Nei, ég nú þegar í Guðsríkinu og þjóðveldinu. Já, þetta allt saman miklu nær Guði, þetta í ykkur gerfinetti, mástu? Já, það. Kemst nú allar nær honum með það. Já. Skulum þetta. Það ekki einu sinni mótframboð, það bara vinn-vinn, sko. Það ágætt. Svo fer ég opinbera heimsókn til Guðna, sko. Og gefa honum vænt smjörstykki. En það sem að fólk ekki búið að fatta, ég veit ekki hvort þú búin að fatta það, leið og þú raunverulega trúir ekki lyginni sem í kringum, engri, þá þér ekki lengur stjórnað. That's it. Nákvæmlega. Það reyndar alveg hárrétt hjá þér. En hvað finnst þér að nýta sér ástandið? Hvað finnst þér að nýta sér heimsku gólemanna? Það? Ef ég á að svara því sem trúaður eingyðistrúarmaður, þá segi ég nei. Ok. En ef ég á að svara því bara sem þú veist, þannig ég að svara því líka út frá ákveðinni hugmyndafræði sem ég tileinka mér. En ef ég á að svara bara út frá rökhyggju og heimspeki, þá segi ég why not. Já. Þú veist, ef þú ert búin að, bara elitan gerir þetta, hún gerir hérna, þú veist, hún segir hver lygin er. Lygin neðst í öllum fréttum. Lygin innan í öllum bókum. Lygin innan alls staðar það sem að ljúga. Þetta allt sjónhverfing. Ef þú fattar sjónhverfinguna þá sérðu þegar dúfunni skipt út fyrir hálsklút í hattinum. Þú veist, þeir eru búin að segja fólki þið eru monster, þið eru búin að kvitta fyrir að selja okkur og eða gefa okkur frítt sálin ykkar og gefa okkur allt valdi yfir ykkar lífi. Og þú veist, fólk búið að annarkvort viljandi eða óviljandi, það með opin augun búið að kvitta fyrir, það búið að kvitta sjálft fyrir að þessi monster og það megi gera við það hvað sem elitunni sýnist. Og svo þess vegna var ég að segja líka í vídeóum daginn þegar ég var að útskýra að það eru forsendur fyrir þessi eingyðistrúni, þessi koma moment, þar sem myndastyttunum þremur hreinlega eitt. Og það hefð fyrir því eingyðistrúni við hvaða aðstæður þetta gert og hvers vegna. Það var ekkert með ofbeldi að gera. Hvað fannst þér í gær ég hef gaman að heyra skoðunina á því pæli, hérna með þegar að Satan bauð Jesú öll ríki heims og öll auðæfin. Og ég var að líkja því saman við hérna satíruna að, ég skal gefa þér öll auðæfi heimsins, ég skal gefa þér öll völd heimsins og allar kynlífsorgjur sem þú getur hugsað þér ef þú gefur mér landið þitt. Þess að þú gefur mér all land heimsins. Og ég setti það saman við þegar Satan bauð Jesú allt þetta drasl, að þá, þegar þetta komið, ég er búin að eignast all land heimsins, þá segi ég bara við þig með allt gullið og allu völdin og allt draslið, þá segi ég bara, heyrðu, ertu ekki til að fara burt af landið mínu? Já, mitt, já. Ég held að þetta hafi þetta sem að Jesú var að hafna, Mér finnst þetta mjög fín rök og ég ætla ekki að taka afstöðu til hvort þau eru rétt eða mér finnst þetta bara mjög fín og ég útlegg þetta mjög svipað eins og þess að náttúrulega Satan að segja að þú gefur mér sálina þeirra,
Já, en ég náttúrulega lýst því að ég var að sálinn sé hóks, þannig að ég get kannski ekki alveg tekið það þaðan, sko. En er þá, nema þá spurningin, kemur á strax tilbaka, er sálinn sem sagt landið? Já, það nefnilega það sem ég er óbeitt að tengja saman. Og ég man hún Þórdís Hauksdóttir vinkona okkar var mjög mikið að ræða þetta á tímabili við mig á þjóðveldisþingi einhvern tímann að hver helgun lands. Og mér fannst það mjög skemmtilegi punktar og að þú veist hver er helgun þín, hver er helgun lands. Og hún vildi meina að það mætti taka þessu orðræðu meira upp. Þú veist, hvað er helgun yfirleitt? Og ég ekki að fara að leggja henni orðið mun, en þetta er samt góða punktur og við vitum til dæmis að fornmennirnir að landflótta elitan í Noregi sem kom og tók yfir frjálsa Íslendinga árið 870 og kallaði vestumenn og hrafnafólk að eins og þú veist ég er nýlega farin að pæla mikið í að þar var talað að það væri ákveðnar aðferðir til að helga sérland, en getur að helga þér eitthvað ef þú ert ekki helgur sjálfur. Mér finnst þetta alveg góð, ég hef engin svör við þessum pælingum, mér finnst þetta áhugaverða pælingar. Ég hef ekkert sett mig inn í þessa pælingu sjálfur. Ég hef hins vegar með aðra pælingu sem er mín og hún er svo að allt er hreinum hreint og allt er óhreinum óhreint. Já. Sem er svolítið svipað eins og þegar Jesús svarar farisjónum og segir hafið þið minni áhyggjur af því sem fyrir innum varirnar, hafið þið meiri áhyggjur af því sem fyrir út af vörunum því það er það sem að mengar. Já. Og þar kemur aftur þetta sem við varst að tala áðan, sko, er það ekki okkur að kenna ef við erum í einhverju hlutverki og við erum vætta eða guðs eða einhvers að mæla fram hluti sem þarf að mæla fram til að hægt sé að opna gáttir. Þú veist, þurfum við að vanda okkur betur eða er til fyrirbæri það sem við höfum einhvern mistekist eða kannski valdi skaða með því að þegja. Ég veit það ekki. Mér finnst þessar spurningar áhugaverðari heldur en svörin með þeim. Það er líka kannski, ef við tökum þetta einu skrefi lengra, sko, að hugtakið sálin og hugtakið land er kannski tilveran, sko. Já, en þetta getur tengst. Sko, Biblían til dæmis er alveg skýr með það hvað sál er. Það var alveg skilmerkilega skilgreint í Gamla testamentinu. Segðu okkur hvað það er. Að lifandi lífvera, hvort sem það er maður eða dýr, sem dregur andan er sál. Það er andi, sál og andi og líkami, sko. Þetta er bara það sem að Gamla testamenti skilgreinir. Ég sjálfur nota sál í allt annarri merkingu. Hvaða merkingu notar þú það í? Það veit ég ekki. Okay. Ég hef marg sagt þetta. Í mínum augum er sálin óskilgreinileg, rétt eins og faðirinn. En getur verið þá að við getum sagt að sálin sé tilvera? Það er andi, það er andi, tilvera og líkami. Veit það ekki? Þá komum við aftur að því sem Þórdís er að benda á með helgun lands, helgun sálar, helgur þíns, helgur tilveru þínar. Hvað gerist þegar helgi gerist? Veist, hvað er heiður himinn? Af hverju var talað heiðni og heiðin himinn og helgun? Veist, af hverju finnst mér ekkert mál að fara hon í mýtur ásatrúarinnar og takkfræði ásatrúarinnar þó ég sé engiðistrúarinnar. Ég lít ekkert á svo að það sé konflikt endilega þar á milli. Og engin kristinn maður myndi kvita fyrir svoleiðisvitleysu, sko. Ekki gyðingur heldur. Ég veit ekki með múslímska mystikera, eins og súfía og annað. En þegar við út komin að, sko, ég var óbeint að hugsa svipa og þú ert að nefna hér, þegar ég var að velta fyrir mér hérna með rússnesku þotuna hérna MiG-31 eða hvað það er, sem að kemst upp í þakið, sem getur flogið upp undir þakið. Já. Og þeir segja þetta sjálfur í RT.com, dokumentaríinu um þetta. They fly up to the roof. Hún til að blóðið fer að sjóða. Já. Og augun fara að bóila, sko. Að ég til dæmis hef lengi sagt, sko, ef ég færi að
þú veist, þó ég hafi farið upp í flugvélar og vil ég helst ekki gera það oftar. Ég er ekkert á móti því að fljúga svo sem, en ég myndi frekar vilja sigla ef ég fer milli landa sjálfur. Og ef ég í framtíðinni mun fara í eitthvað ferðalög, þá mun ég frekar vilja sigla en fljúga. Það mál verður nú sem leist fyrir því mjög auðvitað, það bara, þú ert á no-fly list, væntanlega. Ég náttúrulega myndi aldrei fá að fara í gegnum Þýskaland á þess að lenda í 5 ára fangelsi. Út af En En þú hefur aldrei hafnað því. Þú hefur aldrei hafnað. Þær get ekki dæmt þig. Þú hefur aldrei hafnað því sem bjúrókratískri staðreynd. Já, það er alveg. Sama með mig, ég hef ekki hafnað því sem bjúrókratískri staðreynd. Þannig að það er þetta að dæma okkur, sko. Hugmyndafræðilega hef ég vandað mig mjög vel í það hvernig ég fjalla Holocaust. Já, við báðir höfum gert það. Og þegar, sko, ef þú veist, flugvél fyrir mér er anathema. Að setjast upp í flugvél fyrir mér er anathema. Hvað er það? Það er, anathema er, þú veist, eitthvað sem að er abomination eða? Það er líkamlegt anathema fyrir þig til þess að halda niður í andanum. Hvað þýðir anathema? Anathema er notað yfir hugmyndafræði. Hugmyndir sem eru anathema er bara svipað eins og það að, þú veist, að fara niður í og halda niður í sig andanum og hætta að anda. Þú veist, það er bara hugmyndafræðilega. Það er anathema. Það er svona svipað eins og andkristur fyrir Krist og eitthvað slíkt. Það er svona diametrical opposite to everything normal, sacred and real and logical. Það er bara anathema. Menn nota þetta oft í dialektik þar sem þeir eru að lýsa sér hugmyndum sem að this idea is anathema to my worldview og eitthvað slíkt. Þegar ég horfi á mig sem mannveru eða mannesku fyrirgeðu, best að ég standi nú í mín eigin hugmyndafræði, þegar ég sé sjálfan mig sem mannesku, þá er ég jarðbundin manneskja. Það er þannig sem ég sé sjálfan mig. Ég bý á þessu svæði sem að er frá 0 yfir sjávarmáli til 1000 yfir sjávarmáli. Það er þar sem að mitt ekkosper er. Þannig sé ég sjálfan mig og þar er mín helgun. Og helgun mín hlýtur að sko hjúpa miklu meira heldur en bara það hvort að ég borða holt eða geri meditation eða fer með bænir eða einhverja hugsanir. Það hlýtur að hafa líka að gera með það hvernig ég umgengst dýrin, hvernig ég umgengst annað fólk, hvernig ég umgengst hugmyndir, hvernig ég umgengst umhverfið, húsið. Ég ætla að vera oft leigjandi og ég er leigjandi það sem ég er núna og það, þú veist, þegar ég sá að það þurfti viðhald á húsinu þá hvarflaði ekki að mér annað en að gera eitthvað í því innan ákveðna marka. Ég setti bara, ef það fer yfir ákveðið budget þá hringi ég í kallinn. En það kom kallinum óvart, hann átti ekki von á því að leigjandi myndi gera svona. Fyrir mér er þetta ákveðin helgun. Já, það þurfti að skipta alls konar, ég þurfti að gera ýmsa hluti þessi rúm 4 ár sem ég verið og ég tel það ekkert eftir mér. Ég er ekkert að hringja hann og segja, heyrðu, ég var að eyða 20.000 kall í sumar í viðhald á húsinu, í efniskostnað. Ég er ekki einu svona spá í það. Ég bara, já, ok, ég eyti að 20.000 kall í heimilið mitt, í helgun heimilisins. Þannig að þú veist hvað, ég veit ekkert endilega hvað helgun er, þess að sagði ég áðan, ég vil frekar, ég var meira áhuga á spurningunni en svarinu. Já. Ég hef ofboðslega mikinn áhuga á geimvísindum, ég hef alltaf haft, alveg frá því ég var lítill krakki. En ég hef oft sagt því sjálf að ég er ekkert viss það, ef að geimurinn, segjum bara geimurinn væri geimur, við þurfum ekki að fara út í þau fræði, en bara, þú veist, ímyndum okkur, fantasía, að það sé tunglið séðana og þetta fljúga ángað, og Venus séðana og þetta fljúga ángað. Ég tel mig vera búin að sanna að það sé ekki tæknilega hægt að fljúga út fyrir sporbaug jarðarinnar. Og miða við þetta newtonska módel. Mér finnst það svolítið merkilegt að sé engin vitringur að pikka þetta upp, hvað þetta er augljóst.
Mér finnst það ósvalega gaman. Mér finnst gaman að svoleiðis pælingum. Mér finnst gaman að hugmyndaleikvinni þar sem við dettum ofan á þú veist, þessa augljósu staðreynd að þyngdarlögmálið ekki lögmál og algjörlega ósannað. Og ég hafði gaman að því þegar ég sá hann Richard E. Hall og hann vinur hans hann Andrew, að þeir eru búin að fatta þetta kannski fyrir löngu. Og það var gaman að kasta því á millilinu, því þeir hafa mikið áhuga á geimfræðum. Ég horfi helst á alla þætti þar sem að þeir eru að fjalla geimfræði, ég mjög gaman að þeim. Ég líka gaman að því þeir trúa svolítið newtonska lögmálinu. Þeir trúa í þessu, en mér alveg sama hverju þeir trúa. Ég hef gaman að því að þeir eru af öllum þeim sem að gera svona space hoax vídeó, þá finnst mér þeir vera svona svolítið ábyrgastir. Í að fara svona no-nonsense leið, ofan í smáatriðin, ofan í mælingarnar, ofan í söguna, ofan í alls konar hluti og reyna að líta á hlutina svolítið á breiðum vettvangi. Þú veist, Moonflights hoax eða ekki hoax? Ok, förum bara ofan í narratífið, algjörlega. Mér finnst þeir hafa gert alveg frábæra þætti, bæði saman og sögþykkulega. En ég hef oft hugsað þetta, þú veist, ef það væri hægt að fljúga til tunglsins og væri hægt að vera með svona einhverjar stöðvar á tunglinu, það ekkert víst að ég myndi vilja að fara í svoleiðis flugför. Út af þessari heimsmynd minni að ég sáttur við það sem sköpun að vera í því ekológiska umhverfi sem ég fitta inn í. Ég á sama tíma kann að meta það að vitund mín, og að því ég trúi því ekkert að vitund mín sé háð heilabúinu, að vitund mín fær að spanna alheiminn og koma sér út fyrir hann á miklu hraðar heldur en ljósið geti nokkuð tíma farið. Og ég fatta hvað eru óbúslega mörg tækifæri fyrir vitundina eða mannsandan eða bæði eða þú veist hvað eru mörg tækifæri fólkin í sköpunarmætti ímyndunaraflsins. Og þegar ímyndunaraflið nær helgun uppljómunarinnar, þú veist, að finna þetta svokallaða samræmi sem ég veit ekki hvað en þú sérð þegar kveiknar á öllum kertunum. Sem þú samt getur í rauninni ekkert útskýrt, heldur þú sérð bara. Þú getur ekki lýst ljósuna en þú sérð út á ljósuna, þú veist. Og þá upplifir þú veist, þú ferð ekki að búa til, þú veist, horrorsögur. Þú ferð að búa til eitthvað sem líf í. Og þú ferð að upplifa það hlutir sem voru horror fyrir þér þegar þú varst myndast þetta. Ekki lengur horror fyrir þér og þú færð ákveðið vald yfir því. Þetta svona svipað eins og að allt í einu maður sem áður gat ekki labbað upp á heiði af því hann var svo hræddur við alla draugana þar. Hann fer allt í einu kannski kvöldgöngu upp á heiði af því hann svo gaman af að hitta draugana þar. Þú veist, þetta svona þannig. Og þarna myndast það myndast þarna eitthvað, þessi ég kalla oft á ensku og svona stela frá theoretical physics. Þetta sem heitir, þegar Stephen Hawking kallaði event horizon. Og vildi meina þú getur séð svarthol út af því að á mörkum þar sem það dregur allt inn eða sleppir frá sér, myndast svona ljóshringur, ljósbaugur. Og það gerir svona event horizon akkurat þarna á milli þess að það hrynur saman eða þennst út. Þar myndast þetta einhver svona dulda dýnamík sem að lær sköpuninni ljóma dulúðarinnar. Þú finnur mystikina í undrum alheimsins. Og þú nennir ekki eftir það að taka þátt í því hvort að Sigmundur sagði þetta Freyju eða einhver annar sagði eitthvað Freyju eða hvort einhver kettlingi fyrir senatinu í Ameríku sagði einhverja lygasögu einhvern dómara eða ekki. Þú nennir ekki að taka þátt í þessari vitleysu. Nei. Þú veist, þú nennir frekar að fara í labbitúr og horfa á nokkur grasstrá og velta fyrir þér dýnamíkinni í tilveru þeirra, þú veist. Og ég sagði við hundana mig í dag því að það er spörfugl sem farin að borða fuglakort sem ég seti hérna oft út. Og ég sagði við hundana mig löppuðu fram með að þið megi nú ekki að fara að veiða fuglinn, ég ekki honum að éta.
hundunum mínir myndu éta hann og sporðir hann honum eins og skotið við næðunum, sko. En svo ég eins og að gefa fuglinum að éta. Hann klárar allt kornið sem ég seti út. Já, ég veit. Kvöldanum. Þannig að maður svona skemmtileg, þú veist, við drepum löndin og étum þau, við tökum á móti þeim fyrir fæðast og helskum þau, þú veist, lífið rosalega skrítið ævintýri og mikið dularfullt og þessi ég svolítið að upplifa fyrirgeðu langklokuna, ég hef ekki lengur áhuga á neinum svörum, mér finnst dulúðin miklu merkilegri, mér finnst dulúðin miklu skemmtilegri. Mér finnst miklu skemmtilegra, sko, mér finnst eitt af því skemmtilegasta sem ég fattaði og það ekki ljóðan aftur að gefa henni Þórdísi vinkonu okkar, sko, góða einhver, það hún sem fattaði þetta. Það var einhver vindurinn sem var hitt ykkur og það hún sem benti á þetta með mjölni sem ég hef oft notað í vídeóm og fjallaði en þetta kemur uppurunlega ábending frá henni. Hún fattaði eitthvað með mjölni og sagði frá því og svo fór ég aðeins að hugsa og þá fattaði ég mjölni. Þá fattaði ég og það opnaði fyrir mig margar gáttir í að skilja upp og nýtt þær mýtna fræði sem fornmennirnir voru með. Þetta voru vísindi. Á þeim tíma þegar menn gátu ekki skrifað bækur og gátu ekki sett ykkur svona akademískt bull í ykkur mæleiningar, að þá bjuggu menn til hugar vísindi og settu alla leyndardóma mannlegrar hugsunar inn í eitthvað skiljanlegt meðfærilegt form sem þeir gátu síðan fært á milli kynslóða þannig að það var hægt að skilja á marga mismunandi vegu og jafnvel oft upp og nýtt og mér finnst það, þú veist, it's fascinating, heillandi. Þarna, þú veist, Guðni sagði að hann var einn neykslaður af því sem var sagt í upptökunum. Hver það? Já, piparkökudrengurinn, já. Með smjörinu. Og glassur. Smjörkökustrákurinn. Já. Það er þarna sem ég er komin í dag, þú veist. Já, sagði trampolíni eitthvað. Já, ok. En gaman í honum. Þú veist. Já. Nei, þetta er... Birtaði löngur og róleg. Já. Hún er búin að sætta sig við að hún fær ekki lærið. Ég er búin að vera að blaða hérna í Ásgarði að það eru 280.000 residents. Ok, það er slantið. 1 milljón followers. Follower er sem sagt að þú ert ekki alveg tilbúin að hoppa alla leið, sko. Og residenta þá ertu búin að gangast undir stjórnarskrá á Skarði. Hvað kallaðir þú það? Prumpi í bóksinu? Það er eitt af því besta sem þú komið fram. Já. Prumpi í bóksinu. Þannig að Sáttmálsörkin og Ark of Hope og kosningakassin. Prumpi í bóksinu. En þetta er rosalega skrítið því að sko, sjáðu og sást að ég setti á það myndina og feysið sko. Hérna er 350.000 manna þjóð sem veit allar vanskotan og svo koma fram svona 2 skrýtnir baki hennar. Já, sem allir hata, sem allir elska að hata. Þannig séð sko. Og þeir skilja ekkert í því, engin annar skuli sjá þetta er svo augljóst. Svo förum við 2 að rífast í smáatriði eins og einhvern hópismann. Hvað er það? Já, þú meina konformisma. Það eru hérna, það eru 36 residents frá Ísland. Eru þeir í súfistaflokknum? Nei, súmista. Nei, hvað hétta hérna? Súmista. Súista. Það eru 4 í Kópavogi, 2 í Garðabæ, 4 í Mosfellsbæ og 12 í Hafnarfirði. Sæl. Það er skrítið ástand í Hafnarfirðinu. Hvað heitir þetta fólk? Það sé í framboði.
Irma, hún spönsk. Ég er orðinn svo svakalur, ég meira sér hættur að hlusta á sig Gímran vinnu. Já, það náttúrulega dauðasyndin, sko. Þetta getur ekki gert, sko. Já. Ég hafði nú gaman að kalla tíma, en svo ég var búin að heyra sömu hlutina svolítið oft. Já, svo hann líka, hún farin að ganga svo vel, hann orðinn safnaðandi, sko. Hann orðinn æðstiprestur, sko, á svo söfnuði. Stærsti söfnuður hans í Englandi. Í dag, hann var í Malasíu. Nú hann komið með stærstu hjörðina á vegum MI56. Í Englandi, eða? Já. Hérna eitthvað sem heitir Stefán Atli. Kannast þú eitthvað við nafn? Urða Þórs, Stefán, þetta eitthvað voða mikið undir svona dullnefnum. Það örugglega. Ég þarf að veðja að þau öll í BDSM.is líka. Veit það ekki. Þetta kannski líka bara eitthvað fólk út í heimi sem að skráu sig, þetta náttúrulega. Það getur verið. En það líka, sko, það eitt sem svolítið merkilegt við þessa veröld og ég veit ekki hvort þetta nýtt að nálina hefur alltaf verið. Það eitt sem maður búin að læra þegar, sko, það sést náttúrulega ekki þegar maður bara svona stendur við eldhúsborðið sitt og rausar eða eintalar og klæðir sig ekki rétt og talar ekki rétt og allt það. Fólk veit ekki hvað reynslupakkir á bakvið þetta. Þegar þú ert búin að upplifa, sko, og það tók mig svolítið tíma að fatta það. Ég fattaði þetta einhvern veginn fyrst í fyrra, já, þú vanmetur hakkavélina sem þú fórst í gegnum þegar þú varst að labba hús og húsi með töskuna þína. Með bóka kápuna, ég tók bara, sko, fyrst var ég með árans bækurnar undir hendinni, sko. Svo fatt ég bara, heyrðu, ég bara kippi coverina. Nú veit ég hvað sonur þinn hefur háðið og spottið. Þetta hann að tjá sig eitthvað. Já, sko, þegar þú bankar upp á húski og ég líka prófað að fara á hús og húsi með harðfisk og rækjur. Gerði þetta stundum í gamla daga þegar maður var blankur. Ég þekkti fólk sem hafði aðgang að góðum uppsprettum, harðfisku uppsprettum og rækju uppsprettum. Og það var ákveðin tækni hvernig þú nærði að selja á hverju. Og flest fólk veit ekkert hvað reynsluheimurinn er. Það er ákveðin reynsla að standa verið fram að einhverju húsdýr eða einhverju heimili. Þú veist ekkert hver bílar þarna, þú veist ekkert hvers konar fólk kemur til dyra og þú veist ekkert hvernig það mun bregðast A við þér og B við því sem þú er fram að fara. Og þú gerir þetta og svo næstu hurð og svo að þeir eru búin að vera að gera þetta í svolítinn tíma og kannski dögum saman, kannski vikum saman, kannski árum saman. Þú veist, þá er þetta orðið svona ekkert mál, sko, og þú ert fann að þekkja tæknina. Já, nú ætlum ég að fara door to door. Þá veistu tæknina, mætir á svæðið, keyrir á svæðið, situr kannski í bílnum í 10 mínútur meðan þú hugsar hvað þetta fara að gera og svona kemur þér í gírinn, svo ferðu út úr bílnum og þú veist tæknina. Þetta er eins og þegar þú vaknar, þú veist, þú ert ekki búin að sofa út, en þú veist þú þarft að vakna og koma inn í vinnuna, þá vaknar og þú hugsar að mig langar að þess að kúra í smástund, en svo snappar eitthvað í hausnum og þú segir, gera það, þú hendir að þig sænginni, ferði í sokkana, klæðir þig og ferði í gang og þú ert ekkert að hugsa það, þú bara ferði í gegnum prógramið og þú kemur þér í gang þannig, ég ætla ekki að hugsa þetta, ég er bara í næstu hurð og þangað til einhver kemur til dyra. Mér er alveg sama hvað gerist í hurðina, leið og einhver búinn að opna hurðina, þá er prógramið komið í gang. Og ég get haldið áfram í klukkutíma eða 2 tíma eins og ekkert sé. Og þú þekkir ekki lengur, sko, hvernig tilfinning það var þegar þú varst byrjandi og þorðir þess ekki. Eða þú lendir í því einn daginn að banka upp á og það var einhver sem að vann með þér. Eða einhver sem að hafði einu sinni með þér og hataði þig. Eða eitthvað, sko, svona spooky, it became personal. Og
þú alls konar fletir, þú veist, fólki sem býður þér inn, fólki sem tekur þig og hund skammar þig og alls konar, gamalt fólk, ungt fólk, kallkyns, kvenkins, börn, alls konar. Og stundum, og þú fær mismunandi lykt framan í þig út úr öllum heimilum og þú sér mismunandi forstór, mismunandi skóf, þú sérð ýmislegt svona eins og lítið gæjugat inn í að alls staðar svo kemur, þó ég kalli fólk myndastyttur og heimskíkja og alls konar. Allt þetta fólk fólk sem það hefur reynsluheim, það hefur bakgrunn, það hefur tilfinningar, það hefur væntingar, þrár, sjúkdóma, gleðitíðindi og sorgartíðindi, allan pakkan og alveg sama pakkan og inn í hausnum á mér. Þú veit, maður fer til dæmis eins og maður hefur farið á Al-Anon-fundi og Kóta-fundi, fólksvaldafundi, og þar heyrir fólk lýsa sko hlutum sem að, ég held að bara mér líði svona. Nei, öllum líður svona. Allir upplifa það. Þú lest bækur í gegnum tíðina, þú lest sko hugleiðingar frá alls konar fólki hérna áður fyrir hvort það í ljóðum eða skáldsögum eða fræðiritum og þú sérð svona gæjugat inn í hugarheim, þú ert ekkert uník. Það er eitthvað sem veldur því að jú, að þessari 350.000 manns hérna þá eitthvað svona 0,0001 sem að olli því að Axel og Guðjón að gera eitthvað sem svona svolítið uník. En í allri hjörðinni, þú veist, ef við horfum á alla hjörðina, þá 0,00001% munur á milli allra. Við ég og þú erum ekkert merkilegri en annað fólk og annað fólk ekkert merkilegri en ómerkilegri en við. Þó okkur finnist allir vera heimskir vitleysingar. En það finnst allir vera heimskir vitleysingar. Og maður hefur svolítið gott af þessum skóla að kynnast þessu, að hafa farið hús og húsi og unnið með fólki, kynnst fólki að hann hafa. Það er nefnilega fullt af fólki sem hefur gaman af því að það einhver sem bankaði og bara bjóða harðfisk eða, já, má bjóða þér að lesa biblíuna með mér. Eitthvað, eða viltu styrkja haftrætti heyrnarlausa. Veikleikinn hjá mér var að eyða ekki öllu kvöldunni að tala við eitthvað sko. Já. Fólk vildi bara blaðra allan daginn í hurðinni sko, eitthvað kjaftaði. Mér fannst allt í lagi, mér fannst gaman að því þegar fólk var. Ég var líka að hugsa sko, þegar maður var sem heitastur í þessu, þá var eiginlega sorglegt að maður hefði ekki meira gaman að því, gera eins og Hitler kenndi SA-foringjunum sínum, að hlusta bara og læra af því. Heldur en að vera, að því maður var svona, já, ég ætla að koma frá mér boðskap hérna, eða ég ætla að skilja til bæklingina, eða ég ætla að selja rækjur. Notaðu tækifærið, það hérna manneski sem að tala við þig og deila með þér sínum hugarheimi og sinni heimsmynd. Og það hérna sem að ég verið að hugsa undanfarið, sko, eins og ég sagði á hann, sko, ef þú ert búin að ná því að eiga samfélag við, segjum, 1 milljón manns sem veit að allt lygi, líka þeirra eigin hugmyndir chemtrail, jafnvel líka það. Þegar fólk komið á þann stað að það hægt að taka sjálftrúnað sinn hátíðlega og farið að sjá að það engin manneskja sem á með það að gera að ráða yfir lífi annarra manneskja. Nákvæmlega. Og þú ert komin á það stað að þú er áhuga á þessu dúndri sem að dulúð annars fólks og dulúð veraldarinnar. Þá ertu komin, já, heyrðu, nú þetta fyrst að verða skemmtilegt. Nú þetta fyrst að verða ævintýri. Og það þarna sem þú segir, Guð kærleikur, lífið gleði. Einu sinni trúði ég þessu, já, ekkert svo viss það lengur. Ég veit ekkert hvað kærleikur og ég veit ekkert hvað gleði En það dulúð í þessu. Og það ævintýri, lífið ævintýri. Já. Og ég var að ræða við eitthvað fólk daginn og tala um einhverja hugmyndir, bla bla bla, og hitt og þetta, bla bla bla, og ég segi, ég hef í rauninni engan áhuga á þessu lengur, það sem ég hef áhuga á 8. dagurinn. Ég finn lyktina af því 8. dagurinn að koma. Og mér finnst það svo spennandi tilhugsun. 8. dagurinn sé bara hinum með við sólarupprásina. Mér finnst það svo, ég veit ekkert hvað það þýðir. Ég veit hvað
fyrstu 7 dagarnir þýddu. Ok, fínt, old news. Og ég veit ekkert hvort það fyrsta vika, það gæti verið önnur vika, eða 3. vika, ég veit það ekki. En vá, það að byrja önnur vika og mér finnst það svo spennandi sem vitund og það gerir alla þessa heimsumræðu heimsstjórnmálin, landsstjórnmálin, pólitíkurnar, trúmálin og samsærin og allan pakka, já, that's old news. I've been there, I've analyzed it, I want the 8th day. I really want to see that. This life or next, I don't know. Eitthvað. Ég veit ekkert hvað það ég veit ekkert hvað einu sinni sannleikur En akkur gefur ekki út sólardagatal? Hvað meinar með sólardagatal? Þú veist að segja það, þú vilt að tella dagan eftir sólinni, ekki tunglinu. Gregorianska dagatali sem við erum með í dag sólardagatal. Og dagatal ágætt svo langt sem það nær. Það sem ég vil gera að ég vil fara ofan í hebreska dagatali sem hvað 6.000 ár, 5.800 ár eða 6.800 ár og ég vil nota það og ég vil staðfæra það inn á, ég vil reikna það upp og nýtt sem sólardagatal því það lúnardagatal. Og ég vil jafnvel íhuga það, þú veist, þeir byrja að vera með áramótin í september, hebrearnir. Mér finnst alveg raunhæft að hafa áramótin þar sem þau miðjan vetur, mér finnst það mjög cool. Ég ætlaði mér að vera búin að þessu, það eru til aðferðir í Java-forritunarmálinu, ég ætlaði mér í fyrra vetur sem setja saman forrit sem leyfðu mér að skoða dagsetningar út frá mismunandi krónólógíum. En kalendar í Java heitir í dag krónólógi. Og í dag nefnilega komið til það sem heitir universal kalendar, en í rauninni bara gregorianska dagatalið að þeir eru svona kallað öðru nafni af því að gregorianska dagatalið trúarlegt, þetta bara fávitar. Meðan núllpunkturinn miðaður við Jesú Krist, þá þetta trúarlegt dagatal og júlíanska dagatalið náttúrulega rómversk dagatal sem gregorianska byggt á. Og það eru til svæði í heiminum sem nota ennþá júlíanska dagatalið. En ég veit að það var fleiri gert þetta, það var margir komið fram með nýja dagatalsútreikninga. Ég var að grúska mikið í þessu fyrir að heita það. En það mjög heillandi viðfangsefni að taka eitt dagatal, svona verifiable dagatal eins og bæði búddiska dagatalið þú veist, eldra heldur en júlíanska dagatalið. Tælendingar eiga dagatal sem gamalt, Japanir líka. Þeirra dagatal held ég 50 eða 100 árum á undan gregorianska. Og að búa til lítinn hugbúnað sem að getur borið saman dagsetningar á mismunandi krónólógíum og heimfæra elsta dagatalið okkar sem maðurinn á í dag við að færa núllpunktinn aftur og bak til Adams. Eins og þetta, við sagðum að þeirri trúarheimspeki. Og þannig að við þurfum ekki að spá í það að einhver var uppi 350 BC og dó 280 BC. Hvernig á ég að hugsa svoleiðis tölur? Ég bara vita það, ok, þú veist, já, hann var dó 60 eða 40 eða. Mér langar að geta sagt að Rómaborg var stofnuð á þessum degi, ég þarf ekki að fara í einhverja mínustölu og leggja saman í huganum, þetta er bara heimskulegt dagatal sem við erum með í dag. Bara bjánalegt. Í þessum upplýsta velmenntaða fræðiheimi. Hey, fuck off. Þetta ekki fræðiheimur fyrir raskat. Þetta allt saman byggt á lygi, fallasjum, blekkingum, blórum og skálkaskjólum og valdbeitingum og nauðgunum og ofurrukkunum og að ránskast með fólk og já, ég uppi skroppa með svartar lýsingar. Núna máttu koma með smá líffæraþjófnaðar. Jesús minn, það fara nú ekki út í það maður. Nei, það svona gaman að pæla í þessu, þú veist hvað dagatal líka. Þú veist að því dagur í rauninni á mörkum þess að vera fysiskt og metafysiskt hugtak. Já. Svona gaman að þessum pælingum svo nú.
Ég spáði það. Ég vann svo alltaf heimavinnu í þessi fyrra, kynnti mér hebreska dagatalið vel. Og Egyptar voru náttúrulega með dagatal og það svona, mér finnst sko að því að minnst hebreska dagatalið, ég ekki til að horfa það út af því ég sé engistrar. Ég ekki til að horfa það út af Adam og Evu þó að þau séu miklu uppáhaldi hjá mér. Eins og ég enda tala ég oft sérstaklega Evu, ég held ofsalega mikið upp á hana. Mér finnst hún hafa verið alveg frábær hins hugsaður. Ég held hún hafi verið alveg ofur snillingur og allt það. En þetta einfaldlega elsta dagatalið sem við höfum sem svona þokkalega áreiðanlegt. Við höfum í rauninni ekkert eldri skráða sögu mannkynið heldur en þetta. Og þó við vitum náttúrulega helmingurinn af þessi sögu lygi. Já, fyrir mér reyndar þessar sögur sko, hvort sem úr að tala biblíuna, prótokól síónista eða þetta allt saman svona hin mannlega pæling sko. Má ég ræna nýranu úr nágrannanum sko. Og ef ég má ekki gera það, hvers vegna ekki? Og þar sko þetta allt saman svo lógist sko þegar þú fattar grunnina þessu að sko þegar sko talan sex maðurinn sko, það djöfullinn sko, þar sem að þú telur þig vera eitthvað svona guðlega veru eða þú telur þig vera yfir á þessum mannlega level að að ef að ég sé bara allt og alla út frá mínu þá þýðir það bara hörmungar sko. Mér langar ég gjörnist konu nágranna minns þannig að ég drepa það náttúrulega bara nágrannan sko. Og þú veist þetta dæmi eins og Davíð gerði já og ég vildi kelling bara gerði Jezebel ekki líka mann það ekki omvendt sko en allavega þá það þetta sko þetta hin mannlega versjón sko að ég geri bara það sem ég þarf og það sem ég sýnist til þess að fá það sem ég vil þetta sexan sko og síðan ferðu í 7 sko og þá ertu farin að hugsa sko þú veist við erum manneskjur við erum sem sagt verur, andar sem að deilum með okkur tilveru og í staðinn fyrir að við séum að drepa hvort annað alltaf og þá svona framselum við eiginlega vald okkar eða sem sagt okkar eigingirni til einhvers æðri hlutar fyrir betri niðurstöðu og til þess þarftu greind og greindavístöld til þess að átta á þessu. Þetta að sama og með þann sem að situr niður kartöflur sko. Að sexan, hún étur bara kartöflunar sko. 7, hún tekur helmingina kartöflunum og borðar það og situr hinn helmingin niður og ræktar sko. Þetta munurinn sko. Að með visku sinni veit 7 manneskja að ekki éta allt upp til agna heldur að nota 2/3 eða helmingin eða eitthvað til þess að viðhalda næringunni sko. Og allar þessar bækur og allar þessar pælingar allar þessar ævintýrasögur 9 fötum keisarans eða flautarinn frá Fáskrúðsfirði eða biblían bara frá upphafi til enda og öll trúarritin sem komast ekki inn í biblíuna og allar kardamömmubærinn og bara allt snýst þetta. Já. Þess vegna var ég að pæla í þessu með númerológísku persónutypunar en daginn. Þess að ég fór aðeins í gegnum hvernig kaldiðarnir sá persónutypunar og því að það ein týpa sem segir, heyrðu,
af því að Trump vondur, af því að mér líkar ekki við hann, þá hann vondur. Og af því að hann vondur, þá allt sem hann segir vond. Og allir sem vinna með honum vond. Og út af því að það augljóst, þá öll meðul í lagi ef að þau vinna gegn hagsmunum hans og hans klíku. Það fullt af fólki sem að virðist hugsa svona í þeirra lógík rétt og rangt, eða í siðferði eða morality. Siðferði og siðgæði. Og ég var svona svolítið gerað með upptöku, þetta var svona í rauninni memo to self, því ég var að byrja átt að með því að þegar við höfum verið að hlusta á Alex Stjón segja wake up people eða Stefán Múlin og útskýra hvað kallar þú það universal preferable behavior. Já, einmitt. Þetta áhugaverðar pælingar því þú veist hvað rétt læti, hvað ranglæti, hver frumforsendurnar til þess að hugsa það, hver frumforsendurnar til þess að vega það, meta það og beita þessu tóli og þetta einmitt það sem að Eva að tala í sögunni ávöxtinn af skilningunni á muninum á góð og illu. Þetta var ekki tréð þekkingarinnar, þetta var ekki tréð skilningsins á þekkingunni, þetta var tréð sem bar ávöxt þess að meta og skilgreina rétt og rangt og illt. Og í rauninni, okkur, þessi saga verður ekki til af tilviljun. Þarna djúpur heimspekingur búinn að fatta allt ber af þessum brunni í mannlegri frumspeki. Ég ætla að plugga þessum steppavin okkar. Hérna bókreindar sem hann bara að selja. En síðan hann með ókeypis, þessi hérna til dæmis algjört gúmmulaði, human ownership. Corbett tók einmitt stef við þetta. A manual for new tax farmers. Og þetta taka þetta í hljóðbók líka, Against the Gods. Þetta var frá þeim tíma þegar hann var atheisti, en hann eiginlega kom aftur til Jesú gamla. Svo hérna The Tyranny of Illusion og svo þessi hérna. Þetta eiginlega skildu lesning eða hlustun. Universal behaviorable behaviors. Ég veit einmitt af þessum bókum hans, ég hef ekkert verið að senda fara honum. How not to achieve freedom. Hvað segir ég? Já. Hann hefur verið rosalega atorkusamur kall. Ég ber virðingu fyrir honum, þó ég ber líka ekki virðingu fyrir honum. Það bara svona, þú veist, ég eins og þingmennirnir. Þessi bók var algjör eye-opener fyrir mig og reyndar heimspekin í henni, en síðan þegar hann fór að tala lausnirnar og hvernig hann vildi leysa þetta, það var svolítið bara, það var svolítið Ásgardia, Ásgardia bara algjört, eins og það ég ætla nú ekki að fara að tala illa Ásgarð. Já, þú ert náttúrulega verið major í Ásgarði. Ég sá það fullt af Íslendingum þarna, það var nennið ekki. Nei, það ýmislegt í mörgu og meira í minna. Kannski að fá að plugga fyrst að ég að... Ég þarf svo að fara. Það er komin tími á mig og hundanum. Ég líka orðin svolítið þreyttur. Kona þín var líka að minna á sig. Þú skilaði kvæði til hennar. Það var gaman að sjá krakkana og sjá hana. Já, takk fyrir það. Sjá allir við þessu. Ég vil skora fólk að versla á vefverslunum minni. Það allt saman riggað upp og kemur eftir einhverja viku eitthvað svoleiðis. Ég einmitt í svona skyrtu núna. Bara ekki í konu típunni. Enjoy crazyism. Þetta hannaði mér, Þetta nú bara eitthvað svona copy-paste. Þetta svolítið fyndið. I need more space. Og svo ég með þessa hérna. Redbubble.
maður ekki hvort ég sagði slóðina í gær. Það undir semst Axelsson Design. Þið leiti bara Axelsson Design og finnið þessi hérna, já, keypti 2 bóli sjálfur af þessum þessi finnst mér algjör dæði, sko. Og hérna, já, þá þá plugginu lokið. Mjög gott mál. The Duran, þeir eru öflugir að minna á t-shirtin sín. Já, og hérna Lift the Whale gaurinn líka. Menn verða einhvern veginn að lifa. Já. Þú nú með auglýsingar á þínum heimasíðu. Já, ég ekkert á móti því. Ég einmitt að bíða eftir, sko, mér skildist að hérna því ég tók réttan pól í hæðina með þetta musterisnexli, þá sé á leiðinni til mín svona hérna feitir auglýsingapakkar og sponsorship frá kaupfélaginu og bóndafélaginu eitthvað. Og hérna Laxveiðifélagi Skagafjarðar. Það er eitt sem ég er búinn að vita lengi. Ég hef aldrei talað í vídeó, en ég átta mig alveg á að fólk eyðir tíma sínum, orku sinni og peningum sínum í það sem það trúir á. Já. Ef þú horfir á hvert fólk setur peningana sína, þá veistu hvað fólk trúir á og þá veistu hvað fólk tilbyður. Og þegar þú finnur blasfemíð, þá veistu hvað fólk tilbyður og hvað það óttast. Og þú getur notað þetta sem þokkalega áreiðanlega mælistiku til þess að átta þig á geggjun heimsins. Já. Og mér finnst ekkert af því að fólk sem er að vinna með hugmyndir, að það uppskeri. Ég er ekkert af aldrei verið ósáttur við það. Nei. Ég hef eins og einhverja persónulegar bollaleikingar og það hvernig þeir eiga að uppskera. Með hvaða aðferðir eiga að gera það. Svona aðeins. Það eru náttúrulega bara mínar bollaleikingar. Þú veist, ég hef fengið nokkra dollara á eBay, á PayPal. Já. Vídeókameran sem að þú sást mér nota í haust, þú má borga þannig. Já. Og ég tek alveg undir með þér, sko, þessi fáu dollarar sem ég hef fengið kannski á þessum 5 árum, kannski allt $1,000 þegar allt er saman. Það er svo svolítið, sko. Já. En man er meira, sko, þetta er ekki peningur sem skiptir máli. Nei, það er nefnilega málið. Man er hlýnar á hjartaræðinu. Já. Ég ger nú ekki svo Morris. Morris sendir þakkar skeitið þeim sem að styrkja hann. Já, ég þakka einmitt að það var eitt sem að styrkti í dag. Þakka kærlega fyrir það. En hérna, þetta er einmitt eins og þú segir, sko. Þetta eru svona hjartastyrkjandi framlög. En þetta er ekkert sem að situr neitt bakbein í starfsemana hjá manni, sko. Einmitt. Mér finnst, sko, en þess vegna er ég að segja, sko, fólk eyðir tíma, orku og fé í það sem það trúir á. Já. Og það gerir það sjálfviljugt. Ég hef svolítið unnið þannig svona eins og, sko, eins og Páll Postuli sagði, þú veist, Apollonius kom og sáði, ég kom og vökvaði en Guð gaf vöxtinn. Já. Ég hef unnið með þeim formerkjum að ef að það sem ég er að segja hefur eitthvað innihald sem að er einhvers virði, þá muni vaksa sá akkur og hann mun gefa af sér. Og ef hann gerir það ekki, þá er ég annarkvort að gera eitthvað rangt eða Guð hefur sínar ástæður. Já. Það er svona það sem hefur verið svona mitt leiðarljós, sko. Mín pólstefna. Og því ég líka áttar mig á einu, sko, þó að ég vissulega gengi í gegnum þokkalega hraustlega erfiðleika síðasta áratuginn. Ég hef uppskorið alveg rosalega úr því. Það hefur skólað mig bæði sem vitsmunaveru og tilfinningaveru og líka sem andlega veru alveg rosalega mikið. Það hefur kennt mér
fræði heiminn og mannlífið og samfélagið og menninguna. Og það sem að ég hef uppskorið þannig séð í frumspekilega gerði það þess við. Það er svo skrítið með tilveruna, hún skólar þig til ef þú ert með það sem þarf til þess að uppskera frumspekilega. Ef þú ert maður til þess að taka skóluninni og læra af henni og vinna úr henni, þá mun tilveran gefa þér tækifæri til þess að uppskera þá fjársögu. Já. Stundum þarf hún að taka, sumir ég kannski þurfti að láta taka á mér með töngum af því að ég var of þver til þess að fatta einhverja hluti. Kannski það sem við erum að fatta er kannski eitthvað sem allir eru löngu búin að fatta en eru bara, að vinna úr á sinn hátt í sínu sjálfveldi. Já. Það getur vel verið að við séum þess að sagði ég áðan, kannski erum við bara miskilja þetta allt saman. Ég er alveg tilbúin til þess að miskilja þetta allt saman. Ég er búin að fatta að ég gerði rjómatertu í kvöld. Eitthvað sem skiptir máli. Þetta er í fyrsta skipti í djúpkvöld sem ég þrífi eyrun og hundi í live. Já, hann er ekki sem fjölskyldan mætir live heldur. Já, það var mjög gaman af því. Ég endilega myndi að skilja kveðið fyrir mig. Þannig að maður er svona að byrja að sjá, og ég hef nú oft talað þetta heldur meira á íslensku en ensku, að ef við erum í fyrirsögnunum, ef við erum í fyrirsagnarheiminum, þá erum við í girðingunum, þá erum við í tjóðurinu. Þegar við erum farnir frá fyrirsögnunum, farnir að gera okkar eigin fyrirsagnir, þá erum við komnir á einhverja braut. En kannski ekki endilega ennþá komnir á rétta braut, en það kemur að því að við fyrir svona sjá að veröldin, þegar ég var að lýsa því náðan, ég er að horfa á næstu viku, ég er að horfa á 8. daginn. Þegar ég náði því, þá var ég ekki lengur á valdi þessara 7 föllnu engla sem ég svo oft útskýrt. Þessara 7 heimsmynda sem allar hafa brugðist. Sem allar hafa lofað einhverju og brugðist. Allar verið reistar á sandi, en ég sé ofboðslega marga vera dáleita af. Þegar ég fór að horfa og heyrði það er 8. dagurinn. Þar er engin ljósengill búinn að búa til neitt lygavef ennþá. Og þar sé ég að þarna er sköpunin. Þarna er nálaraugað til sköpunarinnar. Og þá finnir maður bara, yey, veist. Nú ætlum ég að vera ógeðslega, nú ætlum ég að hneykslaða. Þá er það eins og þegar lesbía gerir svona. Já. Og dirty old man gerir svona. Já. Vá, og þess vegna eins og þetta. Ég er meira áhuga því spurningunni hvað er helgun heldur en svarum. Grab them by Norway. Svo. Já, það er ekki allir vitlega sem eins, Nei, það er náttúrulega mikilvægt að kunna vera með jafnvægi í lífinu, Já. Kunna að lifa, Já, maður líka sér í mitt, þú veist, ég var vitni að ákveðnum mannlegum samskiptum í vikunni. Svo öðru mannlegum samskiptum í vikunni á undan, þess að ég var svona vitni að, þú veist, ákveðni hegðun, hvernig fólk getur hegðað sér inn í ákveðnum kaldeinskum típum. Ég horfði á hvernig veröld ætli þetta sé sem þessi mann, sem er hver einasta manneskja er á vissan hátt í miðjunni á sínum eigin alheimi. Ég horfði á að allir fólk átti sig á þetta fólk sem ég var að vitni að í ákveðnum samskiptum, allir þau átti sig á hvernig það genereitar þjáningu fyrir sjálft svo annað. Og ég sagði, ákveð er fólk svona húgt eða
hvað heitir það hérna, fíkn, já, okkur fólk með svona mikla fíkn í að generita þjáningum fyrir sjálf og svar. Það er alltaf bara eins og Jesús sagði, Faðir fyrirgefðu þeim því þeir vita ekki hvað þeir gjöra á meðan þeir voru að drepa hann, sko. Þannig að það er sko, það er nú bara talandi ferilinn okkar, manstu tímabilið þegar við vorum bara, þú veist, bara óttuðust líf okkar, sko. Já. Og þurftum svona aðeins að svamla í gegnum það, sko, með þessa hugsun, bara, heyrðu, nú er ég bara hættur og eyðuöllu og bara loka. Eða bara svamla, ok, sela við, sko. Þú veist, ef að það er málið, þá er það bara málið, sko. Og svona ákveð æðruleysi, sko. Og það liggur svo mikið í þessum orðum Jesú, sko, bara Faðir fyrirgefðu þeim, því þeir veit ekki hvað þeir gjöra. Að hann var búinn að átta sig á sturlun fólks, sko. Já, miklu meira heldur en kannski við og fórumfattar að gera var til, sko, þú veist, maður verður ennþá reiður út af alls konar heimsku og bara fólki bara út af því að sagði ykkur vitlausum, maður bara, þú veist, ekki til að því maður særist ykkur egoi, maður er komin á þann stað allan hjá mér að egoi skiptir mig eiginlega engu máli. Þetta ykkur, þú veist, ég hef ekki alveg vorið laus við það, en maður horfir á, eins og ég var að lýsa þarna, fólk sem að lifir í einhverjum alheimi sem er að mínum mati snauður en í þeirra mati klipptur og skorinn og algjörlega heill og sannur. En er í rauninni algjör hryllingsmynd. Já. Og maður horfir og sér, sko, þú veist, okkur ertu svona, okkur ertu svona á, þú veist, með þessa fíkn í þessa þjáningu. Og maður horfir á þetta og maður hugsar, sko, maður er svona reiður, sko, ekki svona reiður, heldur svona svo andskotis vitleysetta, þú veist. Maður er ekki alveg komin allt, stundum nær maður því að einmitt þessari hugsun að já, þú veist ekki betur eða skilur ekki betur eða sér, þess vegna var ég líka pæli í þessu með típurnar, að maður stundum er maður nær að sjá, þú ert típa 5 eða þú ert típa 6, þá skiljir ákvöru þetta er sannleikur fyrir þér á þennan hátt og þú veist ekki betur. Og þetta er svona skemmtilega pælingar og maður þú veist, akkurat eins og ég var að lýsa fyrir kvöld, núna vil ég bara lærið mitt, rómatertun og koma í eppanum á númer. Já, ég meina alltaf, ef við kynnum ekki bara kúpla út, þá erum við alltaf bara crazy, sko. Svo er líka það, sko. Og ég er alveg að meina það sem ég sagði líka í nýlegu vídeo. Ég vil í rauninni ekkert gera fleiri YouTube-vídeó og ég er náttúrulega búin að vera að berjast við þá pælingu frá því ég byrjaði. En það er ekkert endilega, þú veist, það er líka bara því ég er komin á þann stað að ég er að byrja að fara að hringi. Ég er komin á þann stað að mesta djúsið hjá mér var 2016, þar voru dýpstu pælingarnar og ferskast þar. 2015 og 16. Og það eru pælingar, af því ég verið að hlusta á sumt í arkífinu mínu, að sumt sem ég var að vinna með 2015 og 16 hef ég jafnvel ekkert farið í onni aftur og hefði gott af að rifja upp, sko. Veist, og ég talaði þetta áður að ég þekki þetta bara úr því að lesa heimspeki og kynna mér menningarfræði að fólk sem að fer í gegnum svona uppljómunarferli það á þetta 3 til 10 ár sem að það er ferskast, það sem það er mesta sköpunum, býr mest til og síðan er það kannski önnur 20 ár að vinna úr því. Og Jung lýsti þessu best, það hjá honum voru þetta 3 ár. Hann kallaði það time of my fantasies. Þar sem að hann var alveg gríðarlega frjór, hann mokaði upp hugmyndum, hann mokaði upp ályktunum og pælingum og hlutum. Þessi hann var síðan restina af ævinni bara að vinna úr bingnum sem hann mokaði upp. Og þegar ég var að taka afrit af vídeónum mínum á sínum tíma, þá var ég að hluta til með þetta í huga. Ég vissi að þegar þú verður 65 ára, þá verður ekkert lengur svona ferskur eins og ert í dag. Ekki nema einhvern algjör kraftaverk komið til, bara mannlegu veruleg gerð þannig. En þá áttu þennan bing og þú getur unnið úr honum.
alls konar hluti. Alveg svo þú bentir á til þess þegar ég var að grúska í víkingafræðinum og Vínlandi og því dæmi. Já, að það eru margir fletir á þeim pælingum sem mér finnst sjálfum ósælega heillandi og skemmtilegt að vinna með. Þess vegna ég svolítið hrifinn á Robert Sepper með Atlantean Gardens. Því að hann hefur farið á svolítið svona, ég myndi ekki segja sömu slóðir en skyldar slóðir með sína rannsóknarvinnu og gert það fræðilega. Og hann ekkert endilega með sömu hluti og ég með, en hann svona minnir mann á að einmitt þess að ég var að vinna með þarna svo mikið fyrir 3 árum. Þú getur farið hon í söguna og enduruppgöta söguna og fundið skemmtilegu og skapandi fleti á henni sem eru margfalt meira áhugaverðir heldur með þessi steinrunna helgislepja sem að sko elitan býr til. Sem að þú verður að trúa annars bara færið ekki vinnu eða verður eitt af félagsmiðlum eða settur og geðveikræli og sprautaði niður eða whatever sko. Hey, bara fuck you, veist. Já. En síðan líka þetta að það sem líka svolítið heillandi og það sem sko þegar eins og kannast við með vinnuna mína með þjóðveldið ég fer alveg hiklaust ofan í fornar mýtur og vættafræðin og eins líka með það að vera að greina heiminn og vera á sama tíma að pæla í heimsmynd trúarbragðanna og aðeins að taka það á minn hátt alveg og láta skeika sköpuðu hvort að fólk kvitti fyrir það ekki, heldur bara já, þetta finnst mér make a sense og ég ætla bara að halda mig við það. En þú ferð hon í söguna þá það einmitt svona vinna sem hefur oft á tíðum verið sko þúfan sem veltir hlassinu. Ekki endilega, en samt aftur sem með Móse, hann fattaði þegar líðurinn myndi finna fyrirheitnalandi og þá yrði það ekki svo hann hefði viljað hafa það. Hann vissi að hann yrði að finna sér hellinn sinn og fara þangað. Merkilegt við þá sögu, það var að því að notaði þennan stað að því að hann sló klettin og fekk vatni fram, þess vegna mátti hann ekki fara inn í fyrirheitnalandi. Já, það tengist. Og það mjög mikil dýpt á bak það. Já. Hann sko það tengist því að sko þú vegur salt og ef þú ferðu hann í sögu spámannana og þú sér þetta sama gerast hjá Elía spámanni. Elía fer til fjallsins helga og á deilumál við Guð og í rauninni segir upp starfinu. He becomes a retired prophet. En ef hann fær þá fyrirskipun og hann á að fara á ákveðin akur, finna þar náunga sem að gera eða plæja akur með ákveðin hátt og segja taktu þennan gaur og þjálfa hann upp í að taka við að þér. Og það Elísa. Elísa var þjálfaður upp af Elía. En samt hætti Elía ekki að gera sko fullt af hlutum sem hann hafði verið að gera fullt af merkilegum hlutum og meðan hann þjónaði. En svo þegar hann orðinn retired, þá hættir hann samt ekki að gera hluti. Og það var alveg svakaleg lýsing á því svo þegar hann deyr, það í rauninni sko atvikið þegar hann deyr á vissan hátt spádómslýsing á því hvað gerist þegar Jesú fer. Þeir báðir upphefjast og það svolítið merkilegt líka vegna þess að sko þarna í uppljómuninni á transformation eventinu á fjallinu að þar sjá menn Móse og Elía birtast með Jesú. Og þegar þú horfir á sko þessa gaura, þeir komast á þann stað að þeir eru orðnir það vissir í sínu sem þeir gera. Þeir eru orðnir það þjálfaðir í að vega salt á milli innblástursins og skilningsins. Að þeir eru komnir á þann stað að þeir geta slegið stafnum í klett og fengið fram sál, fengið fram vilja, fengið fram hugsun, fengið eitthvað fram. Sem að þeir togast á milli með egoið. Ég vil kalla þetta fram eða fólkið að biðja það þá ætla ég bara að gera þetta. Þeir lenda þarna í því sem að þetta tengist þegar ég tala um the crisis of faith for a prophet is
maybe something you don't want to experience. Þú veist, að þeir lenda, já, heyrðu, ég kannski búin að gera hann eitthvað sem merkilegt, en ég ekkert merkilegur en annað fólk. Og ég kannski ákveðið vald yfir ákveðinni tækni í alheiminum, en ég á ekki að misnota þessa tækni. Ef ég misnota hana, þá fer ég að búa til fyrir þetta landið. Ég á að varða leiðina til fyrir þetta landsins, ekki að búa til. Þannig að þetta svona aftur þessi dulúð. Þetta kannski að þeir detta úr 7 niður í 6, sko. Og lágmarkseinkunnin 6 til þess að komast inn í Guðsríkið, sko. Hugsanlega, það hugsanlegt. Eins og ég var að lýsa á þann, sko, að ef að þú ert bara að hugsa kartöflunar, sko, ég ætla bara að éta allt drastlið, sko, þá færðu 6 í einhvern, sko. En ef að þú hefur sem sagt intelligentsia eða greind, þá veistu að það betra að grafa helmingin í drulluna úti, sko. Og og það þessi guðlega viska sem að sjö fólkið með, sko. Já, við megum líka taka inn í pælinguna með, sko, það sem ég svo ástæðan fyrir því að nota oft tarotspilin sko, ekki sem spátumspil eða galdraspil heldur það sem heitir Major Arcana, sem típurnar, 21 típa, þar sem kaldiðarnir voru með 9. Og típurnar 21 hins vegar byggður á 7, 3.7. Og alveg svo en kaldiðarnir með 3.3. En Egyptarnir, þeir segja að það getur líka verið 22. típa, en hún getur líka verið 0. típa. Hún ónúmeruð. Til þess að komast til dæmis úr 7. típu upp í 7. þá þarftu kannski að hrökkva og segja, nei, ég ætla ekki að verða 5 aftur. Já, heyrðu, þarna var ég 5, eða þarna að ná að spegla sjálfan sig þannig, heyrðu, eins og ég sagði það, þú ert ekkert endilega merkilegri bara af því þú kannt á hjóla og annar maður kann á skriðdreka, þeir ekkert merkilegri en hinn. Bara annar þeirra kann á hjóla og hinn á skriðdreka. Og það getur vel verið að sá sem kann á reiðhjól sé miklu færari á reiðhjóli heldur skriðdrekamaðurinn á skriðdrekanum. Og svo var fram til göttunum. Þegar þú fattar, heyrðu, já, þú veist, þetta talnakerfi, þetta bara viðmiðun fyrir þá sem að þurfa svona viðmiðun. Og þegar þú sleppur út af því, þá í kaldiðanska kerfinu sleppur upp í 11. Það skreppur yfir í 11. En í egypska kerfinu sleppur inn í 0. En þetta líka þekkt í slavneskum fræðum þar sem talað fávitan, the idiot, að idiotið, öll veröldin snýst idiotið, í því að laga sig að idiotinu og þóknast idiotinu, og vissan hátt idiotið, tákngerfingur fyrir fíblið í núlkerfinu, í núlta, að meðan að hann ekki meðvitaður að veröldin að laga sig að spádómurum hans, hurðunum sem hann opnar, til dæmis, meðan hann ekki meðvitaður það, þá hann ekki að slá snöggdögnum í steinin. Leið og hann verður meðvitaður það, þá missir hann töfrana. Þá verður hann bara venjulegur. Og þá fer hann að reyna að móta heiminn, þá fer hann að reyna að ýta á heiminn. Það aftur eftir að vega salt. Og þess vegna svo mikilvægt að vera complete idiot. Ignorance is bliss. Þú reynir ekki að komast í 11, þú reynir ekki að verða 0. Aleister Crowley hafði mikið dálítið á, svo margir meistarar í mystikerar haft verið að reyna að verða 0. En þú nærði ekki að verða 0 nema þú sért að forðast að vera 0. En samt að, þetta svona, þetta eins og hindúarnir kenna að þú losnar út úr karmalögmálinu, þú losnar út úr því að þetta skiptir ykkur máli og þú ferð að fatta að nirvana bara hér og nú. Og þess vegna, eins og til þess búddistarnir breytast í skurðgoðadýrkendur þegar þeir sögðu Gautama Buddha kemur aftur. Nei, hann þurfti ekki að koma, hann þarf ekki að koma aftur og hann laus við þetta. En leið og þið fóruð að gera hann að einhverju þrætuepli, þá eruð þið skurðgoðadýrkendur, þú veist. En samt svona pælingar, sko, ég menn eins og Gurdjieff fer með svona skildakenningu sem hann að tala að þú fæðist aftur og aftur í sama hlut, sama lífi.
að í næst þegar þú fæðist þá verður í sama lífi og Axel Pétur uppliði nema þú verður sá sem að var honum versti óvinnur og þetta var Gurdjieff-pælingin og hann svona Blavatsky-isti, svona tengdur Blavatsky-ismanum, þú veist, allt frequency og the electric universe og allt það dótar í, sko. En eru þetta ekki svona disassociation einkenni að þú getur ekki höndlað þitt mortality, sko? Að þú getur ekki þú getur ekki sætti við að það lífsbann, sko, og that's it, sko. Jú, ég held að það tengist. Og þá myndast svona ákveðin eins og disassociation, sko. Kemur ákveðin mjög eðlilega. Mjög margir eru reiður út í Guð fyrir þetta, sko, eða reiðir, sko. De flestir aþeistar eru ofboðslega reiðir út í Guð. Já, já. Þeir trúa því að Guð sé ekki til. Alvöru trúleysingi, hann trúir ekki að Guð sé til. En aþeistinn, hann hafnar því að Guð sé til, en þá þarf hann líka skilgreina Guð. Og þar með er hann, þú veist. En mér finnst, sko, þetta með dauðan er líka áhugavert vegna þess að, sko, allavega eins og mín skoðun til dæmis og ég er búin að vera, ég veit ekki hvenær ég byrjaði að hugsa þannig, en það er svona styrst með árunum. Líf eftir dauðan eða ekki líf eftir dauðan, eitt líf eða mörg líf, I don't care. Nei, ég er ekki í samhengi. Það er mín, já, ég veit það er mín skoðun, sko. En þegar maður fyrir að hugsa sko, til þess að Biblían segir á einu stað, að hann hefur lagt eilífðina í brjóst þeirra. Hann hefur lagt í brjóst þeirra meðvitund tíma. Meðvitund að, heyrðu, ég á upphátt og endur, en hvað með alheiminn? Og hver eru mörk alheimsins? Allir þessi sannleiksdýrkendur, þeir geta ekki svarað þessari spurningu. Þú veist ekki til hvort alheimurinn er til. Buckminster Fuller hittir naglan á höfuðið. Ef þú ætlar að skilgreina eitthvað inn í alheiminum, þá þarf þetta að byrja á að skilgreina alheiminn. Já. Það hefur enginn geta gert. Og þess vegna getur ég sagt, ég veit ekkert hvort ég er vitandi ekki. Ég er að velta fyrir mér, sko, eins og þetta, sko, þessi disassociation, ég held að þessi sturlun, sko, af því að þú getur ekki höndla það að þetta er bara eitt líf og svo er að búið, sko. Að það er ákveðin sturlun bara sem fylgir þeirri uppgötvun, sko, og þú í raun getur ekki höndla það, sko. Þú þarft einhvern veginn, það er eiginlega enginn sem að höndla þetta. Allir er einhvern veginn sem, já, það er bara svona, veist. Það er bara ég fyrir hérna, það verður bara svona, það er ekki Guð og það er alveg, menn það er eiginlega enginn sem að bara, já, ok. Og ég er að velta fyrir mér, sko, þetta er svona einn af augljósasta sturlunar pakkin í mannkynni, sko. Að ég er að velta fyrir mér hvort það séu önnur svið, eins og þetta bara, ok, ég er bara plebbi, sko. Ég var aldrei prins eða prinsessa eða konungur eða drottning, sko. Að það er ákveðin svona disassociation sturlunar ástand líka, sko, sem bregst þá út í því að veist, vonsku við annað fólk eða veist, ég er að velta fyrir mig, sko, að því við vitum þetta með dauðan, sko, það orsakar ákveðna sturlun eða svona ákveðin ástand, sko, sem að bara öll trúarbrögð heimsins byggja á til þess að svona reyna að setja eitthvað smá plástur á þá líðan, sko. Hvort það sé eitthvað svona aðri raunveruleikar, eins og til dæmis það þegar fólk heyrir að jörðin er bara flöt og það er bara kólfur yfir og that's it, svo er bara frost. Að fólk bara, þú veist, það bara það snappar, sko. Og þess vegna er náttúrulega þessi trúarsöfnu sem er núna, sko, hann er búinn að búa til svona sögur geiminn og veist, sem eru svona himnaríkja sögur, sko. Og en það er byggja meira á vitundarleysi okkar bara hvar við hreinlega erum. Akkurat. Og þannig er svona tvær myndir af sturlun, sko.
Og svo ég velta fyrir mér sko, ég ekki alveg viss hvað veldur þessari sturlun að fólk bara divide and conquer að eltast við hver kemst fremstur að tróunum í alifugla gólfinu sko. Já, það eru margar stóra spurningar þarna og ég hef oft velt svipuðum spurningum fyrir mig og ég kem alltaf að sama svarinu. Totally fucked up. Já, ég meina að hugsaði bara ef þú situr inn í þessa dæmisögu að vera bara alifuglar á gólfi og í trófunum svoleiðis lyfja drullum allir sko. Og þannig að já, þetta segir svona minn, þú samt ótöðlegur í gegnum næstu kynslóð sko. Það reyndar ekki alveg rétt sko. Það meira sko, það alveg það að eiga börn svona, þá auðveldara að sætta sig við það sko. Og þá sér maður svona eitthvað tengsl áfram sko. Genetic continuation. Það genið náttúrulega hóks, þannig að það bara kjafta það sko. En það einhver svona einhver plástur á þessa líðan að eiga fullt af börnum. Já, við sjáum allir lífkeðina, þetta sterkasta afl lífverana. Hundar, ég sé hundar, bara eins og Ljúfur, bróðir hans, sem dáinn, fékk sjúkdóm sem hann réð ekki við. Þeir þekktust þeir voru vinir frá því þeir höfðu verið í sama båti. Þeir þekktust á leitarhundaæfingum, þeir voru vinir, þeir léku saman og það var lærdómur fyrir mig og strákinn sem átti bróðir hans. Það var lærdómur fyrir okkur að læra að átökin þeirra þegar þeir voru 30 ára schäferhundar. Leikurinn hjá þeim var svolítið, við vorum ekkert vissir, en svo var ákveðið atvik sem gerðist sem að sýndi okkur að þetta var allt í góðu hjá þeim. En ef það var lóðatík, nei, þá voru þeir ekki vinir. Og þetta höfum við séð á sveitaböllum, sko. Þannig að hvort sem genur og hóks eða ekki, þá þetta continuation of generations sterkasta hreyfiafl lífkeðjunnar. Já. En þú sér það líka, sko, það algengt með dýra, þau, sko, í kringustæðum þar sem að þau myndu flýja, sko. Flight or fight situation sko, að þau myndu flýja ef að þau hafa húna eða afkvæmi þá bara fara þau blind í árás sko. til að venda afkvæmin sko. Og svo líka annað sko, fólk gerir þetta líka fyrir hugsjónir, fyrir ríkið, fyrir hugmyndir. Ekki eins djúpt samt sko. Það fullt af fólki sem hikar ekki að fórna sér fyrir hugsjónir. Já. Það svona eitthvað skilt þar á milli. Það svona ákveðið áframhald þar líka sko, að fórna sér fyrir eitthvað sem heldur áfram og það þá hugsunin sko. Já, vegna þess að ég hef oft séð þetta líka sko, ef það kemur til að sko, hugtakið að fórna sér fyrir eitthvað sem meira virðið en þú, að það getur gert alveg hugsunarlaust. Já. Og þá ertu ekkert að spá í það hvort það continuation fyrir egoið þitt í einhverju öðru annarri vitt eða ekki. En það sem var ég líka að hugsa þetta með eins og með Buddha og marga aðra, þess að ég var þarna bara útskýra mína bollaleiking og þú veist, að því ég náttúrulega búin að negla niður að það bara eitt sannleikur og það skapar alheimsins og þá fyrir mér ef það framhaldslíf eða ekki framhaldslíf, hvort að ég fái langt líf eða stutt líf, heilsu eða ekki heilsu, það bara Guðs vilji, verði Guðs vilji, punktur. Og þetta ekkert óskilt hugsun eins og þegar Buddha kemur og segir það hvorki upphaf né endir, það hvorki dauðinn í líf. Þú veist, þú ert komin á einhvern stað þar sem það skiptir þig alveg fáránlega litlu máli. Þú vilt náttúrulega draga andan og borða rjómatertu en rjómatertan skiptir þig engu máli. Þú getur alveg eins gefið hana einhverjum gaur sem bankar upp og segir, ég skal bara gefa þér þessu rjómatertu. En þú veist, ég að reyna að segja sko, það eitthvað disassociation. Það alveg ljóst. En ég skil ekki þetta disassociation.
Ég sé oft fólk lifa lífinu fyrir, sko, þú getur dáið á morgun. Þetta svona mjög gott dæmi sem hjúpaðist í einum samræðum hjá mér og einni manneskju. Við sitjum við kaffiborðum að drekka kaffi, þetta var kunningi. Og hún segir, ég get ekki beðið eftir mánaðamótunum. Þetta var 20. Og á þessi tíma, ég var staurblankur, atvinnuleysingi og heilsuleysingi og allt það. Var ekkert að bíða eftir mánaðamótunum. Ég var bara að fókusa á því hvernig ég ætlaði að lifa mínu lífi næstu 10 daga. Eftir þeim bjargaráðum sem ég hafði. Ég var bara fókusar á að lifa mínu daglega lífi. Suma daga hafði ég meira bít og brenna og aðra ekki. Ég var ekki hins vegar að bíða eftir því að lífið mitt myndi endurræsast eftir 10 daga og eftir því hvaða peninga ég hefði butunni. Ég áttaði mig á því, ég spurði viðkomandi aðeins úti, bara það ekkert líf en þú átt ekki pening. Punktur. Nú, þá ekkert gaman að fara í labbitúr? Nei, það ekkert gaman þá að fara í labbitúr, þú veist. Þá ekkert gaman að sitja við gluggann og horfa á lífið í götunni í 1-2 daga, þú veist, og hugleiða og finna kyrrðina og búa til ímyndunarsögur og fantasíur og gera það sem þú hefur vald á. Nei, það ekkert líf í því. Og ég segi, hvað mikið það fólk lifir svona? Það á ekkert líf af því að peningurinn búinn þegar það búið að borga af skuldunum og allar skuldirnar voru teknar fyrir gratification, fyrir munúð. Og það má alveg segja að þetta sé sama og þegar þú að tala típur 6 og kartöflurnar. Að hugsunin nær ekkert lengra en akkurat hérna við nefbrotin. Akkurat hérna við, ekki hægt að strjúka mig hérna á handleggnum, eins og það svo þægilegt. Eins og þegar hundur kemur til þín og biður að klóra sér á bringunni. Þeir lifa fyrir það. Þú getur gert hund ævinlega hamingju saman og bara klóra honum á bringunni. Hann bara tapar sér. Það bara betra en þegar við fáum fótanett. Og kettinum í dag. Og kettinum það sérstaklega aftur við rófið og klórar við rófurætunar. Mjög létt. Þá áttu köttin. Það miklu meira þar heldur en bringunni. Hann vill frekar að klóra sér á maðurinn en bringunni. Mín reynsla náttúrulega. En það kemur þetta þessi firring að ég ekki að lifa lífi mínu nema að ég sé í svona fatnaði, í svona félagskap, í svona vinnuaðstæðum eða A, B, í svona pólitík, í C, í svona trúmálum, D, með svona heimilisástandi og svona sjónvarp, svona eldhúsinnréttingu, svona sófa. Ég á ekki tungusófa, þetta ekkert líf. Ég get ekki lifað svona. Heyrðu, ég verð að hæga 52 tómi sjónvarp, ekki 32 tómi, eða þú veist, whatever. Þetta náttúrulega Venus. Það svona, lífið bara ef ég hef þetta, eða í þessum aðstæðum, eða þennan hátt, það ekkert annað. Hugsunin mín háð veröld hlutana. Og hugsunin, heyrðu, ég sagði við þessar einstakling, hvað þú deyrð eftir 9 daga? Ætlar þú að eyða næstu 8 dögum í að þjáningu yfir því að lífið hefst aftur eftir 10 daga? Eða viltu ekki nota það sem þú hefur í sjálfri þér í dag til að skapa næstu 8 daga? Burtséð frá því hvað þú átt í buddunni. Nei, það nú bara heimskulegt að hugsa svona. Ok. Og þarna kem ég aftur að típunum 9. Þú veist, það sem típa 6 hugsar að já, þetta nú góð pæling. Típa 1 myndi sem segja að þetta heimskuleg pæling. Og það einhverja frumforsendur í típunni. Típan einhverja frumforsendur sem ákveða hvað rétt eða rangt, hvað heilbrigt og hvað óheilbrigt, hvað gott og vont og svo framvegis. Og það einhver tauti komandi með einhverjum rökum við það. En það hins vegar hægt að búa til hint síðar og þar, þannig að þegar fólk lendir í ákveðnum svona áföllum eða áfellum, það sé til einhver hint sem að, já, heyrðu, kannski hefði ég átt að taka mark á þessari hugsunna, kannski eitthvað vit í henni. Og maður sér þetta continuation alheimsins og mannkynssögunar og menningarinnar og þetta,
maður sér til dæmis í því sem við vitum af ýmsum sögum frá því 800 eða 500 eða 1300 að þessi hugarheimur, þessi mannlegi veruleiki, vitsmunarlífið og tilfinningarlífið og andlega lífið, það hefur ekkert breyst á 500 árum, 1000 árum. Bara einhver tækniþekking hefur breyst. Og það væri freistandi að segja mannfjöldin hefur breyst, en ég ekkert lengur viss það. Ég trúi því ekkert lengur að það sé eitthvað breyting á mannfjöldanum. Ég held að það veri til alveg að mikið af fólki fyrir 1000 árum eins og núna. Allan að hlutfallslega, því ég held að veröldin stækki eftir mannfjöldanum. Ég held að hlutfallslega, það við jörðin verið minni. Ef það var bara 1 milljarður fyrir 1000 árum, þá hefur jörðin örugglega verið miklu minni en þetta. En ég veit ekki hvað sannleikurinn hérna, en ég að vinna með þessa heimspeki og mér finnst það hún svolítið áhugaverð. Og því að fyrir 2-3 árum áður en ég fór að pæla í því hvort jörðin stækkar, þá var ég að leika með það að allt sem okkur sagt mannfjöldatölur sé lygi. Að á dögum Jesú hafi verið alveg jafn margir í Palestínu eins og í dag og eitthvað svona. Ég veit að ég hérna í konflikti með þetta og það bara gott. Það gerist í Event Horizon þar á milli einhvers staðar. En mér sýnir til að Gurdjieff og náttúrulega margir aðeins spekingar, hann hittir svolítið naglann á höfuðið. Það eitthvað þroskastígur þarna. Og þroskastígurinn á vissan hátt sniðinn af hverjum og einum á einhvern hátt. Ég veit ekkert hvort það rétt eða ekki. Einhver hluta vegna ég og þú og annað fólk, við erum einhvern veginn höfum einhverja þörf fyrir það að geta hengt einhverja merkingu eða meiningu á sögulegsins. Ég reyni að slá á puttana sjálf mér þegar ég geri það. Ég ekkert viss það að alheimurinn hafi orðið til út af einhverju þrá fyrir meiningu eða merkingu. Ég hins vegar þokkalega rótfastur í þeirri skoðun að vitundin sem að þessi alheimur í sé á einhverjum farvegi. Því ég ger ekkert greinarmun á því hvort að ég sé stök vitund frá þessari stærri vitund. Ég ekkert viss það. Og ég hef sífellt minni þörf fyrir það. Og þar ég alveg sammála Krishnamurti þegar hann segir separation is the greatest illusion. The sense of separation is the greatest illusion and the greatest source of agony. Ég eitthvað ekki alveg farið rétt með orðina, en ég hef komist að svipari niðurstöðu, þannig ég vil alveg bara gefa honum heiðurinn að því að það var sagt þetta líka. Þannig að ég ekkert, því meira sem að ég fer í ýmsar víddir, þá finnst mér þessi leyndardómur vera áhugaverðar, en mér finnst líka þessar hugmyndir mínar sjálfan mig og mína afstöðu til einhvers alheims verða sífellt óljósari. Það breytir því ekki að þegar hundarnir þurfa að komast út að pissa, þá þurfa hundarnir að komast út að pissa. Já, hann heitir Krónus, þessi gaur sem að éta börnin sín. Já. Og Krónus föstudags. Faðir Heifs og Hadesar og Ódysseifs. Nei, ekki Ódysseifs heldur. Ég sá YouTube-vídeó þar sem að gaurinn var að tengja þetta við sem sagt Venus og Krónus og konsumerismi. Krónus sé faðir konsumerismans sem ríkir í dag. Já, það góð pæling. Já. Því Krónos náttúrulega bundinn niðri, með lestur, einhvers þar á Kákasus sem bundinn niðri, en það allt viklust í Kákasus. Og við erum Caucasians. Hvað segir það? Krónus bundinn, segir það. Mér minnir það, eða hvort það var allt, já, nei, ég held að það hafi verið Krónus, já, held það. Held að sé bundinn einhvers þar undir einhver eldfjalli á Kákasus. Mér minnir það. Þegar hann rifja upp gaurinn sem var að fjalla þetta, Jason Reza Giorgiani, hálfindverskur heimspekingur sem mjög gaman að pæli.
Ef ég man nafni rétt var Jason Reza Giordani. Mæli með honum. Ég finn ekki alveg tenginguna hérna við Venus. Tjekka hvort hann sé á listanum. Hann er á listanum. Jú, hann er á sínum listanum. Það er flett upp. Heyrðu, ég var að segja þetta gott, Axel. Ég þarf að fara út með hundanum. Ég þarf að fara að sofa. Þú ert löngu hættur að hlusta á mig. Þú bara lesa ykkur á vefsíðu. Já, ég er multitalent, ég er svo mikið kelling. Afsakið. Þarna fórstu með það. Já. Það er nú svo. Varstu ekki hrifin af þessari mynd sem ég setti þarna? Sem ég fann á símanum mínum. Varstu ekki hrifin af ljósmyndinni sem ég fann á símanum mínum? Jú, mjög góð. Alveg öndvegismynd. Já, aðra af þér, ég var ekki viss hvort að ég mætti setja hana. Já, ég er ekki feiminn við neitt. Ég veit. Já, gaman að þessu. Ég vil svo til að ég er með verkefni, ég var veikur í síðustu viku. Þannig ég bara komst ekki fram úr einn dag. Og ég er búin að vera í alkohólbanni núna í svolítinn tíma því að konan aldrei vita hvernig ég þurfti að keyra á fæðingardeildina. Þannig að núna gat maður aðeins södrað pilsnerinn sinn. Og já, bara gaman að þessu. Það hefur engin fjölmiðla hringt í mig á Haffuglafélaginu til þess að fá hina hliðin á málinu. Ekki einu sinni RÚV, lýðræðis útvarpið. Nei. Bara einhliða fréttaflutningur eða málflutningur. Það má ekki trufla sæjófið, sko. Já, mér finnst þetta eiginlega hálfsbaugilegt hvað fólk er eitthvað. Þú veist, svo koma inn að þjóðfélagspredikararnir og segja þú átt að læra að hugsa út fyrir rammann en þú átt að sækja leyfi fyrst. Fyrst að sækja leyfi. Nei, heyrðu, ég náttúrulega, já, er þetta ekki bara komið ágætt? Jú, ég er góður. Við held ég að komið miklu til skila í kvöld, sko. Og ég held að live hjá mér í gær hafi verið komið svona flestu til skila sem þarf. Já. Þetta maður bara náttúrulega svo upptekinn í lífinu, maður svona, ef að það kemur ekki tekjugrunnur, ef að kaupfélagið fer ekki að kaupa einhverja auglýsingapakka og þið vitið, eins og ég hef sagt, sko, það koma núna alveg feitir auglýsingapakka hjá ákveðnum miðlum frá UN Women og UNESCO og þeir eru allir fjármagnaðir í topp, sko. Já. Og þannig að það er svolítið erfitt, sko. Félagi, við heyrust. Takk fyrir mig. Og bara gangiði vel og hundunum þínum. Takk fyrir það. Og hver hlustar til þess að styðja Guðjón? Já. Senda auðmunni, fjármunni og gjafir og jólagjafir og svona. Ég er búin að fá eitt jólapakka. Já, there you go. Heilsólýr. Já, einmitt. Og þeir sem vilja náttúrulega styðja mitt brölt, það er mjög vel þeir og þakka þeim sem hafa stutt. Það er mjög hjartavarmandi. Og og minnist þið á það við kaupfélagsstjórana, þar nú að senda eitthvað. Já, fólk á að kaupa bóli af Axel. Já. Já, ég meina fyrst stjórana það er vel að þetta greip. Mér líst vel á þessu hugmynd. Já, ég fer sennilega, ég var að, já, ég er nú með svo mörg verk en svo náttúrulega var ég að setja hana Psygode.is er komin svona með stillimynd, sko. Það svona kemur alltaf eitt og eitt skref á allu. Ég er búin að færa alla vefina mín úr landi, svo veist. Já. Og takk fyrir góðar ábendingar. Það er að kenna. Já. Og þeir malla bara vel?
Já. Ég á eftir að gera meira og grúska meira og þetta samt komið á einhvern farveg og ég mjög ánægður. Já, ég veit. Mjög gaman. Þeir tóku því vel félagarnir hjá 1984 þegar sagði mig verið það. Hún þurfti að láta þá vita á ákveðnum ástæðum. Já, ég veit. Ég held að það sem hafa verið hann í gangi hjá hruninu hjá þeim í fyrra hafi ekki verið það sem okkur að segja. Ég hef mín ástæður fyrir því. Ég var nú að útskýra daginn, svo mismælti ég mig og kom alltaf til út úr klúri. Ég veit ekkert hvað var í gangi, en það voru fleiri hlutir sem gerðist á svipuðum tíma sem að mér fannst tengjast. Ég náttúrulega gerði grein fyrir því á þessum tíma. Nei. Einhvern veginn þegar ég talaði við þá og ég fékk svona sterkt á tilfinninguna að það væri svona ég væri ekki svo eini sem hefði verið að flytja úr landi. Nei. Með digitali mynd. Finnst þér þeir hraðverkar þarna hjá þeim úti? Erfitt að segja það, sko. Ég er náttúrulega aðalega hjá Vultúr. Ég er bara með eitt lén hjá Digital Ocean. Já. Ég ætla að færa það lén, ég ætla að færa yfir á Linux, ég ætla að prófa Linux. Já. Það er svona forvitni. Notar þetta DNS-in hjá þeim líka þá og firewallin? Hjá Vultúr, ég er ekki að nota firewallin. Ég nota IP tables bara á sneiðinni síðan. Já, menn þú tekur álag af serverinu sko, með að nota firewallin þeirra? Já, ég veit af því og ég á eftir að setja mig bara inn í það. Þetta er bara farveg, læra með. Já, getur nú alltaf verið auðveldara sko. Það getur verið það, þú veist. Ég er bara gaman að vinna svona eins og sníðir svolítið með svona hluti. Já, en þetta er skemmtilegt ferðalag og það er bara ágætt. Varðandi hraðan sko, ég finnst sko þegar ég skoða vefina sjálfa, þá finnst mér hraðin betri. Já. Ég er ekkert vissum að það sé línan. Ég held að það sé alveg eins og response á kerfinu, vegna þess að sko þegar þú ert í hýsingu, svona customer hosting, dedicated hosting eins og þeir eru með, og mannstu ég sýndi þér kerfið sem þeir eru með, þú vissir nú kannski að því hvað kerfið það er, svona open source hosting kerfið, að því maður náttúrulega getur í rauninni sett upp sitt eigið, ef maður veit að þessu, hvaða kerfið er náttúrulega. En sko kerfið er náttúrulega með overhead og viðbragðstíma. Þú ert að keyra þetta allt í þannig virtual umhverfi. Nei, það reyndar er ekki það sem ég nota, ipconfig. Já. Að þetta er bara sko kerfið, það bara skrifar ofan í skráturnar. Í staðinn fyrir að þú pikkar þeim, þá sér hún að skrifa það niður. Þannig að þú tapar eina sem þú þarft náttúrulega örlítið minni aukalega til þess að keyra og með þú ert að loggað inn sko. En það hefur engin áhrif sko á hraða. Já, ég veit það, ég kynnti mér ipconfig á sínum tíma þegar þú varst að benda mér á það og einn smá tími svona eins og grúskaður en ég tók ákvörðun að fara sjálfur hún í konfigskráðnar og sníklast en það er náttúrulega líka því ég er að gera allt aðra hluti þessi vefi mínir eru svona börnsins tíma frá því ég var í bransanum, ég er náttúrulega hættur allir í forrættunum svona en þegar ég skoða sko það sem 1984 með og sambærilegar hýsingarþjónustur með þá eru þeir með kerfi sem er þú veist MySQL er læstur inn í þessu og e-mailarnir eru læstur inn í þessu og webserverin er læstur inn í þessu og það er svona aðeins overhead þarna eins og það er komið þetta millilegir af hugbúnaði en serverinu hjá mér, ég get alveg skrifa beint hún í skráður ef ég vil sko. Já, ég hef með þetta allt uppsett handvirt, öll lénin mín og undirlénin bara ég fór sjálfur hún í húttið. Já, þú þarft að setja hérna Let's Encrypt. Ég var komin með það á sett, svo rann það út og ég verið að sinna aðra en það kemur inn aftur. Það er mjög auðvelt að setja það upp sko. Já, það er. En hérna segð þú mér annað, þannig auglýsingarnar þínar, ertu með AdSense eða? Nei. Ég var með það og ég á skriftið til þess að geta sett það upp en ég er ekki náttúrulega. Hérna á Logostal, þar kemur auglýsing, sko. Já, á sögur mennsku vefinu með AdSense, Google AdSense. Já. Ekki á íslensku vefinu. Nei.
En ég tek ekki einu sinni á því hvort ég á peninginu að þess. Ég held ég ykkur að $20-30. Já, einmitt. En nei, ég ekkert að, þú veist, AdSense eitthvað sem mun fara út. Það ennþá að nefna. Nei, allt í góðu lagi, sko. Já, þú veist, bara gaman að þessu. En já, ég veit að þessu Let's Encrypt. Ég var búin að testa það og búin að læra að setja það upp. En svo rann það út, en ég var með það meðan ég var með marga vefi yfir á DigitalOcean. Þar var ég að nota þetta. Nú ég búin að færa það yfir á Úlfur og meðan ég svona í þessari leikfimi, sko. Já, Og en hvað Response. Það var að segja mér ég sá vídeo með computer Eli the computer guy, sko. Hann var að tala hann notaði AdSense eða eitthvað dæmi til þess að stýra sínum eigin auglýsingum, sko. Já. Auglýsingar mínar eru þannig, en þær eru ég hefði þurft að forrita þær aðeins betur til þess að geta, ég hefði þurft að setja interface á þetta til þess að geta managera þetta, ég að managera þetta í bakgrunninum. Já, þú notar ekki AdSense á íslensku auglýsingarnar? Nei. Hann var að segja, sko, þú þá bara upplótar þínum eigin auglýsingum, sko. Já, það er hægt í AdSense. Og lætur AdSense bara keyra þínar eigin auglýsingar, sko. Já, þú getur sett þína eigin borð einu. Já. En ég gerði mitt eigið auglýskerfi, þannig að það héður sig inn sjálft, sko. En það er bara síns tíma. Já. En það virkar alveg ágætlega, sko. Nei, mér finnst FTP-serverinn mætti vera hraðvirkari. Þegar ég að upplóta og niðurlóta og gennum FTP-ið sjálfur. Það er það sem mætti vera hraðvirkari. En ég á líka eftir að setja Bunny CTN inn. Ég á eftir að gera það. Hann hefur engin áhrif á FTP-inn, sko. Nei, ég bara segja, þú veist, ég eftir að ég nefndi ekki að það var eitthvað pæling að það þegar ég var að setja mig inn í það í haust og ég sagði, nei, ég ætla að bíða með þetta á til í vetur. Það er svo lítill trafík hjá mér að það sé ég að borga fyrir coverast alveg. Að í hýsingunni sem ég með þá er alveg 2 terabæti í trafík. Þannig að, þú veist, ég er svo langt, það þarf langt fyrir neðan. En þetta er gaman, það er orðið gaman aftur þessu. Já. Það er gaman að segja eftir. Það er mitt. Heyrðu, við heyrjumst til lagi. Við gerum það. Þetta á hliðina, bráðum. Ok. Já, bye. Þakka ykkur hlustundur fyrir að koma. Bless og góða nótt.